Fundi framhaldið. Við minnumst nú kirkjuþingsmanns sem lést í ágúst 2019. Magnús Vilhelm Stefánsson, fyrrverandi kirkjuþingsmaður, lést á hjúkrunarheimilinu Lögmannshlíð á Akureyri 28. ágúst 2019 og var jarðsunginn 7. september frá Möðruvalla Klaustuskirkju. Magnús Vilhelm fæddist í Fagraskógi við Eyjafjörð 30. desember 1934. Foreldrar hans voru Þóra Magnea Magnúsdóttir og Stefán Stefánsson. Eftirlifandi eiginkona hans Auður Björnsdóttir og áttu þau 3 börn, Þóru Björgu, Stefán og Björn Vilhelm. Magnús ólst upp á heimili foreldra sinna í Fagraskógi. Hann hélt til náms við menntaskólann á Akureyri en var fljótlega að hverfa frá námi vegna veikinda föður síns til þess að sinna búskap í Fagraskógi. Magnús lauk búfræðiprófi frá bændaskólanum á Hvanneyri og að því loknu tók hann alfarið við búrekstri heima fyrir. Magnús sinnti sveitarstjórnarmálum á sínum heimaslóðum, sat í sveitarstjórn Arnarneshrepps og var þar hreppstjóri áratugaskeið. Magnús var tíma virkur félagi í Sjálfstæðisflokknum og í Oddvillóreglunni og gegndi þar ýmsum trúnaðarstörfum. Þá var hann enn fremur í stjórn KEA. Einnig var hann lengi í stjórn Skógræktarfélags Eyjafjarðar og sinnti ásamt fjölskyldu sinni skógrækt heima í Fagraskógi. Magnús lét kirkjumál mjög til sín taka. Hann var áratugum saman í sóknarnefnd Möðruvallakirkju, lengst af sem formaður. Magnús var fulltrúi á kirkjuþingi á tímabilinu frá 1998 til 2002. Magnús Vilhelm Stefánsson kvaddur með virðingu og þökk, Guð blessi minningu hans. Ég bið kirkjuþingsfulltrúa og aðra í salnum að minnast Magnúsar Vilhelm Stefánssonar með því að rísa úr sætum. Takk okkur fyrir. Forseta hefur borist 2 bréf. Annars vegar athugasemdir við skipun nefndar, það frá jafnréttisnefndinni, jafnréttisfulltrúa þjóðkirkjunnar og þar sem verið að sérstaklega ræða framtíðarnefndina, að hún hefði verið eða sé skipuð meiri hluta karla og það þó reyndar innan löglegra marka því að það eru 60-40, það eru 2 konur og 6 karlar, en 4 karlar segi ég og 2 konur og en forseti hefur ákveðið það að framvegis þegar beðið tilnefningar að þá veri beðið að tilnefna bæði karl og konu í hvert sæti. Svo barst hér bréf frá sóknarnefnd Eskifjarðarkirkju og það til kirkjuþings. Sóknarnefnd Eskifjarðarkirkju óskar eftir að kirkjuþing 2019 taki fyrir og afgreiði eftirfarandi erindi. Lagt til að búsetuskylda presta á Djúpavogi, í Heydölum, í Breiðdal og á Fáskrúðsfirði verði afnumin og prestbústaðir á þessum stöðum verði seldir. Þessi 2 erindi liggja svo frammi á skrifstofu þingsins. Þá lagðar fyrir tillögur forsætisnefndar í fastanefndir kirkjuþings 2019. Það kosning 1. varaforseta. Tilnefnd Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Eru fleiri tilnefningar? Það ekki, svo Anna Guðrún Sigurvinsdóttir lögmætt kjörin 1. varaforseti kirkjuþings. Þá kosning 2. varaforseta. Tilnefndur Guðlaugur Óskarsson. Eru fleiri tilnefningar? Það ekki, svo Guðlaugur Óskarsson rétt kjörinn 2. varaforseti kirkjuþings. Þá kosning til fastanefnda kirkjuþings. Það kjörbréfanefnd, Anni Ingimarsdóttir, Arna Gretarsdóttir, Hreiðar Örn Sóeka Stefánsson, Steindór Haraldsson, Sindri Geir Óskarsson. Eru fleiri tilnefningar? Það ekki, svo kjörbréfanefnd rétt kjörinn. Þá það til löggjafarnefndar, það Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Steindór Haraldsson formaður, Stefán Magnússon, Arna Gretarsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir. Já, við gerum bara aðeins hlé á meðan að við bíðum eftir að hann
Hermann á að sjá þetta. Þá byrja ég bara aftur á löggjafarnefndinni. Hafa allir þetta fyrir fram að sér núna. Nú erum við pappírslaus, þannig að það þarf að taka tillit til þess að þingfulltrúar þurfa að sjá tillögurnar. Það er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Steindór R. Haraldsson, Stefán Magnússon, Arna Gretarsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir, Axel Árnason Jarðvík, Hreiðar Örn Sóeika Stefánsson, Hildur Inga Rúnarsdóttir og Skúli S. Ólafsson. Eru fleiri tilnefningar? Svo er ekki, þannig að löggjafarnefnd er þá rétt kjörin. Þá er það fjárhagsnefnd, það er Þorkell Heiðarsson, Einar Már Sigurðarsson, Gísli Gunnarsson, Gísli Jónasson, Hreinn Hákonarsson, Guðmundur Þór Guðmundsson, Sigríður Munda Jónsdóttir, Svana Helen Björnsdóttir og Sindri Geir Óskarsson. Eru fleiri tilnefningar? Það er ekki, svo fjárhagsnefnd er þá rétt kjörin. Allsherjarnefnd, Kolbrún Baldursdóttir, Guðlaugur Óskarsson, Guðrún Kars Helgudóttir, Guðbjörg Arnardóttir, Ólöf Margrét Snorradóttir, Margrét Eggertsdóttir, Árný Herbertsdóttir og Anný Ingimarsdóttir. Eru fleiri tilnefningar? Þarna hallar verulega á kallmenningin. Þarna, já. Mér langar bara að svona brýna fyrir okkur að næst verði valið jafnar kynjahlutföll í nefndir því það er einn karlmaður í allsherjarnefnd. Einmitt. Og 2 konur í fjárhagsnefnd. Sko, þá er það bara spurning hvort að menn vilja skipta eitthvað innbyrðis. Sko, bara næst. Já, það má gera það líka núna. Ef einhver vill skipta innbyrðis á milli nefnda, þá er það heimilt. Forseti gefur leyfi fyrir því að það verði gert. Þannig að nú getið þið makkað það í kaffinu. Þá er það kosning formanna fastra þingnefnda kirkjuþings og það er fjárhagsnefnd, það er séra Gísli Jónasson formaður. Eru fleiri tilnefningar til formanns? Það er ekki, svo hann er rétt kjörinn formaður. Svo Anna Helen Björnsdóttir varaformaður. Ef að það er gefið ráðrúm til að færa á milli nefnda í kaffinu, er þá tímabært að fastsetja formann áður? Já, það er hægt að gera það er þá hægt að breyta því aftur ef að það verður ykkur breyting. Þá er það löggjafarnefnd, það er Steindór Haraldsson formaður, eru fleiri tilnefningar til formanns. Og séra Arna Gretarsdóttir varaformaður, eru fleiri tilnefningar, þannig að þau eru bæði þá rétt kjörin. Allsherjarnefnd, séra Guðrún Kars Helgudóttir formaður og eru fleiri tilnefningar, það er ekki. Og Guðlaugur Óskarsson varaformaður, eru fleiri tilnefningar, þá eru þau rétt kjörin. Þá er komið að fyrsta máli á þingskjali 1, það er skýrsla kirkjuráðs, flutt af kirkjuráði. Framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér skýrslu kirkjuráðs. Fyrir síðastliðið starfsár og ætla að lesa hana, þannig að við sjáum hana bæði og heyrum. Fyrst er inngangur, biskup Íslands Agnes M. Sigurðardóttir er forseti kirkjuráðs lögum samkvæmt. Auk biskup sitja í ráðinu 4 fulltrúar kjörnir að kirkjuþingi til 4 ára, 2 leikmenn og 2 guðfræðingar. Kjörnir fulltrúar í kirkjuráði eru séra Arna Gretarsdóttir sóknarprestur á Reynivöllum, Kjalarnesprófasdæmi, séra Axel Árnason Jarðvík, héraðsprestur í Suðurprófasdæmi, Stefán Magnússon bóndi í Fagraskógi, Eyjafjarðar og Þingeyjaprófasdæmi og svo Anna Helen Björnsdóttir rafmagnsverkfræðingur og framkvæmdastjóri hjá Klöppum, Grænum Lausnum HF, Reykjavíkurprófasdæmi vestra. Varamenn eru Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og Berglind Hönnudóttir fulltrúa leikmanna,
séra Guðrún Karls Helgudóttir og séra Hreitnes Hákonason, fulltrúar víðra. Kjörtímabili þess kirkjuráðs sem nú situr lýkur í lok kirkjuþings 2022 en það var kosið á kirkjuþingi 2018. Starfsemi kirkjuráðs almennt. Störf kirkjuráðs byggjast á lögum um stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum svo á starfsreglum um kirkjuráð nr. 817 frá 2000 með síðari breytingum. Kirkjuráð fer með framkvæmd sameiginlegra málefna þjóðkirkjunnar þar á meðal verkefna sem lög og stjórnvaldsreglur ætla því og erinda sem vísaði til þess meðal annars af hálfu kirkjuþings, prestastefnu, samtöku leikmanna, alþingis og ráðherra. Ákvörðunum kirkjulegra stjórnvalda sem heyrundu lögsögu kirkjuráðs má skjóta til kirkjuráðs til endanlegrar úrlausnar. Undanskildar eru ákvarðanir úrskurðar og áfrýjunanemnda svo og ákvarðanir biskups er varða agavaldið og lausn ágreiningsefna svo og kenningu kirkjunar. Ákvörðunum kirkjuráðs á framkvæmdasviði kirkjulegra stjórnsýslu verður eigi áfrýja til kirkjuþings en fjalla má málefni á kirkjuþingi að frumkvæði einstakra kirkjuþingsmanna. Málsmeðferði kirkjuráði svo og meðal annarra kirkjulegra stjórnvalda skal fylgt ákvæðum stjórnsýslulaga nr. 37 frá 1993 eftir því sem við getur átt, leiði annað eigi af ákvæðum laga eða starfsreglna sem kirkjuþing setur. Í sama og almennt við sérstakt hæfi kirkjulegra stjórnvalda til meðferðar einstakra mála. Kirkjuráð undirbýr kirkjuþing í samráði við forseta þingsins og forsætisnefnd. Þá undirbýr ráðið þingmál sín og veitir kirkjuþingsfulltrúum sem þess óska aðstoð við framsetningu þingmála. Kirkjuráð annast almennt framkvæmd ákvarðana þingsins ef annað er ekki ákveðið af kirkjuþingi. Kirkjuráð undirbýr af hálfu þjóðkirkjunnar tillögur til fjárveitinga til hennar á fjárlögum og hefur yfir umsjón með ráðstöfun fjár sem veittir af opinberri hálfu til kirkjulegrar starfsemi, svo og fasteignamálum þjóðkirkjunnar. Kirkjuráð fer með stjórn jöfnunarsjóðs sókna og kirkjumálasjóðs og úthlutar úr sjóðunum á grundvelli umsókna og fjárhagsáætlanastofnana. Í fjármála umsýslunni felst meðal annars að gera fjárhagsáætlanir og fjárlega tillögur og árita ársreikninga þeirra sjóða sem ráðið stýrir og leggur fram að kirkjuþingi. Kirkjuráð hefur forræði og forsjá Skálholtsstað og hefur einnig afskipti á málefnum Skálholtsskóla. Kirkjuráðsfundir. Kirkjuráð heldur fund að jafnaði einu sinni í mánuði á biskupsstofu og á þessu starfsári hefur ráðið haldið 16 fundi. Í maí var haldinn fundur í Skálholti en þar voru málefni staðarins sérstaklega tekin til umræðu. Auk kirkjuráðsmanna og framkvæmdastjóra sita að jafnaði fundir ráðsins, skrifstofustjóri biskupsstofu, fjármálastjóri biskupsstofu þegar umræðu fjármála er sérstaklega á dagskrá og biskupsritari sem ritar fundagerðir. Forseti kirkjuþings situr fundi kirkjuráðs þegar málefni kirkjuþings eru til umfjöllunar og formenn fastra nefnda kirkjuþings. Vígslubiskupar sitja fundi ráðsins þegar málefni biskupsstólana eru til umfjöllunar. Samvinna er góð og samstarfsandi einnig. Starfsfólk kirkjuráðs. Starfsfólk kirkjuráðs og Einarsson og framkvæmdastjóri kirkjuráðs, hann lét af störfum 1. október síðastliðinn og eru honum þökkuð störfin. Guðrún Finnbjarnardóttir fulltrúi, Arnar Skúlason arkitekt, verkefnastjóri viðhaldsmála á fasteignasviði og Skúli Guðmundsson lögfræðingur kirkjuráðs og kirkjuþings og sviðsstjóri fasteignasviðs. Skúli lét af störfum fyrir kirkjuráð 30. mars síðastliðinn en starfa nú tímabundi fyrir kirkjuþing og biskupsstofu. Starfshópar kirkjuráðs. Samkvæmt reglum um stjórnsýslu og starfshætti kirkjuráðs eru 3 starfshópar kirkjuráðs starfandi, lagahópur, fjármálahópur og kirkjustarfshópur. 1 til 2 kirkjuráðsmenn starfa í hverjum hópi ásamt starfsmanni frá biskupsstofu og formanni fastanefnda kirkjuþings. Skúli Guðmundsson lögfræðingur kirkjuþings hefur starfað með lagahópi, Sigurbjörg Níelsdóttir Hansen fjármálastjóri biskupsstofu með fjármálahópi og séra Sigfús Kristjánsson verkefnastjóri fræðslumála með kirkjustarfshópi. Stefán Magnússon starfa með lagahópi, Svana Helen Björnsdóttir og séra Axel Árnason Njarðvík með fjármálahópi og séra Arna Gretarsdóttir með kirkjustarfshópi kirkjuráðs. Fundur samstarfsnefndar Alþingis og þjóðkirkjunnar. Samstarfsnefnd Alþingis og þjóðkirkjunnar starfar á grundvelli laga nr. 12 frá 1982. Samstarfsnefndin er skipa af hálfu Alþingis, forseti Alþingis og 1 fulltrúi tilnefndur á hverjum þingflokki en af hálfu þjóðkirkjunnar kirkjuráð.
Forseti Alþingis og biskup landsins fara með formennsku nefndarinnar sitt árið hvor. Tilgangur nefndarinnar er að vinna að auknum skilningi í löggjafarstarfi á verkefnum kirkjunar. Samstarfsnefndin getur annars vegar sent ályktanir og tillögur til Alþingis eða einstakra nefnda þess en hins vegar til kirkjuþings. Haldinn var fundur í nefndinni þann 13. mars síðastliðinn í Alþingishúsinu. Eftirfarandi málefni voru á dagskrá: a. Fjárhagsleg samskipti, þar á meðal staða sóknargjalda, kirkjujarðasamkomulagið, jöfnunarsjóður sókn og kirkjumálasjóður. Minnisblað kirkjuráðs og biskups til samninganefndar og ráðherra dagsett 13.2.2019 var lagt fram sem og minnisblað kirkjujarðasamkomulag virðisútreikningur frá Deloitte dagsett 20.12.2017. Einnig útreikningur og sóknargjöldum Deloitte dagsett 25. maí 2018. Minnisblað jöfnunarsjóður sókna og viðhaldsmál sókna kirkjuráð dagsett í það 18. janúar 2019. Síðan var rædd staða friðaðra kirkja, þar á meðal kostnaður vegna endurbóta á dómkirkjunni. Minnisblað var lagt fram með friðlistar og friðaðar sóknarkirkjur og viðhaldsþörf þeirra. Kirkjuráð dagsett í það plagg 12. mars 2019. Síðan var rætt hjálparstarf kirkjunar og félagsstarf kirkjunar. Biskup Íslands ræddi starfsemi hjálparstarfs kirkjunar og safnaðarstarf þjóðkirkjunnar vítt og breitt landið. Og svo D. Framhald og fyrirkomulag samskipta Alþingis og þjóðkirkjunar. Umræður framhald og fyrirkomulag samskipta Alþingis og þjóðkirkjunar og voru þeir sem tóku til máls sammála að huga þyrfti að breyttu formi þessara samskipta. Og fylgiskjala 1 skýrir það út. Síðan eru verkefni kirkjuráðs á starfsárinu. Reglulegt kirkjuþing, 57. kirkjuþing 2018 hófst í Vídalínskirkju þann 3. nóvember 2018 og stóð til 7. nóvember 2018 en var þá frestað og framhaldið í Háteigskirkju 2. og 3. mars 2019. Á þinginu voru lögð fram 31 mál, kirkjuráð lagði fram 9 mál, biskup Íslands flutti 6 mál, þingmannamál voru 15, þar af 1 flutt af fulltrúa kirkjuþings unga fólksins. Alls voru 26 mál afgreidd á þinginu. Gerðir kirkjuþings eru gefnar út þeim dreift til þingfulltrúa, prestaformanna, sóknarnefnda og fleiri. Einnig eru það birtar á vefsíðu kirkjunar. Þar eru birta breytingar og starfsreglum, nýjar starfsreglur, ályktanir og samþykktir kirkjuþings. Kirkjuráð hefur unnið að framkvæmd og kynningu þeirra mála sem kirkjuþing fól ráðinu að sinna. Jafnframt hafa samþykktar starfsreglur verið birtar í stjórnartíðindu. Svo er komið að ályktunum því kirkjuþings. Hér verður gerð grein fyrir þeim málu sem kirkjuráð flutt á kirkjuþingi og afgreiðslu kirkjuþings á þeim. Einnig verður gerð grein fyrir stöð og framvindu mála á starfsárun sem kirkjuþing ályktið að vísa til kirkjuráðs. Fyrsta mál var skýrsla kirkjuráðs til kirkjuþings störf sín. Kirkjuþing ályktar að hugað verði að félagatali þjóðkirkjunar. Auk þess birt verði reglulega á heimasíðu kirkjunar tölur þáttöku í kirkjulegum athöfnum og öðru starfi kirkjunar. Kirkjuráð samþykkti að setja ofangreind málefni í forgang. Kirkjuráð samþykkti að taka upp viðræður við Þjóðskrá Íslands og skráningarmál þjóðkirkjufólks. Kirkjuráð felur kirkjustarfshópi að fara yfir skráningarmál þjóðkirkjunar og félagatalið og að fylgja máli annars málsliðar eftir gagnvart umsjónaraðilum heimasíðunar og þeim sem sinna tæknimálum og gefa kirkjuráði skýrslu stöðumála á næsta fundi. Haldinn hefur verið fundur með fulltrúum frá Þjóðskrá Íslands og málið enn í vinnslu. Kirkjuþing þakkar skírnarnefnd hennar störf og leggur til að hún haldi áfram að kynni söfnum tillögur sínar. Kirkjuráð samþykkti að fela fjármálahópi að taka máli fyrir og gera tillögum þetta í næsta fundar kirkjuráðs þar sem fjárhagsáætlun í kirkjunar verða afgreiddar. Framlag til nefndarinnar í draugum af fjárhagsáætlun 2019 er 725.000 en það verkefni sem meta skal snýr að samþykkt kirkjuþings 2018 þess efnis að skírnar fræðslunefnd kynni söfnuðum tillögur sínar. Kirkjuráð samþykkti að skírnar fræðslunefnd gerir tillögur kynningarmál sín þannig að unnt verði að meta kostnaði við verkefnið. Í skírnarhópi kirkjuþings eru þau séra Kristján Valur Ingólfsson, Drífa Hjartardóttir og séra Sjöfn Jóhannesdóttir. Hópurinn hefur skilað skýrslu skírnarhóps kirkjuþings 2018-19 og er það fylgiskjal 2. Kirkjuþing ályktar að kirkjuráð geti framvegis stöðu og framvindu máli á skýrslu sinni. Kirkjuráð samþykkt að taka ábendinguna til greina. Kirkjuþing ályktar að þjóðkirkjan taki upplýsinga og kynningarmál föstum tökum og læri af þeim kostnaðarsömu mistökum sem gerða verið.
Kirkjuráð lýsir yfir ánægju með hina nýju heimasíðu kirkjan.is og nýjan þjónustuvef en hvetur umsjónaraðila til að sinna af hraða og festu því að lagfæra og útfæra vefina í samræmi við þær ábendingar sem borist hafa. Kirkjuráð hefur þegar slitið samstarfinu sem lýtur að verkefninu leitandi.is. Kirkjuþing fagnar því að kirkjuráð hafi loks ákveðið að auglýsa eftir jafnréttisfulltrúa sem kirkjuþing 2017 samþykkti að ráða. Kirkjuráð samþykkt að fela fjármálahópa að taka máli fyrir og gera tillögu það til næsta fundar kirkjuráðs þar sem fjárhagsáætlanir kirkjuna verða afgreiddar. Kirkjuþing metur störf kirkjuþings unga fólksins og hvetur þingfulltrúa kirkjuþings unga fólksins til að láta rödd sína heyrast áfram. Kirkjuráð tekur undir hvatningu kirkjuþings í garð unga fólksins í kirkjunni, rödd þeirra kirkjunni mikilvæg. Síðan gerð grein fyrir kirkjuþingu unga fólksins síðar í skýrslunni. Kirkjuþing hvetur til þess að stutt verði við starfsemi Skálholtsútgáfunnar og rekstrar umhverfi hennar verði tryggt svo hún geti áfram sinnt sínu hlutverki við útgáfu, boðun og fræðslu. Kirkjuráð mun leitast við í verkum sínum að styðja við starfsemi Skálholtsútgáfunnar og rekstrar umhverfis hennar. Kirkjuráð mun leita eftir fundi með forsvarsmönnum Skálholtsútgáfunnar til að ræða málefni hennar í fyrsta tækifæri. Svo kemur annað mál skýrslum fjármál þjóðkirkjunar. Það var flutt að kirkjuráði. Kirkjuþing 2018 samþykktir endurskoða ársreikninga þjóðkirkjunar, tónskóla þjóðkirkjunar og Skálholts fyrir árið 2017. Ennfremur afgreiddi kirkjuþing fjármál þjóðkirkjunar með eftirfarandi þingsályktun 1. mars 2019. Kirkjuþing 2017 samþykkir endurskoða ársreikninga kirkjumálasjóðs, jöfnunarsjóðs, sókna og kristnisjóðs fyrir árið 2017. Ég held þetta nú að vera kirkjuþing 2018 reyndar. Þriðja mál, þingsályktun við drög að frumvarpi dómsmálaráðherra til laga breyting á lögum helgidagafrið nr. 32 frá 1997. Kirkjuþing 2018 samþykkir að umsögn sú frumvarp dómsmálaráðuneytisins sem fram kemur í nefndaráliti löggjafarnefndar þingsins á þingskjali 66 verði send dómsmálaráðherra. Kirkjuráð sendi dómsmálaráðherra umsögn löggjafarnefndar kirkjuþings. Svo það 11. mál. Þingsályktun stefnumótun fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar. Það var þingmannamál og vísað til kirkjuráðs framkvæmd. Kirkjuþing 2018 samþykkir að fela kirkjuráð að skipa nefnd til að vinna stefnumótun fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar. Nefndin verði skipuð 3 fulltrúum. 1 fulltrúi verði tilnefndur af Prestafélagi Íslands og 1 af Djáknafélagi Íslands. Verkefnisstjóri kærleiksþjónustu sviðs biskupsstofu verði formaður nefndarinnar. Nefndin vinni náið með þeim sem koma sérhæfðri kærleiksþjónustu kirkjunnar. Tillaga að stefnu fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar verði lögð fyrir kirkjuþing 2019. Kirkjuráð samþykkt á fundi sínum 2. október síðastliðinn að skipa eftirfarandi aðila í nefndina, Séra Þór Hauksson, tilnefndur af Prestafélagi Íslands, Elísabet Gísladóttir djákni og varamaður hennar Helga Björk Jónsdóttir djákni, tilnefndur af Djáknafélagi Íslands. Ragnheiður Sverrisdóttir djákni og verkefnisstjóra biskupsstofu sem verði formaður nefndarinnar. Nefndin hefur ekki komið saman enda nýskipuð. Stefna fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar verði ekki lögð fyrir kirkjuþing 2019. Svo var 12. mál. Það verður starfsreglur samfélags- og fræðslunefnd og það var líka þingmannamál. Samkvæmt starfsreglum skilar samfélags- og fræðslunefnd þjóðkirkjunnar kirkjuráði árlegri skýrslu sem fjallað af kirkjuþingi. Einnig gerir nefndin starfs- og fjárhagsáætlun sem samþykkt af kirkjuráði og lögð fyrir kirkjuþing til ályktunar. Biskup Íslands skipar 5 fulltrúa í nefndina til 4 ára og jafnmarga til vara. Kirkjuþing tilnefnir 2 fulltrúa í nefndina og skal annar þeirra vera formaður hennar. Biskup Íslands skipar 3 fulltrúa án tilnefningar og röðum starfsmanna sinna. Starfsmennir skulu vera verkefnisstjórar frá fræðslusviði, kærleiksþjónustusviði og starfs- og leikmannaskóla kirkjunnar. Nefndin skal skipta með sér verkum. Í nefndina hafa verið skipaðir eftirfarandi fulltrúar, kosin af kirkjuþingi, aðalmenn Jónína Ólafsdóttir og Þóra Hjörleifsdóttir og varamenn Daníel Ágúst Gautason og Dagur Fannar Magnússon. Biskup hefur skipað sem aðalmenn Reynis Hákonarsson, Magneu Sverrisdóttir og Sigfús Kristjánsson, en varamenn þeirra eru Halldór Reynisson, Hildur Björk Hörpudóttir og Ragnheiður Sverrisdóttir. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum. Svo er þingsályktun persónuverndarstefnu fyrir þjóðkirkjuna flutt að kirkjuráði. Persónuverndarstefnan hefur verið birt á vefsíðu kirkjunnar og vinnur persónuverndarfulltrúi biskupsstofu að innleiðingu hennar. 18. mál voru starfsreglur breyting á starfsreglum pressetur og aðra fasteignir þjóðkirkjunnar nr. 950 frá 2009 með síðari breytingum.
Þetta var flutt að kirkjuráði. Hér að ræða breytingar á hlunendatekjum presta og hefur kirkjuráð upplýst þá sem breytingin mun hafa áhrif á. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu kirkjunar. 19. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum skipula kirkjunar í héraðin nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum var einnig flutt að kirkjuráði. Hér að ræða brottfall ákvæðum pressetur og húsalegu styrkja til presta. Húsalegu styrkur fellur niður 1. desember 2019. Kirkjuráð hefur tilkynnt viðkomandi prestum breytingarnar. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu kirkjunar. Svo 22. mál. Starfsreglurnar breyting og ýmsum starfsreglum kirkjuþings samkvæmt heimildum í lögum stöðustjórn og starfsreglur þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum. Bandormurinn að sviga stendur hérna og það flutt að kirkjuráði. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunnar. 23. mál var líka flutt af kirkjuráði. Það þingsályktun fasteignastefnu þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing samþykkti fasteignastefnun og hefur hún verið birt á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Og svo þingsályktun fræðslustefnu þjóðkirkjunnar sem var þingmannamál. Kirkjuþing samþykkti fræðslustefnu þjóðkirkjunnar þar sem sérstök áhersla lögð á skírnarfræðslu og fræðslu umhverfismál. Biskup Íslands og kirkjuráði falið að fylgja eftir framkvæmd stefnuna samkvæmt aðgerðar áætlun. Fræðslustefnan hefur verið birt á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Síðan koma mál biskups og þingamanna, það sameininga prestakalla. Kirkjuþing samþykkti eftirfarandi breytingar á prestakallaskipuninni. Mál 6, 7, 9 og 10 flutta biskup Íslands. 7. mál. Sameining bústað og grensásprestakall í Reykjavíkurprófastsdæmi vestra í 1 prestakall Fossvogsprestakall. 7. mál. Sameining Hólmavíkur og Reykhólaprestakall að Vestfjarðaprófastsdæmi í 1 prestakall Breiðafjarðar og Strandaprestakall. 9. mál. Sameining Langanes og Skinnastæðaprestakall að Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmi í 1 prestakall Langanes og Skinnastæðaprestakall. Og 10. mál. Djúpavogs, Eskifjarðar, Heydal og Norðfjarðarprestakall Austurlandsprófastsdæmi sameinist Kolfreyjustaðaprestakalli. Heiti prestakallsins verði Austfjarðarprestakall. Sameiningar hafa tekið gildi og þegar hefur verið skipað í 7 embætti samkvæmt breytingunni. Þar af 4 embætti í Austfjarðarprestakalli. Ekki hefur enn verið auglýst eftir sóknarpresti í sameinuðu Breiðafjarðar og Strandaprestakalli þar sem pressetra og Reykhólum þarfnast endurbóta verið er að vinna í málinu. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Svo voru önnur mál, það var 13. málið. Þingsályktunum siðbót verða vinnuumhverfi kvenna í kirkjunni, það var þingmannamál. Kirkjuþing ályktaði að MeToo áskorun prestvíra kvenna frá 16. janúar 2018 verið tekin alvarlega og með beita sér fyrir siðbót hvað varða vinnuumhverfi presta, prestvíra og annara í kirkjunni. 14. mál. Þingsályktunum meðferð mála innan þjóðkirkjunnar verða einelti, kynferðislega áreitni, kynbundi áreiti og ofbeldi. Og það var þingmannamál. Kirkjuþing 2018 samþykkti að skipa nefnd 3 fulltrúa til að móta starfsreglu, verklag og stjórnkerfi til að bregðast við málum sem upp gætu komið innan kirkjunnar varða einelti, kynferðislega áreitni, kynbundi áreiti og ofbeldi. Nefndin skili tillögum sínum til kirkjuþings í fyrsta þannig að þær fái endanlega úrlausn kirkjuþings á fyrirhluta árs 2019. Kirkjuþing skipaði þau, það er ekki rétt nafnina, það er rétt nafnina. Kolbrún og Baldursdóttur, Anni Ingimarsdóttur og Vigfús Bjarni Albertsson í nefndina sem skilaði tillögum sínum fyrir framhaldsþingi 2018 sem haldið var í mars 2019. Með nefndinni starfaði Skúli Guðmundsson lögfræðingur kirkjuþings, sjá 28. og 29. mál 2018. Svo var 15. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum kjör til kirkjuþings, nr. 1075 frá 2017 og það var líka þingmannamál. Viðbótarskilyrði til að vera kjörgengur til kirkjuþings er að hafa óflekka mannorð. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunnar. 16. mál, starfsreglur breyting á siðareglum viðgerðra þjóna og annarra starfsfólks þjóðkirkjunnar sem samþykktar voru kirkjuþingi 2009 samanber breytingu á kirkjuþingi 2013. Og það var þingmannamál. Að ræða breyting og inngangi siðaregluna þjóðkirkjunnar til að tryggja þessa regluna og einnig til kjörina fulltrúa svo sem kirkjuþings og kirkjuráðsfulltrúa og þeirra sem valin eða kosin eru til trúnaðarstarfi í nefndum og ráðum kirkjunnar. Starfsreglurnar hafa verið birtar á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Svo 20. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði. Það var þingmannamál. Vesturlandsprófastsdæmi, kirkjuþing samþykkti að leggja Saurbæjarprestakall niður.
Sóknir hins niðurlaga prestakalls tilheyra eftirleiðis garðaprestakalli sem nefnist garð- og hvalfjárstrandarprestakall. Niðurlagning og samning prestakallan hefur tekið gildi og hefur biskup skipað þar sóknarprest. Auglýst mun verða fljótlega til 2 prestum til að þjóna í prestakallinu. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Svo var 25. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum í kirkjuþingi unga fólksins nr. 952/2009 með síðari breytingum. Kirkjuþing unga fólksins, breytingi fjallar málfrelsi og tillögur rétt fulltrúa kirkjuþing unga fólksins og aldursmörk þeirra. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Svo er 27. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum þingsköp kirkjuþings innan sviga þóknarnefnd og það var þingmannamál. Nefndin ákveður þóknum fyrir störf í ráðum, nefndum og starfshópum á vegum kirkjunar, enn fremur ákveður nefndin þingfararkaup kirkjuþingsfulltrúa. Nefndin skal birta ákvarðanir sínar þóknanir og opna vefsæði þjóðkirkjunar. Ákvarðanir þóknarnefndar hafa verið birtar á vefsíðu þjóðkirkjunar. Starfsreglurnar hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðunni. 28. mál. Starfsreglur aðgerð gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunar. Það var þingmannamál og hafa starfsreglurnar verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðunni. Sem og næsta mál, 29. Það er stefna þjóðkirkjunar aðgerð gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunar. Annað er sem starfsreglur og hitti stefna. Hvort ekki birt í stjórnartíðindum, á vefsíðu þjóðkirkjunar og starfsreglurnar í stjórnartíðindum. 30. mál, starfsreglur breyting á starfsreglum í kirkjuráð nr. 817 frá árinu 2000 með síðari breytingum og þær hafa verið birtar í stjórnartíðindum og á vefsíðu þjóðkirkjunar. Svo er það 31. mál, samkomulag áframhaldandi ráðningu starfsmanns kirkjuþings, kirkjuráð bókað eftirfarandi. Bókað var á fundi kirkjuráðs í nóvember 2018. Máli var dregið tilbaka af flutningsmönnum og hlauti ekki fyrirgreiðslu kirkjuþings. Á fundi kirkjuráðs 10. apríl síðastliðinn óskaði Stefán Magnússon eftir lagfæringu og afgreiðslu kirkjuráðs og kirkjuþingsmáli nr. 31 og eftirfarandi var fært til bókar. Á 289. fundi kirkjuráðs og bókað að 31. mál kirkjuþings 2018 hefði verið dregið tilbaka af flutningsmönnum og hefði því ekki hlotið afgreiðslu kirkjuþings. Forseti kirkjuþings hefur ferið fram á að kirkjuráð veki athygli á að ofangreinda lyktir málsins urðu vegna samkomulags milli forseta kirkjuþings og biskups Íslands að biskupsstofa ráði núverandi lögfræðing kirkjuþings til starfa að minnsta tímabundið fram að næsta reglulega kirkjuþingi haustið 2019. Samkomulega þetta var borið undir þingheim sem samþykkti það samhljóða. Og mál þetta er birt í gerðum kirkjuþings. Síðan komu fjárhagsleg samskipti, ríkis og kirkju. Það eru viðræður fjárhagsleg samskipti ríkis og kirkju hafa staðið yfir frá árinu 2015. En fyrst, ég vil bara bæta því við að fyrsta beiðni það kom frá ríkinu, Jóhönnu Sigurðardóttir forsætisráðherra þáverandi 12.12.2012. Gat nú ekki verið betri tala. En sem sagt að viðræðurnar byrja ekki fyrir 2015. Viðræðurnar eru grundvallar á 4. grein samkomulags ríkis og kirkju frá 10. janúar 1997 og það er fylgiskjal kirkjujarðarsamkomulagsins. Í viðræðunefnd kirkjunar sátu eftirfarandi kirkjuþingsmenn Magnús Kristjánsson formaður, Óskar Magnússon og Jónína Bjartmars. Kirkjuráð samþykkt á fundi sínum 9. janúar 2019 og óska eftir því við kirkjuþing að núverandi forseti þingsins Drífa Hjartardóttir tæki sæti í samninganefnd kirkjunar. Það var samþykkt. Með nefndinni starfaði Hríð Skúli Guðmundsson lögfræðingur kirkjuþings. Viðræðunefndirnar luku störfum í ágúst síðastliðinn og boðaði forseti kirkjuþings þá til auka kirkjuþings til að leggja frá viðbótarsamning við samning ríkis og þjóðkirkju frá 1997. Og þá er komið auka kirkjuþinginu 2019 sem var 58. kirkjuþing. Það var haldið í Háteigskirkju 28. ágúst síðastliðinn og fór fyrri umræðu fram þann dag. Þinginu var frestað viku og fór síðar umræðu fram í Grensáskirkju 4. september. Þar voru lagðar fram eftirfarandi 2 þingsályktunartillögur. Fyrsta mál, tillaga til þingsályktunar viðbótarsamning Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar flutt á forsætisnefnd. Auka kirkjuþing 2019 samþykkir viðbótarsamning Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar endurskoðun á samkomulagi kirkjujarðar og launagreiðslu presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar frá 10. janúar 1997 og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar rekstrarkostnað vegna prestsembætta og prófasta
rekstrarkostnað biskupsstofu, framlag til Kristnisjóðs og sérframlag til þjóðkirkjunnar frá 4. september 1998. Annað mál, tillaga til þingsályktunar skipan 6 manna nefndar vegna viðbótarsamnings milli þjóðkirkjunnar og ríkisins, flutt á forsætisnefnd. Aukakirkjun 2019 samþykkir að beina því til kirkjuráðs að skipa 6 manna nefnd vegna viðbótarsamnings milli þjóðkirkjunnar og ríkisins. Nefndarskipan verði eftirfarandi: biskup Íslands tilnefnir 1 fulltrúa, forsætisnefnd tilnefnir 2, 1 fulltrúi tilnefndur af kirkjuráði, 1 af löggjafarnefnd, 1 af fjárhagsnefnd og 1 af allsherjarnefnd. Varamenn skulu tilnefndir með sama hætti. Samkvæmt samþykkt kirkjuþings skipaði kirkjuráð á fundi sínum 11. september síðastliðinn eftirfarandi fulltrúi í nefndinni: forsætisnefnd aðalmaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og varamaður Guðlaugur Óskarsson. Kirkjuráð aðalmaður Axel Árnason Njarðvík, varamaður Arna Grétarsdóttir. Biskupsembættið aðalmaður Guðmundur Þór Guðmundsson og varamaður Þorvaldur Víðisson. Og allsherjarnefnd aðalmaður Guðrún Karls Helgadóttir og varamaður Anný Ingimarsdóttir. Fjárhagsnefnd aðalmaður Gísli Jónasson og varamaður Gísli Gunnarsson. Löggjafarnefnd aðalmaður Steindórar Haraldsson og varamaður Bryndís Malla Elídóttir. Nefndin hefur hlotið heitið Framtíðarnefnd þjóðkirkjunnar. En ekki var hún vatni ausin, enda ekki skýrð, bara nefnd. Maður verður aðeins að gera pásu, sko. Ég er eins og páin, ég lít vall upp, sko. Ég er ekki hálfnuð þegar. En mál verður lögða fram að kirkjuráði á kirkjuþingi 2019. Kirkjuráði leggur fram 11 mál. Þau eru eftirfarandi. 1. mál, skýrsla kirkjuráðs. Að venju leggur kirkjumáð fram skýrslu störf sín á kirkjuþingsárinu. Skýrsla þessi ásamt fylgiskjölum er lögð fyrir kirkjuþing 2019 samkvæmt starfsreglum í kirkjuráð nr. 817 frá árinu 2000 með síðari breytingum. Vísað er til árbókar kirkjunar þar sem einnig er að finna greinargóða skýrslur kirkjustarfið. Annað mál, skýrsla fjármál þjóðkirkjunar. Fjármál þjóðkirkjunar eru lögð fram að kirkjuþingi. Reikningar stofnana og sjóða vegna ársins 2018 eru aðgengilegir öllum kirkjuþingsfulltrúum. Ríkisendurskoðun skilar endurskoðunarskýrslu vegna sjóða og stofnana kirkjunar fyrir árið 2018. Svo er 17. mál, tillaga til þingsályktunar og jafnréttisstefnu þjóðkirkjunar. Hér er lögð fram endurskoðuð jafnréttisstefnu þjóðkirkjunar. Í núgildandi stefnu er kveðið á að jafnréttisnefnd leggi mat á jafnréttisstefnur og endurskoði framkvæmdaáætlun hennar. Jafnréttisnefnd hefur nú endurskoðað stefnuna. Þar kemur fram að jafnréttisnefnd skuli skila tillögu að nýrri framkvæmdaáætlun til biskups og kirkjuráðs fyrir 1. september 2023. Hún verður lögð fyrir kirkjuþing haustið 2023 og taki gildi 1. janúar 2024. 18. mál. Tillaga að starfsreglum breyting á starfsreglum pressetur og aðra fasteigna kirkjunnar nr. 950 frá 2009 með síðari breytingum. Tillagan fjallar að leiga pressetra í eigu kirkjunnar skuli ekki vera lægri en kr. 50.000 á mánuði og taki svo fjárhæð breytingum árlega samkvæmt neysluvísitölu. 19. mál. Tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum í kirkjuráð nr. 817 frá 2000 með síðari breytingum. Tillagan fjallar að kirkjuráð skipi Strandakirkjunefnd samanber aðra grein reglna Strandakirkju í Selvogi sem samþykktar voru á kirkjuþingi árið 2001. Svo er að 20. mál, tillaga að starfsreglum breyting á starfsreglum val og veitingu prestsembætta nr. 144 frá 2016 með síðara breytingum. Hér er meðal annars lagt til að matsnefnd hæfi til prestsembættis skili umsögnina 6 vikna í stað 4 og að biskupsstofa standi straum af kostnaði við nefndina í stað kirkjumálasjóðs. Einnig er lagt til að prófastar geti óskað eftir aðstoð við undirbúning kjörnefndafunda ef þeir svo kjósa. 21. mál. Tillaga til þingsályktunar að skipa nefndar til endurskoðunar á starfsreglum íslensku þjóðkirkjunni erlendis. Tillagan fjallar skipan 3 manna nefndar til þess að endurskoða starfsreglum íslensku þjóðkirkjunni erlendis. Svo er komið að fasteignum. Fasteignum þjóðkirkjunni gilda starfsreglur pressetur og aðra fasteignir þjóðkirkjunnar nr. 950 frá 2009 með síðara breytingum og fasteignastefnu þjóðkirkjunnar sem samþykkt var að kirkjuþingi 2018 og öðlast gildi 1. janúar 2019. Kirkjuráð annast rekstur fasteigna kirkjumálasjóðs sem felst meðal annars í því að annast viðhald eignanna í samræmi við samþykkta fjárhagsáætlun, gæta réttinda og varðveita þau sem tengjast eignunum, sjá tryggingar og halda uppi lögskilum. Samkomulag úrvinnslu og yfirfærslu á tiltökum eignum. Ríkissjóður og þjóðkirkjan hafa gert með sér samkomulag endanlega úrvinnslu og yfirfærslu á tilteknum lóðum, spildum og öðrum eignum í samræmi við samkomulag frá árinu 2006 við þjóðkirkjuna pressetur og afhendingu þeirra til kirkjunar.
Með samkomulagi þessu hefur endanleg úrvinnsla nú farið fram á því samkomulagi ásamt fullnaður uppgjöri tengist eignarhaldi einstakra eigna. Ekki munu verða viðhafðar frekari kröfur milli aðila yfirfærslu eigna á grundvelli samkomulagsins frá árinu 2006. Í samræmi við það sem kemur fram í samkomulaginu frá árinu 2006 eru aðila sammála að lóðir þær og spildur og aðrar eignir sem þær eru upptaldar eigi að færast yfir til kirkjunar og sérstaklega vísa til þeirra í samkomulaginu með beinum eða óbeinum hætti. Á fundi kirkjuráðs 12. febrúar síðastliðinn var samþykkt að fela framkvæmdastjóra kirkjuráðs og undirrita samkomulagi fyrir hönd kirkjumálasjóðs og jafnframt lýsti ráðið yfir ánægju sinni með samkomulagið og þakkaði skrifstofustjóra biskupsstofu fyrir aðkoma hans að því að það hafi náðst eftir áralanga vinnu. Og hér fylgir fylgiskjal nr. 3. Svo kemur fasteignasvið. Fasteignasvið þjóðkirkjunnar starfrækt af kirkjuráði. Það sinnt daglegum rekstri þeirra verkefna sem kirkjuráði eru falin í starfsreglum þessum. Eftir nánari fyrirmælum nefndarinnar og ráðsins, kirkjuráð skipar sviðsstjóra fasteignasviðs og felur honum annars daglega restur fasteigna og eigna umsýslu samkvæmt samþykktur í fjárhags- og framkvæmda áætlun. Kirkjuráð skipar staðgengil sviðsstjóra. Verkefni fasteignasviðsins voru til umfjöllunar á 11 af 16 fundum kirkjuráðs á starfsárinu, enda einn stærsti málaflokkur kirkjuráðs. Skal nú gerð grein fyrir umfangsmestu málunum á því sviði en að öðru líti vísast til fundagerða kirkjuráðs á starfsárinu nóvember 2018 til október 2019 og framkvæmda áætlun fasteignasviðs 2019 til 2021 sem kirkjuráð hefur samþykkt. Þar að finna nákvæmt yfirlit yfir allar nauðsynlegustu viðhaldsframkvæmdir á eignum kirkjumálasjóðs svo sem prestsseturshúsum og öðrum eignum. Fylgiskjal 4. Svo eru prestbústaðirnir sem voru seldir. Það voru 3 prestbústaðir seldir á starfsárinu. Fyrrum prestbústaður á Eiðum, Austfjarða prestakalli, Austurlandsprófastsdæmi. Prestbústaðurinn þetta nú ekki, prestbústaðurinn á Eiðum ekki, hann í Egilsstaða prestakalli þegar ekki, Austurlandsprófastsdæmi. Prestbústaðurinn að Laugarbraut 3, Akranesi í Garða og Hvalfjarðarstanda prestakalli, Vesturlandsprófastsdæmi og prestbústaðurinn að Hlíðartúni 4 í Bjarnanes prestakalli, Suðurprófastsdæmi, í söluferli og búið að samþykkja tilboð. Helstu viðhaldsverkefni eru: stærstu viðhaldsframkvæmdir á starfsárinu voru við prestbústaðinn á Seyðisfirði, Patreksfirði og á Þórshöfn á Langanesi, svo og vegna prestaskipta í Stafholti, á Syðra Laugalandi og í Laufási. Á Þórshöfn var keyptur prestbústaður sem þurfti að endurbæta. Unnið hefur verið að nokkrum minni viðhaldsverkefnum í öðrum prestbústaðum svo og í Biskupsgarði. Vísað til yfirlits frá fasteignasviðum verkefni sviðsins sem fylgir skýrslu þessari. Verkefni kirkjuráðs á sviði fjármála. Kirkjuráð hefur tekið til skoðunar breytta verkferla og tímasetningar vegna ársreikninga og fjárhagsáætlana. Samþykkt var að drög að fjárhagsáætlunum verið tilbúin í lok júlí og kirkjuráð taki þau fyrir á ágústfundi sínum og í framhaldi af því eða í síðasta lagi 1. september. Verði drög færði gagnaherbyggi kirkjuþings. Á kirkjuráðsfundi eftir kirkjuþing verði fjárhagsáætlanir endurskoðaðar með tilliti til ákvarðan á kirkjuþingi þeim verði breytt ef þess þarf annars samþykktar. Stefnt verði að því að endurskoðun ársreikninga ljúki eigi síðan en 1. september og þeir liggi þá fyrir kirkjuþingsfulltrúum til skoðunar. Ekki tókst að fylgja framangreindum tímamörkum að þessu sinni meðal annars vegna ýmissa breytinga. Verkefni kirkjuráðs á sviði fjármála voru til umfjöllunar á 11 af 16 fundum á starfsárinu. Kirkjuráð gerir grein fyrir fjármálum sjóða og stofnana kirkjunnar í öðru máli kirkjuþings 2019. Skýrsla fjármál þjóðkirkjunnar heitir hún og vísast til hennar þau verkefni. Svo eru stofnanir sem heyra undir kirkjuráð. Stofnanir og nefndir skila skýrslum í árbók kirkjunnar og vísað þangað til nánari greinagerðu starfsemi þeirra. Svo umfjöllun sem hér fer og eftir til fyllingar á því eða sérstakrar áréttingar og atriðum sem kirkjuráð vill vekja athygli kirkjuþings á. Fyrst það Skálholt og Skálholtsstaður. Biskup Íslands og kirkjuráð hafa forræði framkvæmdir í Skálholti og starfrækslu Skálholtsstaðar. Skálholtsstaður og Skálholtsskóli hafa verið rekin sem rekstrar eining síðastliðin ár. Skálholt gilda lög nr. 32 frá 1963 heimild handa ríkisstjórninni til þess að afhenda þjóðkirkju Íslands Skálholtsstað og Skálholtsskóla gilda lög nr. 23 frá 1993. Í lögum Skálholtsskóla nr. 22 frá 1993 kveðið á hlutverk og stjórnun Skálholtsskóla. Kirkjuráð ber stjórnunarlega og fjárhagslega ábyrgð á rekstri skólans fyrir hönd þjóðkirkjunnar.
Samkvæmt samþykkt kirkjuráðs á 20. febrúar 2012 og starfsreglum með vígslubiskupa ábyrgist vígslubiskup í umboði kirkjuráðs rekstur og starfsemi í Skálholti á grundvelli samþykktar fjárhagsáætlunar og hefur almennt fyrirsvar vegna Skálholts. Jafnframt stjórnun Skálholtsskóla í höndum vígslubiskups Skálholts umdæmis fyrir hönd kirkjuráðs. Kirkjuráð samþykkt á fundi sínum 8. maí síðastliðin að afnema ofangreindir samþykktir. Á fundi kirkjuráðs í Skálholti þann 8. maí síðastliðin var samþykkt að fela stjórn Skálholts að boða til fundar framtíðar stjórnarskipan Skálholts og skila tillögum sínum til kirkjuráðs. Tillögur fundarins voru lagðar fram til kynningar á fundi kirkjuráðs 12. júní síðastliðin. Kirkjuráð fagnaði vinnunni, þakkaði fyrir hana og tók undir tillögurnar í megindráttum. Í samræmi við tillögurnar samþykkti kirkjuráð að skipa í framkvæmdastjórn Skálholts og setja henni erindisbréf. Í stjórnina voru eftirtaldir skipaðir aðalmenn Drífa Hjartardóttir bóndi og forseti kirkjuþings, séra Óskar Hafsteinn Óskarsson sóknarprestur í Hrunaprestakati Suðurprófastsdæmi og Sólborg Lilja Steinþórsdóttir hótelstjóri. Til vara Þórarinn Þorfinnsson bóndi á Spóastöðum í Biskupstungum, Olga Elinóra Marker Egonsdóttir fjármálastjóri og Árborg Arnþórsdóttir ferðamálafulltrúi. Kirkjuráð mun í samræmi við tillögurnar setja framkvæmdastjórninni erindisbréf. Kirkjuráð samþykkti einnig að heimila stjórn Skálholts að auglýsa eftir ráðsmanni enda sé verkefnið að fullu fjármagnað. Aðalmenn í skólaráði er séra Óskar Hafsteinn Óskarsson, formaður, Ásdís Guðmundsdóttir frá Háskóla Íslands, Ásborg Arnþórsdóttir ferðamálafulltrúi Uppsveita Árnessýslu og varamenn Margrét Bóasdóttir söngmálastjóri, Runólfur Smári Steinþórsson prófessor og Sigurður Sigursveinsson frá Háskólafélagi Suðurlands. Svo er það Skálholtsjörðin. Málefni ábúenda á Skálholtsjörðinni hafa verið til umræðu í kirkjuráði en ábúendur hafa sagt upp ábúðinni. Kirkjuráð hefur gert upp við ábúendur og leyst til sín eignir þær sem þeir vildu selja. Kirkjuráð hefur ákveðið að búskap í Skálholti verði hætt en ráðinn verði ráðsmaður Skálholts sem sjá viðhald og önnur viðvik á staðnum. Svo er gestastofu í Skálholti. Kirkjuráð hefur einnig samþykkt að vígslubiskupshúsi verði breytt í gestastofu og hefur ákveðið að taka til endurskoðunar hugmyndir og tillögur að fyrsti áfangi endurnýjunar gamla vígslubiskupshús sem ASK arkitektar hafa unnið í tengslum við gerð fjárhagsáætlunar vegna ársins 2020. Og eftirtalin gögn eru aðgengilegi gagnaherbyggi kirkjuþings, samþykktir kirkjuráðs og starf og rekstur Skálholts og Skálholtsskóla frá 20. febrúar 2012, fylgiskjal 5, tillögur stjórnar Skálholts og lagahóps kirkjunnar frá 4. júní 2019, það er fylgiskjal 6, skýrsla Kolbjörns Kolbjörnssonar verkfræðis stefnumörkun til framtíðar dagsett 5. maí 2019 er það fylgiskjal 7. Fundargerði stjórnar Skálholts og kirkjuráðs Skálholtsskóla er fylgiskjal nr. 8. Svo er verndarsjóður Skálholtsdómkirkju. Stjórn Skálholtsstaðar samþykkti stofnun verndarsjóðs Skálholtsdómkirkju með skipulagsskrá dagsett 11. ágúst 2016. Markmið sjóðsins var að afla fjármuna, varveita þá og ráðstafi til endurbóta og viðhalds í og við Skálholtsdómkirkju, meðal annars listgluggagerðar Helgadóttur og fleira. Stjórn sjóðsins var skipuð 3 mönnum og 3 til vara. Biskup tilnefndi 1 stjórnarmann og 1 til vara, kirkjuráð 1 og 1 til vara og biskup og kirkjuráð 1 stjórnarmann sameiginlega og 1 til vara. Skipunartíma stjórnar var til 30. júní 2019. Í stjórn sátu Jón Sigurðsson fyrrverandi ráðherra, séra Hreinn Hákonarson fangaprestur og Margrét Sigurðardóttir sérfræðingur í sambandi íslenskra sveitarfélaga. Varamenn voru séra Egill Hallgrímsson, Jóhann Snorri Bjarnason stöðvarstjóri Sognstöðva og Ragnhildur Benediktsdóttir lögfræðingur. Stjórn verndarsjóðsins hefur starfað ötullega því að kynna verkefnið og afla þess fjár frá fyrirtækjum og einkaaðilum. Í upphafi verksins lagði kirkjuráð út fyrir verkinu krónur 10 milljónir og var það tæplega þriðjungur kostnaðarins sem ráðið samþykkti síðar að breyta í styrk. Annars stærsta framlag til verksins kom frá húsafriðunarsjóði að upphæði 9 milljónir. Heildarkostnaður við verkið nam liðlega 30 milljónum og reyndist það mun lægri upphæð en fyrst var áætlað. Á síðasta ári lauk viðgerðum á listkluggum Gerðar Helgadóttur og altarismynd Nínu Tryggvadóttur en þessi miklu listaverk eru þjóðargersemar. Því var fagnað með gluggamessu svo kallaðri 16. desember síðastliðin með hátíðardagskrá í Skálholtsskóla og hátíðisverði. Þar var þeim fjölmörgu sem lögðu verkefninu lið þakkað, kirkjuráð þakka stjórn verndarsjóðsins fyrir störf sín. Svo komum við að tónskólanum.
Tónskóli þjóðkirkjunnar starfar samkvæmt starfsreglum í kirkjutónlist á vegum þjóðkirkjunnar nr. 1074 frá 2017. Samkvæmt starfsreglunum starfrækir kirkjan tónskóla þjóðkirkjunnar sem annast menntun organista og kirkjutónlistafræðslu þeirra og annars tónlistafólks innan kirkjunnar. Tónskólinn heyrir undir kirkjuráð. Skólinn starfar eftir námskrá sem kirkjuráð samþykkir. Kirkjuráð skipar 3 manna kirkjutónlistarráð sem stjórn tónskóla þjóðkirkjunnar og fagráð í kirkjutónlistamálum. Í ráðinu sitja nú Guðmundur Sigurðsson organisti formaður, Helga Þórdís Guðmundsdóttir organisti og séra Sigurjón Árni Eyjólfsson héraðsprestur. Varamenn eru séra Guðmundur Karl Brynjólfsson sóknarprestur, Hákon Tumi Leifsson organisti og séra Irma Sjöfn Óskarsdóttir prestur. Björn Steinar Sólbergsson organisti er skólastjóri tónskóla þjóðkirkjunnar. Svo er að fjölskylduþjónustan sem veitir sérhæfða þjónustu í fjölskyldumálum á grundvelli kristinna lífsskylda. Fjölskylduþjónustan er á sviði sjálfgæslu og kærleiksþjónustu kirkjunnar og lýtur faglegri forystu biskups Íslands en heyrir að öðru leyti undir kirkjuráð. Kirkjuráð ræður forstöðumann fjölskylduþjónustu kirkjunnar og skal hann vera prestur með sérmenntun á sviði stofnunarinnar. Hann ræður starfsfólk í samráði við biskup Íslands. Kirkjuráð setur forstöðumanni erindisbréf. Í ákvæði til bráðabirgðis starfsreglum með fjölskylduþjónustu kirkjunnar er kirkjuráði heimilt að ráða forstöðumann og röðum starfsmanna stofnunarinnar tímabundið og hefur svo heimilt verið nýtt undanfarin ár. Starfsmenn fjölskylduþjónustunnar hafa tekist þessa ábyrgð á hendur með því að takast á hendur forstöðu tímabundið 2 ár í senn. Fjölskylduþjónustan lítur nú forstöðu Rannveigar Guðmundsdóttur. Fjölskylduþjónustan hefur nú aðsetur í Háteigskirkju. Starfsmenn hafa verið 3, Elisabeth Bjarta Bjarnadóttir félagsáðgjafi, Rannveig Guðmundsdóttir félagsáðgjafi og Benedikt Jóhannesson sálfræðingur en hann lét nýlega af störfum sökum aldurs. Nýr fjölskylduráðgjafi og handleiðari Andrea Baldursdóttir félagsáðgjafi hefur verið ráðin til starfa hjá fjölskylduþjónustunni frá og með 1. október 2019. Svo er stjórn kirkjuhúsins og Skálholtsútgáfunnar, tilnefning fulltrúi stjórn kirkjuhúsins Skálholtsútgáfunnar. Samkvæmt skipulagsskrá kirkjuhúsins Skálholtsútgáfunnar skar kirkjuráð skipa 3 menn í stjórn stofnunarinnar af 9 til 3 ári senn. Einnig skipaður á ári. Kirkjuráð samþykkti að tilnefna Guðmund Þór Guðmundsson skrifstofustjóra biskupsstofu til 3 ára sem fulltrúa kirkjuráðs. Strandakirkja í Selvogi. Kirkjuráð hefur forræði yfir málefni Strandakirkju. Strandakirkjunefnd er skipuð af kirkjuráði og hefur nefndin umsjón með rekstri kirkjunar fyrir hönd kirkjuráðs. Í Strandakirkjunefnd sitja Ragnhildur Bendisdóttir fyrrverandi skrifstofustjóri biskupsstofu formaður, séra Gunnar Jóhannesson settur sóknarprestur í Kjörakerfsprestakalli og séra Baldur Kristjánsson fyrrverandi sóknarprestur í Þorlákshafnarprestakalli. Varamenn eru Sigurbjörg Níelsdóttir Hansen, fjármálastjóri biskupsstofu, Guðmundur Brynjólfsson djákni og Margrét Jónsdóttir bóndi. Nefndin er skipuð til 31. maí árið 2023. Svo kemur kirkjuþing ungafólksins 2018. Kirkjuþing ungafólksins kemur saman árlega. Hlutverk þess er að ræða stöðu og hlutverks ungs fólks í þjóðkirkjunni og í samfélagi kirkna heim allan. Þar eiga sæti fulltrúa prófasta með þjóðkirkjunnar og fulltrúa frá KFUM með málfrelsi, tillögurétti og atkvæðisrétti. Fulltrúarnir skulu vera á aldrinu 14-30 ára og skráðir í þjóðkirkjuna. Kirkjuþing ungafólksins er vettvangur ungs fólks til að hafa áhrif á starfsemi kirkjunnar. Kirkjuþing ungafólksins var haldið á biskupsstofu laugardaginn 25. og 7. maí 2019. Berglind Hönnudóttir var kjörin forseti þingsins. Samkvæmt starfsreglum með kirkjuþing ungafólksins nr. 952 frá 2009 skal kirkjuþingi kjósa 1 fulltrúa á kirkjuþing með málfrelsi og tillögurétt og var María Björt Guðnadóttir kjörin til þess. Svo verða eftirfarandi 12 mál voru afgreidd á kirkjuþingi ungafólksins. Fyrsta, tillaga breyting á starfsreglum með þingsköp kirkjuþings nr. 949 frá 2009 sem kveður á að kirkjuþingið almenna verði pappislaust fyrir 2020. Jafnframt verði dregið sem mest úr notkun plasts á öllum sviðum kirkjulegs starfs. Annað, samþykkt var ályktun sem kveður á að kirkjuþingið almenna streymi fundum sínum með hljóð og mynd. Upptökur verður svo aðgengilegar eftir þingið. Þriðja, samþykkt var tillaga að prestar þjóðkirkjunnar sem og biskups Íslands, vígslubiskupar og prófastar ættu ekki að vera opinberir embættismenn íslenska ríkisins. Fjórða, samþykkt var ályktun að gerð verði krafa að þeir prestar sem þjóna sem sóknarprestar skuli ljúka sérstöku námi á vegum Guðfræði- og trúarfræðideildar Háskóla Íslands. Yrði þá á lengdu diplómanám með áherslu á sálgæslu og stjórnun. Megin röksemdin fyrir þessu er að sóknarprestum fækka með sameiningu prestakalla og verða þeir verkstjórar í prestateimum úti í prestakvöllunum. Fimmta,
Samþykkt var tillaga um breyting á starfsreglum kirkjuþings unga fólksins þar sem kjör tveggja ritara er lagt niður enda verði þingið tekið upp með hljóð og mynd. 7. Tillaga var samþykkt að söfnuðum verði skylt að sjá til þess að fræðsla á vegum samtakanna 78 sem kallast fræðsla til fagstétta fari fram að minnstakosti á 2 ára fresti. 7. Kirkjuþing unga fólksins samþykkti áskorun til biskupsembættisins þess efnis að opnuð yrði æskulýðsmiðstöð. Langtíma markmiði yrði að allir gætu notið slíkra miðstöðar og því þyrfti að huga að landsbyggðinni sem á höfuðborgarsvæðinu hvað það snerti. 8. Ályktun að ráðin yrði æskulýðsprestur hjá biskupsembættinu var samþykkt. Skal hann meðal annars hafa yfirsýn yfir helgihald fyrir ungt fólk og fræða jafnvel kirkjulegar athafnir eins og skírn og hjónavígslur. Æskulýðsprestur myndi vera talsmaður unga fólksins í kirkjun og efla æskulýðsstarfsemi á landvísu í samstarfi við sóknarprest og prófasta. 9. Þá lýsti kirkjuþing unga fólksins ánægju sinni með yfirlýsingu séra Kristjáns Björnssonar vígslubiskups í Skálholti sem birtist á kirkjan.is 14. maí 2019 þar sem meðal annars kom fram að kirkjan vilji standa með þolendum ofbeldis og taka alvarlega allar ásakanir óviðeigandi eða ranga hegðun. 10. Samþykkt var ályktun þar sem skorað eru allar starfsmenn kirkjunar að draga úr flugferðum, fara aðeins í þær ferðir sem teljast nauðsynlegar. Jafnframt skuli kirkjan efnisjafna ferðir sína með skógrakt á landsvæði kirkjunar. 11. Kirkjuþing unga fólksins hvetur sóknarnefndir landsins til þess að kjósa ungt fólk til setu í sóknarnefndum. Viðmiðið ætti að vera að í hverju sóknarnefnd sitja minnstakosti einn einstaklingur undir 30 ára ef möguleikir fyrir hendi. Þá lýsti þingið ánægju sinni með þær sóknir sem leitast hafa við að hafa ungt fólk í sóknarnefndum. 12. Kirkjuþing unga fólksins myndi á þingsályktun kirkjuþings 2017 mál nr. 7 þar sem miðað er við að ungt fólk á aldrinum 16-30 ára skildi vera jafnaði minnst 20 hundraðshlutar þeirra innan hverra skipulagsheilda þjóðkirkjunnar sem hverju sinni. Tækju bindandi ákvarðanir, semdu áætlanir, skipulögðu starfsemi og höfðu kosningarétt. Þing unga fólksins telur að þessari samþykkt hafi verið fylgt nægilega, telur að ekki hafi henni verið fylgt nægilega vel eftir. Það leggur auk þess til þess að ákveðið 20% skuli ekki vera viðmið heldur regla. Svo verður nú önnur viðfangsefni kirkjuráðsins, samningur Stefs og þjóðkirkjunnar, söngmálastjóri þjóðkirkjunnar hefur kynnt kirkjuráði drauga samningi höfundarétt vegna flutnings kirkjutónlistar í kirkjum. Samningurinn fjallar greiðslur þjóðkirkjunnar til Stefs vegna flutnings tónverka við guðsþjónustu, safnaðistarf og kirkjulegar athafnir. Kirkjuráð vísaði málin til framtíðarnefnda þjóðkirkjunnar. Svo eru reglur stjórnsýslu og starfshætti kirkjuráðs. Biskup lagði fram tillögu að endurskoðuðum reglum stjórnsýslu og starfshætti kirkjuráðs. Kirkjuráð samþykkti reglur þessar og er það fylgiskjal nr. 9. Svo er starfsáætlun kirkjuráðs vegna komandi starfsárs. Kirkjuráð samþykkti þessa starfsáætlun fyrir starfsárið og það er fylgiskjal 10. Svo er að Þingvallanemnd hefur lagt fram drög að stefnumótun fyrir þjóðgarðinn og Þingvallum. Kirkjuráð samþykkti að fela lagahóp að gera tillögur að athugasemdum kirkjuráðs og drög að stefnumótun Þingvallanemndar. Svo kemur kafli Saurbæ og Hvalfjarðarströnd. Á kirkjuþingi 2018 var samþykkt að Saurbæja prestakall yrði lagt niður og sóknir þess lagðar undir nýtt prestakallgarð á Hvalfjarðarstranda prestakall. Á kirkjuráðsfundi hinn 13. mars 2019 kynnti biskup Íslands tillögu sína skipan starfshóps sem skyldi fjalla framtíðarsýn hvað Saurbæ áhrærði. Í hann voru skipuð Jón Valgarðsson bóndi og sóknarnefndarformaður Saurbæjasóknar, Guðmundur Þór Guðmundsson skrifstofustjóri biskupsstofu og séra Elínborg Sturludóttir prestur í Dómkirkju prestakalli. Og verkefni starfshópsins voru að koma með tillögur notkun pressetursins í Saurbæ og jarðarinnar. Í þessu sambandi nefni biskup starfsemi sem tengist sögu staðir eins og nálæði Vatnaskóg og höfuðborgarsvæðið. Hallgrímssetur hefur borið á Gómasi og Barekksetur og náið samstarfi starfsemin í Vatnaskógi. B. Koma með tillögur að fjármögnun starfseminnar, meta það hvort hún krefði starfsmann og rekstrarfjár. Athuga hvort tekjur af hlunundu staðarins getur nýst til starfseminnar að hluta til eða fullu. Niðurstöður hópsins koma fram í greinargerð dagsett 8. apríl 2019 og er það fylgiskjal 11. Svo eru þau nú dómsmálin, ekki mæga þau nú vanta eitt árið. Á starfsárunni hafa verið höfðu 2 dómsmál á hendi þjóðkirkjur. Í fyrra málinu var biskupsembættið dæmt bótaskyld vegna niðurlagningar embættis héraðsprests Vesturlandsprófastsdæmis.
Hitt máli fjallaði annars vegar það hvort íslenska þjóðkirkjan væri skaðabótaskyld vegna þess að tiltekin hlunnindi prestssetursjarðar fylgdu henni ekki og hins vegar bótaskyldu vegna miklu í prestbústað sem haldið var fram að hefði kostað prest mikil fjárútlát vegna leigu á húsnæði. Málinu var lokið með samkomulagi og frekari kröfur fellda niður. Kirkjuráð er einnig í málaferlum vegna hitaveitulagnar í prestbústaðnum í Saurbæ og Hvalfjarðarströnd. Þar er að ræða áfrýjunarstefnu sem birt var kirkjuráði vegna kirkjumálsjóðs 2019 vegna máls frá 2018. Dómur Héraðsdóms Reykjavíkur sem var kveðinn upp 20. febrúar 2019 í málinu kirkjumála sjóður gegn Vátryggingafélagi Íslands EHF og Hitaveitufélagi Hvalfjarðar. Hitaveitufélag Hvalfjarðar og Vátryggingafélags Íslands EHF voru dæmd til að greiða kirkjumálasjóði 2.387.000 vegna þess að hitaveitulögn í prestbústaðnum gaf sig og olli miklum skemmdum á prestbústaðnum. Kirkjuráð samþykkti á fundi 10. apríl 2019 að taka til varna í málinu fyrir Landsrétti með það að markmiði að fá yfirmat í málinu og það verið lagt til grundvallar og uppgjöri. Biskup Íslands hefur nýlega verið birt stefna sóknar og byggingarnefndar Stóruskólssóknar dagsett 29. september 2019 á hendur honum fyrir hönd Þjóðkirkjunnar, Kirkjuráðs og Jöfnunarsjóðs sókna til ógildingar úrskurðar áfrýjunarnefndar kirkjunnar vegna meints ákalla á málsmeðferð nefndarinnar. Málið á rót sína rekja til vilyrðis Kirkjuráðs árið 2010 framlag úr Jöfnunarsjóði sókna til kirkjubyggingar á Hvolsvelli og gildi bókunar Kirkjuráðs á afturköllin á því vilyrði árið 2015. Úrskurðarnefnd kirkjunnar úrskurðaði sóknin í vil en áfrýjunarnefndin felldi úrskurð nefndarinnar úr gildi og taldi að bókun Kirkjuráðs stæði. Þessu vilja sóknar og byggingarnefnd Stórólfskólssóknar ekki una. Svo er fimmaldamynning siðbótarinnar, undirbúningsnefnd fimmaldamynningu siðbótarinnar afhendi biskupi lokaskýrslu sína sem kynnt var Kirkjuráði. Kirkjuráði lýsti yfir ánægju sinni með framkvæmd verkefnisins og þakkaði nefndinni störf sín og það er fylgiskjal 12. Svo koma nú ályktanir prestastefnu. Þar voru samþættar 4 ályktanir sem eru eftirfarandi og biskup Íslands kynnti Kirkjuráði á fundi 8. maí. Prestastefnan haldin í Áskirkju hvetur kirkjuleg stjórnvöld til að fara af stað með úttekt á því hvaða jarðnæði í eigu þjóðkirkjunnar geti hentað til skógræktar í stórum stíl sem og til endurheimtar votlendis. Í framhald af úttekt og skilgreiningu á heppilegu landi skuldbindi kirkjan sig til að leggja minnst kosti 10 af 100 þess svæði sem þykir henta árlega til skógræktar og eða endurheimtar votlendis. Með því móti má klára verkefni fyrir 2030 sem er svo tími sem nefndur hefur verið sem svigrúm til viðsnúnings í loftslagsmálum. Jafnframt skuldbindi þjóðkirkja sig til þess að kolefnisjafna allar ferðir á vegum kirkjustjórnar og prófastæma innan 3 ára, meðal annars með mótvægis aðgerðum í skógrækt eða endurheimt votlendis á jarðnæði í eigum kirkjunnar. Einnig verði söfnuðum og starfsemi þjóðkirkjunnar gert kleift að kolefnisjafna starf sitt á þessum jörðum. Jafnframt yrðu umhverfisvænir virkjunarkosti jarðanna kannaðir. Þá hvetur prestastefnu 2019 haldin í Áskirkju kirkjustjórnina sóknir og presta að stíga skref til orkuskipta í samgöngum. Komið verði upp rafmagnstenglum við fasteignir kirkjunnar til að hlaða bíla. Akstursgreiðslur verði aflagðar og prestembættum útluta rafmagnsbílum eða öðrum umhverfisvænum kostum í samræmi við akstursstörf. Einnig tekur prestastefnu 2019 undir með landvernd og lýsa beri neyðarástandi vegna stöðunar í loftslagsmálum og að áætlun ríkisstjórnarinnar verði magnbundin og tímasett. Þá hvetur prestastefnan þau flugfélög, flugþjónustu aðilar sem selja flugferðir til og frá landinu, svo og innanlands að innheimta í kaupferli flugmiða kolefnisjöfnun á viðkomandi flugferð. Einnig hvetur prestastefnan verslanir til að draga úr sóun matvæla svo og matvælaframleiðendur til að minnka notkun plastpakning á matvælum þar sem því verður viðkomið. Kirkjuráð samþykkt að taka undir umhverfisályktun prestastefnu. Kirkjuráð samþykti að láta setja upp hleðslustöðvar fyrir rafbíla á eftirfarandi 4 stöðum á þessu ári. Biskupsgarði Bergstaðastræti, í Skálholti á Hólum og við þjónustumiðstöð Biskupsstofu í Háteigskirkju. Kirkjuráð samþykti að hvetja sóknarnefndir til að koma upp tenglum til rafmagnsleiðslu við kirkjur og safnarheimili. Kirkjuráð samþykti að stefna því að koma upp hleðslutenglum við pressetur eftir óskum ábúenda. Og Kirkjuráð samþykti að fela starfshópum Kirkjuráðs að taka ályktunina til umfjöllunar og skila Kirkjuráði tillögum sínum. Svo er hérna fleiri tillögur sem ég ætla ekki að þreyta ykkur með að lesa því að sumar þeirra hafa nú ratað að nokkru leyti
hérna inn. Og þá það nýtt húsnæði Biskupsstofu, held ég, það ekki? Biskupsstofa hefur sagt upp leigusamningi við Kirkjumálasjóð og hefur biskup Íslands getið samninga leigu á skrifstofuhúsnæði í Katrínartúni 4, Reykjavík, Höfðatorgi, fyrir starfsemi embættisins og jafnframt aðra þá kirkjulegu aðila sem hýstir hafa verið í kirkjuhúsinu að Laugavegi 31 Reykjavík, þeir sem það kjósa. Kostir hins nýja húsnæðis eru þessir helstir. Öll starfsemi Biskupsstofu verður sameinuð, þar með talið þjónustumiðstöð í Háteigskirkju og jafnframt verður hún á einni hæð. Einnig verður tónskóla þjóðkirkjunnar boðið að fá aðstöðu í Katrínartúni, það að segja svo starfsemi sem nú fer fram í Grensáskirkju, svo á hinu íslenska biblíufélagi sem í leiguhúsnæði í safnaðarheimili Dómkirkjunnar. Húsnæðið nýlegt og uppfyllir allar nútíma kröfur loftgæði, birtu, hljóðvist, aðgengi fatlaðs fólks, bifreiðastæði og fleira. Lokaorð. Skýrslur kirkjulegra stofnana og nefnda birtast í árbók kirkjunnar sem nær öllu jöfnu yfir tímabilið frá 1. júní til 31. maí. Árbókin gefin út á rafrænu formi nema tölulegar upplýsingar prófastæmi, prestakoll og sóknir. Reykjavík í október 2019 og svo ritum við undir þetta fulltrúar í kirkjuráði. Og á lokablaðinu svo þessi fylgiskjöl sem að talað í skýrslunni. Ég hef þá flutt skýrslu kirkjuráðs á þessu kirkjuþingi og legg til að hún fari fyrir allsherjar. Það ekki? Allsherjar nefnd. Og til annar umræðu þá væntanlega. Orðið gefið laust skýrslu kirkjuráðs. Ykkur sem að vil taka til máls. Séra Guðrún Karls Helgadóttir, gjör svo vel. Forseti, ég vil byrja á því að þakka kirkjuráði góð störf. Veit að þetta mikil vinna og það var mjög ánægilegt að sjá í skýrslunni að samvinna væri góð og starfsandi einnig og við sem að vorum hefum verið hérna í nokkur ár munum eftir því að það hefur ekki alltaf verið þannig og það var mjög ánægilegt að sjá það. Og ég hef reynslu af því sjálf eftir að sitja einn fundi kirkjuráði að það svo sannarlega þannig. Svo langar mig að ég geti náttúrulega tekið út fullt af málum og svo leiðis, en mig langar til að nefna hérna 2 mál sem ég sérstaklega ánægð með. Og í fyrsta lagi þá vil ég lýsa ánægju minni með heimasíðu kirkjunnar. Að þar birtast reglulega jákvæðar og skemmtilega skrifaðar fréttir af því sem að gerast, sem einnig deilt á Facebook og á Instagram eitthvað og ég vona að birtingar á predikunum og pislum sem voru á trú.is að þær komið þarna inn og ég veit að vera að vinna í því og ég vil samt bara nefna það, ég býð svolítið eftir því og við getum farið að setja ræður þarna inn líka. Og ég sé að það svo margt gott að gerast í kirkjunni í þessum málum og ég mjög ánægð með það vegna þess að ég hef kvartað yfir þessu mjög oft, þannig ég ætla líka að lýsa því yfir að nú er ég orðin mjög ánægð með þessar breytingar sem hafa átt sér stað. Og líka Instagram, það er greinilega mikil þróun þar í gangi og gaman að sjá það og það mikið af kirkjum sem eru farnar að nota Instagram vel. Og ég mæli með því til dæmis að kíkt verði á það sem að sænska kirkjan að gera á Instagram. Það alveg ótrúlega flott og farið að virka mjög svona gagnvirkt þar. Kirkjan orðin svona meira ábyrjandi á samfélagsmiðlum yfirleitt og mér finnst vera komin svona einhver skemmtilegu tónn í þetta, einhver húmor líka.
eins og til dæmis daginn þegar teiknu mynd úr fréttablaðinu skopmynd af biskupi var birt þarna hjá kirkjunni. Það var ekkert öllu leyti endilega jákvætt fyrir kirkjuna en samt, bara sína smá húmor. Mér fannst það skemmtilegt. Það var kom fram kirkjan tekur sig ekki of hátíðlega og myndin daginn til dæmis það sem að starfsfólki hér var í grífum búningi og biskup vann það að mínu mati. Halloween. Mér langar líka að þakka skírnarfræðslu nefndinni fyrir vel unna og afar áhugaverða skýrslu og ég styð það virkilega að þessi nefnd haldi áfram störfum og fái að innleiða það sem að þarna, eða margt af því sem þarna kemur fram. Og ég held að við eigum að vara okkur á því að fara inn á nafnagjafa svæðið vegna þess að í kirkjunni erum við með skírnir og þær hafa algjöra sérstöðu og ég held að við eigum frekar að leggja áherslu á það sem að við gerum gott heldur en að fara í samkeppni við það sem í tísku einmitt núna og því ég veit að það eitthvað aðeins svolítil þróun í þá að presta sig að taka þátt í þannig athöfnum. Ég held að sé ekki alveg jákvætt. Ég held ekki. Ég get alltaf skipt skoðun, einhver tíma eða treysta sannfæra mig og því að ég held að við eigum bara að treysta á heilagri önd fyrir þessu og að skírnirnar komi aftur í svipuðum mæli á áður og sjálf hef ég núna undanfarið ár skýrt 3 börn sem að áður höfðu fengið nafnaveislu og aðeins fengið nafn og þau voru orðin þá 3, 4 og 5 ára og voru þá skýrð eftir að annað barn fættist og ákveðið var að skýra það hitt í leiðinni eða þá því að þið jarðsungið ömmu og þeim fannst þetta bara svo ágætt í kirkjunni. Þannig ég held að við eigum bara að halda okkar striki í þessu. En ég vil þakka þessari skírnarfræðslu nefnd sérstaklega fyrir. Takk fyrir. Séra Hreinn Hákonarson tekur til máls. Forseti, ég vil sömulegis þakka fyrir þessa ágætu skýrslu. Þetta er mikil skýrsla og margt sem hefur komið til kasta kirkjuráðsins og margt svo sem að myndi vilja spyrja út í og ég ætla nú láta nægja að spyrja um eitt atriði og það lítur að Skálholti. Það segir frá því í skýrslunni að samþykktir Skálholtsskóla frá 2012, þær hafi verið felldar niður. En þær samþykktir voru settar á sínum tíma þegar rektor hætti og voru svona ákveðin rammi utan starf skólans. Í kjölfar þess að felldar eru niður þessar samþykktir þá var stjórn Skálholts falið að skoða framtíðarsýnina sem mjög gott og hún skilaði tillögum til kirkjuráðs og í skýrslunni reyndar kemur ekki fram hvaða tillögur þetta voru og ég vildi gjarnan fá inn orð það hvaða tillögur þetta voru sem skilað var til kirkjuráðs. Ég sé að það reyndar í skýrslunni að fyrirkomulaginu var breytt aðeins að skólaráðsmaður, formaður skólaráðs er komin í stjórn Skálholts og síðan er gefið leyfi til að ráða ráðsmann. En það segir fátt skólan. Ég veit auðvitað að við höfum verið í ákveðin vanda með skólan og skólahald hefur þarna verið með ákveðinu sniði, námskeiðahaldi og þess háttar. Það hefur vantað kannski meira utanumhald enda þótt að á staðnum sé vígslubiskup og Hólmfríður Ingólfsdóttir sem
er nú allt í öllu í Skálholti og svo náttúrulega skólaráðið og stjórnin. En sem sé spurningin er þessi hverjar voru tillögurnar í megin dráttum framtíð skólans. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég þakka þessa miklu skýrslu og yfirferð biskups á henni. Kærlega, þetta er mikið plagg. Ég ætla að byrja því að óska okkur öllum til hamingju með þetta nýja húsnæði hérna. Þetta er glæsilegt húsnæði og ég óska starfsfólki biskupsstofu líka til hamingju með það að vera komin í góða vinnuaðstöðu. Því að það skiptir máli, mjög miklu. Og að mörgu leyti þá finnst mér þetta tákgrænt á þessum tíma þegar við erum að fjalla nýsköpun í kirkjunni. Við erum að skoða okkur alveg honni í kjölinn. Það er mjög mikil degla og þjóðkirkjan er mjög lifandi þessa dagana. Og það er gott, ánægilegt. Og það hefur verið mikið verk að vinna hjá kirkjuráði á síðasta ári, það er ljóst. Það er ýmislegt sem að einmitt bæði Hreinn og Guðrún kom inn á sem að hreyfði aðeins við mér. Ég hef nú trú á því að það fari nú að birta yfir í Skálholti. Það er búið að vera aldeilis umræður þennan helgasta stað þjóðkirkjunnar í okkar ranni dálítið lengi, nokkuð mörg ár. Og það er sem sagt komin ákveðin svona farvegur, má segja, og að skipa það stjórn og hún fer að láta taka til sín og að taka ákvarðanir það með hvað hætti hún skipuleggur Skálholti framtíðar. Ég sé nú ekki annað en að skólaráð og stjórn sameinist og verði bara ein stjórn. Það þarf ekkert skólaráð í Skálholti, það er langt síðan að skólinn var lagður af. Og þetta bara rennur saman, það er bara eðlilegt. Án þess að þurfa ekki að fara að taka þannig neitt, þetta er bara spurningin stefnumótun í þarna á þessum stað. Og það er annað sem að ég tek eftir kirkjuþing eftir kirkjuþing eftir kirkjuþing í öllum skýrslum kirkjuráðs. Það er tónskóli þjóðkirkjunnar. Við tókum það debatt ekki alls fyrir löngu hvort það söngmálastjóri ætti að vera verkefnistjóri eða söngmálastjóri. Og það var nú ofan á að það var átt að kalla þann verkefnistjóra sem þessu sinnir söngmálastjóra. Ég held að tónskóli þjóðkirkjunnar, við finnst það bara hreinlega pínulítið tímaskekkja. Og þetta er mál sem er búið að ræða í undanfarið 20 ár minnstakosti, hvort það gæti alveg verið tónskóli þjóðkirkjunnar en það margir tónlistarskólar starfandi og tónlistarmenntun almennt í landinu hefur tekið svo miklum breytingum á undanfarnum 20-30 árum að það er alveg svakalega mikið. Og þetta eru mjög mörg börn sem fara í tónlistarnám, þykir sjálfsagður hlutur. Þetta er allt annað en áður var. Og við erum í allt öðruvísi umhverfi heldur við vorum fyrir 25-30 árum. Það er bara ekkert líkt. En auðvitað er það verið að tala um kirkjulega tónlist. Ég veit ekkert hvað margir voru þarna inni, hvað hann kostar okkur líka.
við verðum náttúrulega að vera svolítið, sko, verðum að hugsa þetta líka, við getum ekki allt hugsaði peningum, en við verðum líka að gæta okkar svolítið, sko. Og ég hef velt þessu mjög mikið fyrir mig hvort að tónskólinn gæti verið undir einhverjum öðrum skóla hér í Reykjavík. Þeir eru margir tónlistaskólanir hér. En það er bara til að koma þessu svona að. En ég lýsi ánægju minni yfir því að kirkjuráð hefur mikið að gera. Takk fyrir. Orðið er enn laust. Séra Bryndís Malla Elídóttir tekur til máls. Forseti, mér langar að fá að þakka greinargóða skýrslu kirkjuráðs og tek undir að það var sérstaklega ánægilegt að lesa að samvinna hafi verið góð og starfsandi einnig. Það eru greinilega mörg verkefni sem kirkjuráð hefur á sinni könnu og ég vil fá að þakka þeirra góðu vinnu á starfsárinu. Það er vissulega margt jákvætt í skýrslunum sem væri hægt að draga fram en ég er með eina fyrirspurn. Mér langar að fá að vita hvar vinnan við félagatal kirkjunnar er stödd. Það kemur að málið sé í vinnslu og það væri bara gaman að heyra hvort það er eitthvað meira að frétta af því máli. Svo saknaði ég eins í skýrslunni. Ef ég má með leyfi forseta komi örlitla ábendingu að jafnvel í skýrslu, þetta er löng og mikil skýrsla, margt gott í henni eins og hér hefur komið fram, en að jafnvel í skýrslu veraldleg og praktísk mál kirkjunar að þá sé engu að síður minnst á Guð. Hún er jafnvel þökkuð góðu leiðsögn á starfsárinu því að svo gott fyrir okkur þegar við erum að undirbúa okkur fyrir kirkjuþing og við lesum þessa góðu skýrslu að við minnum okkur leið á það að við erum ávallt með leiðsögn heilags anda einnig þegar kemur að hinnum praktísku og veraldlegu málum. Það var bara svona vinsamleg ábending. Takk fyrir. Orðið er enn laust ef ykkur vil taka til máls. Ef svo er ekki þá gef ég biskup orðið. Agnes Sigurðardóttir, gjör svo vel. Já, forseti, takk fyrir þessi góðu atriði sem hér komið fram. Tillögurnar sem þú talaður sér hreinn, þær eru fylgiskjal númer 5 í gagnaherbygginu. Varðandi Skálholt. Skálholt er náttúrulega eitt af eilíðamálunum. Nánast talað Skálholt á hverju meinstafundi kirkjuráðs. Og þar hafa orðið breytingar eins og við vitum. Kristján Björnsson er það nú vígslubiskup og hann sinnir nú staðnum vel og upplýsir okkur það sem að það er gert bæði á staðnum og í nefndunum og takk fyrir það, Kristján. Og já, ég hef nú bara skrifað niður, sko þegar maður skrifa niður punta, þá heldur maður alltaf að muni, hvað er var ég nú að hugsa þarna? Ég skrifaði bara hérna Skálholt KB 1 af eilíðamálunum. Ef það er einhver spurning hérna sem einhver var að spyrja og þá hef ég mist af henni, varandi Skálholt. En hérna skólaráðið er í Skálholti að ég tel að vera bundið í lög. Þess vegna er skólaráðið ennþá sko í Skálholti. Þannig að það þurft að breyta lögum Skálholtsskóla til þess að fella það niður. En það er vissulega rétt að það er engin skóli eins og var, starfræktur í Skálholti, en það eru bara námskeið þar og annað eftir því. Svo kemur nú með tónskólan, sem að ég náttúrulega eins og þið heyrðu kannski í morgun, ég elska tónskólan. Ég hef verið þar sjálf nemandi og get talað pínlítið reynslu. Það er nú þannig með tónskóla þjóðkirkjunnar. Hann er svona eins og framhaldsskóli. Það er ekki hægt að læra, sko maður getur ekki farið í tónskóla þjóðkirkjunnar nema að hafa góða undirstöðu tónlist á hljómborð, sem sagt píanó eða orgel og síðan í tónlistagreinum. Maður getur ekki farið í tónskóla nema að hafa þann bakgrunn.
Þess vegna kalla ég það að tónskólinn sé framhaldsskóli. Og ég tel að það sem að er kennt í tónskóla þjóðkirkjunar geti engin annar skóli kennt, nema þá með einhverju sérstöku samningi þar á milli. Og það sé tryggt að það sem framfyrir tónskólanu sé þá í þeim hinum sama skóla. Það hafa farið fram viðræður við tónlistarskólinn Reykjavík til dæmis. Það var samstarf með Listaháskólanum tíma líka. En einhvern veginn ratar þetta alltaf aftur inn í tónskóla þjóðkirkjunar. Og ég held að við höfum nú séð hér og heyrt í morgun afrakstur af því námi sem var meðal annars stunda í tónskóla þjóðkirkjunar. Morgun hjá henni Guðnýju Einarsdóttur, bæði þegar hún spilaði orgelið og eins þegar hún stjórnaði kórnum. Það getur ekki hver sem stjórnar svona kór. Og ef maður hefur ekki það í sér að hafa þessa kirkjulegu nálgun, þá getur maður heldur ekki náðu þessum fallegu tónum sem að náðust út úr kórnum í þessum trúarlegu textum sem maður var að flytja. En þetta nú bara mín prívatskoðun og kannski á ég ekki að segja hana hér vegna þess að ég stend upp hér ekki sem Agnes. Þetta með félagatalið, það bara ennþá í vinnslu á milli biskupsstofu og þjóðskrár og Skúli Guðmundsson var til dæmis einn af þeir starfsmönnum sem að vinna í því máli. Þannig að það bara ekkert lengra komið en það enn bara á umræðu stigi. En vissulega þetta eitthvað sem við þurfum að fá að hreint með félagatalið og það nefnilega kemur í ljós að félagatalið gallað af því leitinu til að það ekki öruggt. Það fólk inn í sem ekki skráð í þjóðkirkjuna en telur sig verið í þjóðkirkjunu og það líka fólk inn í félagatalinu sem heldur kannski sem vill ekki verið í þjóðkirkjunni vegna þess ekki að því að það heldur að það sé búið að segja úr henni. Og svo náttúrulega milli sókna líka ekki alveg rétt því að það eru sumir bæði í þéttbýli og aðallega í dreifbýli að þá eru heimilisföngin ekki skráð í réttarsókn og þetta þarf alltaf að laga. Og þess vegna var verið að vinna á biskupsstofu í sumar sóknarmörkin, reyna að fá það bara hreint hvar sóknarmörkin liggja nákvæmlega til þess að þetta verði betra fyrir sóknirnar í landinu. Takk fyrir. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, það var nú í og með að ég hvatti mér hljóðs hérna núna vegna þess að ég var svona að kanna hvort ég kæmist yfir höfuð í stólinn, að gera það svona fyrir með uppsetningunni. Við lögum þetta á eftir með leyfi forseta. En það ég vil taka undir og aðeins að bæta við í sambandi við Skálholt í skýrslu kirkjuráðs. En áður en ég geri það þá ætla ég að fá að þakka fyrir mikið og gott samstarf sem ég hef átt við kirkjuráð og fengið að koma á fundi yfirleitt þegar málefnin eru til umræðu sem varða Skálholt af því það svona náttúrulega lögbundi hlutverk vígslubiskupsins að vera í forsvari fyrir Skálholt og mæta á kirkjuráðfundi þegar málefni staðarins eins og varðar Hóla fyrir vígslubiskupin á Hólum. En það sem að ég myndi vilja bæta við ágætt svar biskups Íslands varðandi Skálholt að það eru fleiri gögn sem að gætu varpað ljósi á vinnuna í Skálholti. Það vantar að vísu ennþá erindisbréf stjórnarinnar en tillögur af framtíðarskipan í stjórnar Skálholts var samþykkt í meginatriðum segir í skýrslunni og það hefur nú dugað í raun og veru stjórninni heyrist mér til að fara af stað og vera með reyna að koma fram þeim breytingum sem þarf að gera í Skálholti. Það verulega mikið sem þarf að vinna að. Það eru 2 gögn sem að ég myndi vilja leggja til því bætt við sem fylgiskjölum með skýrslunni ef það hægt. Annars vegar samantekt eftir hugflæðisfund sem var haldinn 8. maí, sama dag og kirkjuráðsfundur í Skálholti, með þáttöku mjög bara öflugra fulltrúa og velunnara Skálholts og fólk sem hafði mikið til málan að leggja og það var ekki allt saman bara kirkjunarfólk sem var þar saman komið.
þannig að það varðar svo marga það sem gerist í Skálholti. Og það er ágætis gagn sem lýsir dálítið mikið og vel skoðunum og líka bara greiningu á því hvað að gerast í Skálholti. Og hitt plaggi sem ég sendi fyrir hönd stjórnar Skálholts og skólaráðs til kirkjuráðs núna fyrir síðasta fundin, eða eiginlega inn á síðasta fund, vegna þess að það var það stórt skjal að það komst ekki í tölvupósti og ég varð að koma hérna og handflytja það hér inn í kerfið, en það í gögnum kirkjuráðs og ætti að vera lítið mál að snara því hérna yfir. Það væri gaman fyrir ykkur kirkjuþingsfulltrúa að fá renni gegnum þá glæru sýningu sem að tekur það sem tekin saman, unnið áfram með hugfræðisfundin og unnið áfram í stjórn Skálholts, og bara þannig að það bara eitt plagg inni sem gagnlegt, samantekt Kolbeins Kolbeinssonar, mjög flott, en það vantar þá í raun og veru framhaldið og það sem var líka að gerast í maí. Og það myndi varpa svolítið ljósi á starfsemina, held ég. En það sem skortir alveg gríðarlega á í Skálholti er meiri dagskrá og þéttari og einhvers konar dagskrárstjóra, rektor, eða staðurinn hefur liðið alveg óskaplega fyrir það að hafa ekki þannig forstöðumann sem að vinna að því að setja upp námskeið, ráðstefnur og fá fólk til að koma og halda þing og fundi í Skálholti. Það er gaman að halda svo áfram að vinna með þessa hugmynd sem kemur fram í skýrslu kirkjuráðs með ráðsmanninn. Hann inn og út í fjárhagsáætlun kirkjumálasjóðs og jöfnunarsjóðs, eða þessum fjárlögum kirkjuna, kom inn á það kannski í næsta máli, en það það skortir fjárveitingu í það, þess vegna hefur hann ekki verið ráðinn. En öðru leyti þá held ég að ég myndi bara vilja að það kæmi fram að það eru komnar töluvert miklar hugmyndir og búið að vera að vinna mjög mikið að breytingu sem urðu við ákvörðun kirkjuráðs að leggja af mjólkurframleiðslu og búskap í Skálholti, og það leiddi af sér mjög skemmtilega þróun sem væri gaman að segja frá nánar, en það kemur fram í þessu glæru efni sem að ég vona að verði aðgengilegt fyrir kirkjuþingsfulltrúa. En öðru leyti þakka ég kirkjuráði fyrir mikið og óeigingjarnt starf með yfirsýn yfir alla starfsemi og aðrar stjórnir í kirkjunni og ráð og stofnanir. Það er mjög viðurhluta mikið, eins og maðurinn sagði, og ég held að það væri líka bara mjög gott að ræða það svo áfram bara í sambandi við fjárlögin og önnur mál sem hafa verið lögð fram hér og liggja fyrir þinginu. Takk fyrir það. Þá fyrri umræðu lokið fyrsta mál og lagt til að málinu verði vísað til annar umræðu. Þeir sem samþykkja það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, ykkur á móti. Það samþykkt samhljóða og lagt til að málið verði farið til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, ykkur á móti. Það samþykkt samhljóða. Áður en að við göngum í næsta mál, að þá ætla ég að segja ykkur frá því að það ekki, fundur verður ekki lengur en til 6 í dag, og síðan það, ég ætla bara að láta ykkur vita því að ef það farið fram hjá ykkur að þá fundinum strengt bæði máli á mynd, og það inn á kirkjan.is og undir kirkjuþingi. Þannig að það geta allir fylgst með þessu sem að vilja. Ég held að hafi ekki verið fleira sem ég hafi ætlað að tilkynna núna, en þá komið að öðru máli, og málið það annað mál á þingskjali nr. 2, skýrsla fjármál kirkjunar, flutt af kirkjuráði og framsögumaður Svana Helen Björnsdóttir, en það sem að málið of seint framkomið, þá þarf forseti að leita afbrigða þingsins
hvort að þið samþykkið að taka máli á dagskrá og þeir sem samþykkið það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, það er samþykkt samhljóða og þá tekur til máls framsögumaður Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, ég flyt hér annað mál á þingskjali 2, skýrslu fjármál þjóðkirkjunnar. Heyra allir í mér? Ég er svona aðeins að venjast þessu púlti. Fjármál þjóðkirkjunnar, já þetta er komið upp. Vegna mikillar skipulagsbreytinga og óviðráðanlegra þátta náðist ekki að vera með upplýsingar fjármál þjóðkirkjunnar á réttum tíma. Við biðjumst velvirðingar á því og vonum að í framtíði liggi upplýsingar fyrir miklu fyrr. Ég vona að þið skiljið líka að það eru svo mikla breytingar búnar að vera. Við höfum öll lagt okkur fram, ekki síst fjármálastjóri Biskupsstofu og við erum búin að vera hérna dag eftir dag. En ég þakka fyrir að fá að flytja þessa skýrslu með þessum afbrigðum sem að voru samþykkt, það frábrigðum. Í byrjun árs 2019 tók þjóðkirkjan bókhaldskerfið Navision í notkun fyrir alla stofnanir og sjóði í umsjón Biskupsstofu, en Biskupsstofa sjálf hélt áfram að vera hluti af ríkisbókhaldinu. Launagreiðendur hafa til þessa verið tveir, Biskupsstofa og Kirkjumálasjóður, og hafa nokkri launamenn, til dæmis kirkjuþingsmenn, fengið laun frá báðum aðilum. Umtalsverða breytingar verða á skipulagningu fjármála þjóðkirkjunnar með nýja viðbótarsamningnum sem samþykktur var á síðasta kirkjuþingi. Eftir áramót verður þjóðkirkjan ekki hluti af ríkisbókhaldinu og launagreiðslur presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar verða greiddar frá þjóðkirkjunni en ekki ríkinu eins og verið hefur. Innborgun frá ríkinu greiðist í einu lagi og verður því færð á eina kennitölu í einu bókhaldi og launagreiðandi verður einn á næsta ári. Þessar breytingar krefjast talsverðrar endurskipulagningar á verkefnum fjármáladeildar en sú vinna er þegar hafin. Allt verklag fjármála verður endurskoðað í kjölfarið og verkferli endurskráð. Kirkjuþing á eftir að móta fjármálastefnu þjóðkirkjunnar og setja starfsreglur nýtingu greiðslna samkvæmt viðbótarsamningi ríkis og kirkju. Vegna þröngs tímaramma og mikilla breytinga sem gera þarf fyrir áramót er fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 unnin í samræmi við þá starfsemi sem verið hefur. Fjárhagsáætlunin var unnin af fjármálastjóra í samráði við starfsdeildir og eftir kostnaðarliðum núlíðandi árs. Fyrstu drög að áætlun voru kynnt kirkjuráði sem vísaði henni til fjármálahóps kirkjuráðs. Fjármálahópur skilaði tillögum til breytinga til kirkjuráðs sem að lokum yfirfór áætlunina, gerði breytingar og samþykkti til framlagningar hér á kirkjuþingi 2019. Framtíðarverklag við gerð og samþykkt fjárhagsáætlana kirkjunar þarf að móta í starfsreglum ráðstöfun greiðslna frá ríkinu. Fjárhæð greiðslu ríkisins vegna viðbótarsamnings ríkis og kirkju liggur ekki enn fyrir eins og hún verður í fjárlögum vegna ársins 2020, en áætluð tala frá dómsmálaráðuneytinu eru rúmlega 3,7 milljarðar. Fjármál sókna. Í frumvarpi til fjárlaga er gert ráð fyrir að sóknargjöld verði 930 krónur á einstakling á mánuði. Reynslan hefur kennt okkur að sú fjárhæð getur tekið breytingum í annarri eða jafnvel þriðju umræðu þingsins eins og gerðist á síðasta ári. Í fjárlögum fyrir árið 2019 voru sóknargjöld lækkuð í þriðju umræðu þingsins úr 934 krónum í 925 krónur. Upplýsingar hvernig tekju skattstofn ríkisins skiptist og hversu hátt sóknargjaldið er af tekjuskattinum
eru ekki aðgengilegar almenningi. Þetta gerir ríkinu auðvelt fyrir að skerða sóknargjaldið og almenningur lítur svo á að framlag frá ríkinu sé að ræða en ekki endurgreiðslu á innheimtu gjaldi. Til að reikna út hversu hátt sóknargjaldið á að vera samkvæmt lögum sóknargjöld þarf að reikna upp stofn frá árinu 1997 en stofn sóknargjaldsins er það árið 400,24 krónur, þar að segja 400 krónur og 24 aurar á einstakling á mánuði. Þessi stofn á að verðbætast árlega eftir hækkun meðal tekjuskattsstofns einstaklinga á öllu landinu á milli tekju ára. Þessi verðbreytingastöðull fæst með því að deila fjölda framteljenda í tölur frá ríkisskattstjóra tekjuskattsstofna á ári. Samkvæmt útreikningum hefði sóknargjaldið átt að vera 1.556 krónur á einstaklinga mánuði árið 2018. Ríkið hélt eftir 631 krónu á einstaklinga mánuði eða 1412 milljónum krónum samtals. Á langtíma fjárhagsáætlun ríkisins séðst að ríkið reiknar með lækkun til málaflokksins trúmála á árunum 2021 og 2022. Og þessar tölur eru hérna upp á skjánum og þið getið séð hverjar þær eru. Leggja þarf áherslu á að fá ríkið að samningaborði til að semja sóknargjöldin. Ljóst er að fjárhagsstaða sókna fer versnandi vegna langvarandi skerðinga og engin leiðrétting sóknargjalda virðist í sjónmáli. Taka þarf upp samtal möguleika og aukningu tekna sókna með ýmsum öðrum leiðum en hækkun sóknargjalda. Þessi umræða er brýn og nauðsynlegt að grípa til aðgerða. Rekstrar afkoma Þjóðkirkjunnar 2018. Þá fyrst biskupsstofa. Rekstrarhalli var á rekstri biskupsstofa árinu og nam hallin 284,5 milljónum króna en rekstrarhallin er vegna afturvirkrar launaleiðréttingar vegna ársins 2017. Launaleiðréttingin nam 308,1 milljón króna en hefur ekki verið samþykkt af fjármálaráðuneytinu. Leiðréttingin verður ekki færð til tekna fyrir hún hefur verið samþykkt. Ef tekið er tillit til launaleiðréttingarinnar er tekju afgangur af rekstri biskupsstofu 26,6 milljónir króna. Annar ekstrakostnaður hækkar 65,1 milljón krónur á milli ára. Þar af hækkar leigugjöld 23,7 milljónir króna og aðgift þjónusta 16,4 milljónir króna. Vaxtatekjur hækka 12,9 miljón krónur frá árinu 2017 en það er vegna bankainnistæðna biskupsstofu. Lausafjárstaða biskupsstofu var nokkuð sterk í lok ársins 2018. Handbært fé nam 355 milljónir króna. Í árslok árs 2018 var biskupsstofa skuldlaus við aðra sjóði kirkjunar og átti þá reyndar kröfu á kirkjumálasjóð. Og þá kirkjumálasjóðin. Ársreikningur kirkjumálasjóðs er ekki tilbúin en vinna við ársuppgjör 2018 er á loka spretti. Lausafjárstaða kirkjumálasjóðs er ekki góð. Halli ársins var 60 milljónir króna en sjóðurinn hefur verið rekinn með viðvarandi halla undanfarin ár eins og við höfum fjallað á síðustu kirkjuþingum. Tekjur ársins jukust en gjöld einnig. Vaxtagjöld voru lægri en árið áður, það er árið 2017, því krafa jöfnunarsjóðs á kirkjumálasjóð og krafa biskupsstofu voru ekki vaxtareiknaðar á árinu. Kostnaður vegna stjórnar, starfskipunar og þjónustu málefna lækkaði, kostnaður þjónustu málefna hækkaði, kann nú ekki alveg skýringar á þessu. Og rekstrakostnaði fasteigna hækkaði. Hækkun fasta fjármuna kirkjumálasjóðs er vegna hækkunar fasteignamats fasteigna. Sú hækkun endurspeglar þó ekki raunvirðishækkun fasteigna því viðhaldskostnaði hefur verið ábótavant í nokkur ár. Veltufé kirkjumálasjóðs lækkar 40% frá árinu 2017
og er greiðslustaða sjóðsins verulega slæm. Kirkjumálasjóður tók fé að láni hjá biskupsstofu til að fjármagna greiðslu vandan. Til stóð að gera upp skuldir sjóðsins með sölu á Laugavegi 31. En nú áramóti næstu, þar að segja 1. janúar 2020, falla niður allar skuldir og kröfur á milli sjóða og fasta fjármunir verða allir sameiginlegir. Lausafjárhlutfall sjóðsins er komið niður í 0,44 sem flokkast sem slæm staða og traust fjármálastofnana á sjóðnum hefur minnkað. Á sama tíma og lausafjárhlutfalli lækkar er eignarfjárhlutfalli það sama eða 0,9%. Þegar rekstrarhalli er varanlegur ætti eigin fjárhlutfallið að lækka en það stendur í stað vegna hækkunar á fasteignamati eignana. Eins og áður segir ætti fasteignamat að endurspegla raunverðið fasteigna en það gerir það ekki nema fasteignum sem sé haldið vel við. Og það var Kristnisjóði. Ársreikningur Kristnisjóðs er endurskoðaður. Tekjur Kristnisjóðs eru hluti af kirkjujarðarsamkomulaginu og eiga að jafngilda 15 prestslaunum. Rekstur Kristnisjóðs skilaði tæpum 10,5 milljónum króna í tekju afgang. Tekjur sjóðsins voru 148,8 milljónir króna sem er hækkun frá fyrra ári. Veittir styrkir úr sjóðnum voru 66,7 milljónir króna og styrkirnir voru allt frá 200.000 krónum upp í 11 milljónir króna. Launakostnaður Kristnisjóðs er innheimtur frá biskupsstofu með kostnaðarhlutdeild en starfsmenn sjóðsins fá laun sín greidd með launakeyrslu fjársýslu ríkisins. Allar eignir Kristnisjóðs eru veltufjármunir. Og þá að jöfnunarsjóði sókna. Ársreikningur jöfnunarsjóðs er enn í vinnslu. Tekjur jöfnunarsjóðs sókna eru 18,5% af sóknagjöldum til þjóðkirkjusafnaða. Tekjurnar eru viðbót við önnur sóknagjöld sem ríkið greiðir sóknu landsins. Tekju afgangur jöfnunarsjóðs var 59 milljónir króna sem leggst við sjóð til úthlutuna styrkja. Rekstrakostnaður jöfnunarsjóðs nam 19,7 milljónir króna en önnur gjöld voru úthlutaði styrkir og allar eignir jöfnunarsjóðs eru veltufjármunir. Og þá að fjárhagsáætlun næsta árs 2020. Nú er í fyrsta sinn gerð ein fjárhagsáætlun fyrir þjóðkirkjuna í heild og fjárhagsáætlunin er fylgiskjal með þessu máli. Greiðsla frá ríkinu til þjóðkirkjunar á árinu 2020 er áætluð í fjárhagsáætlun 3,7 milljarðar. Eins og fyrr segir hefur svo fjárhæð ekki fengist staðfest hjá fjármálaráðuneytinu eða verið birt í fjárlögum. Gert er ráð fyrir að launakostnaður embættismanna þjóðkirkjunar og annara starfsmanna verði 2,6 milljarðar króna og embættiskostnaður presta og biskupa verði 159 milljónir króna. Úthlutanir og styrkir til sókna og annara eru 10,6% af heildartekjum þjóðkirkjunar eða 392,6 milljónir króna en úthlutanir til rekstra Skálholts eru ekki færðar undir úthlutunarlið en hafðar sér til að gefa skýrari mynd. Heildarkostnaður vegna Skálholts er áætlaður 80 milljónir króna eða 2,9% af heildartekjum. Rekstrar og viðhaldskostnaður fasteigna í eigu þjóðkirkjunar er áætlaður 168,2 milljónir króna. Rekstrakostnaður vegna kirkjuþings og kirkjuráðs er áætlaður 58,8 milljónir króna og rekstrakostnaður vegna Katrínartúns er áætlaður 63,5 milljónir króna. Rekstrakostnaður tónskóla lækkar 10,3 milljónir vegna framlags Reykjavíkurborgar til skólans og er áætlaður 23,6 milljónir króna. Verkefnatengdir kostnaðarliðir eru unnir í samræmi við verkefna áætlun en aðri liðir hækka vegna verðlagsbreytinga. Ég hef þá lokið flutningi þessara skýrslu en vil benda á að það er fylgiskjal inni í gagnaherbygginu sem er fjárhagsáætlunin. Hafa allir, mér langar bara að spurja hérna meðan ég hef tækifæri til, hafa allir kirkjuþingsfulltrúar ferðatölvu eða spjaldtölvu? Ég sé að einn maður hristir höfuðið, mér skilst að það sé hægt að fá lána tölvu, já 2 hérna. Ég held að biskupsstofa vilji útvega
þeim sem ekki hafa tölvu en vilja kynna sig gögn og ég er hreinlega ekki viss um hvort, og það er hægt að prenta út, já, vegna þess að þessi fjárhagsáætlun er samantekin, ég held hún komist fyrir á einu blaði og já, ég vil þá bara enda þennan flutning á að leggja til að málið, nei þú leggur það til eða ekki, já, að þetta fari í fjárhagsnefnd, já, og til seinni umræðu, nákvæmlega. Já. Lagt er til að málið fari til síðar umræðu í fjárhagsnefnd. Takk fyrir. Þá hefur Svana Helin lokið máli sínu, en að því að við erum að bíða eftir að fjármálastjóri komi til fundar að þá ætlum við að gefa kaffihlé núna áður en að við gefum orðið laust og ég held að sé orðið tímabært að fólk fá að standa upp og hreyfa sig og við komum hér saman aftur klukkan 3:30. Það er gert hlé á
Er fyrsti varaforseti tilbúin að fara og bara sækja þau? Já, Þegar ég þeim skal- að fundi sér framhaldið og svona verður að vera komin hérna inn. Er þið á fundi? Já, þá bara er því áfram. Svan, ert þú tilbúin að taka niður spurningar ef að koma? Fundi er framhaldið og fyrir tekið á ný annað mál, þingskjal 2, skýrsla fjármál kirkjunar sem er flutt að kirkjuráði og framsögumaður var áðan Svana Helen Björnsdóttir og nú gef ég orð við laust og gjör svo vel að gefa mér merki þeir sem vilja taka til máls skýrslu fjármál kirkjunar. Og fjármálastjóri er hér stödd líka þannig að hún getur svarað spurningum líka. Séra Gísli Jónasson tekur til máls.
Forseti, það er nú ekki hægt að hafa alveg grafar þögn þegar við ræðum fjármálin. Ég vildi nú kannski bara fyrst fá að þakka fyrir skýrsluna og ég veit í hvaða stöðu fjármálastjóri og aðrir voru að reyna að vinna þetta plagg. Það kláraðist bara, held ég, það hafi ekki bara klárast í nótt. Því að þarna, ég kem nú svolítið nálægt þessu og hef verið í þessari vinnu og veit það hversu vandinn er mikill sem að blasir við þegar við höfum ekki eins upplýsingar. Þið getur bara ímyndað ykkur hvernig það er í raun að vera að búa til fjárhagsáætlun þegar þú hefur ekki einu svona tekjutölunar örga og nákvæma. Þannig að þetta verður alltaf byggjast á ákveðinni varfærni og svo framvegis, en ég vona nú að þetta plagg sé nokkur rétt, en að því að ég hef aðeins heyrt smá misskilning hjá stökum manni, þá vildi ég bara minna okkur á það. Það er vissulega að koma nýtt kerfi, en það er ekki komið. Í nýja kerfinu verða sjálfsagt gerð ein fjárlög, eins og við erum að reyna að gera núna eina fjárhagsáætlun, en við erum ennþá í gamla kerfinu. Sem þýðir það auðvitað að þessi fjárhagsáætlun klárast ekki í raun og veru fyrir í desember, þegar úthlutað verður úr sjóðunum og svo framvegis eftir þeim reglum sem að núna er í gildi. Við getum ekki unnið eftir einhverjum frumvörpum sem eru óflutt og ósamþykkt. En þannig að við mögum ekki fara fram úr sjálfum okkur. Þannig að þess vegna verða nú kannski komnar öruggari tölur áður en að þetta verður nú allt klárað og við sjáum svona jöfnuðin í þessu. En það sem ég vildi nú svo aðeins líka nefna, og ég ræddi það nú aðeins reyndar í hlénu við formann sóknarsambandsins, að því að þarna var nú minnst á sóknargjöldin, að það er náttúrulega mjög brýnt að við stöndum alveg fast á því og minnum á þetta vilyrði sem að gefið var og var bókaðinn í fundagerð sem viljayfirlýsing sem að fullur ríkisins gáfu að það yrði bætt inn í pottinn, væntanlega í annarri umræðu fjárlaga 150 milljónum, og það þarf auðvitað að fylgja því vel eftir að það muni gerast. Það er ekki úrslitaatriði það að fjárhagurinn fara að blómstra, en það er þó innspýting sem myndi þýða það að sóknargjaldið, við höfum að vísu ekki alveg forsendur til að reikna því við vitum ekki gjaldenda fjöldan 1. des en þá, en ég var að reyna að áætla þetta og mér sýnist að sóknargjaldið gæti orðið þá 992 til 3 krónur á mánuði. Og það er þá auðvitað hækkun 60 krónur á mánuði og það munar auðvitað það þó að auðvitað gatið sé miklu stærra sem að í raun og veru þarf að fylla upp í ef þetta ætti að vera samkvæmt lögunum. En við þurfum bara að tryggja það að þetta komi örugglega og skili sér og síðan held ég að svona ég má aðeins fantasera að stefnan væri nú kannski sú á meðan ekki verða aðrar breytingar. Nú veitum við ekkert það hvað ríkið vil gera með sóknargjöldin, en það væri kannski ákveðið sóknarfæri ef að við fáum þessar 150 núna að sækja það að það komi svona innspýtingar reglulega næstu árin sem að myndu leiðrétta með einhverju marki þessar 600. Ef við fengjum til dæmis 150 milljónir aukalega í 4 ár, þá væri auðvitað farið að muna það. Og það er auðvitað auðveldar að ná því fram þannig heldur en að ætla að ná því fram í einu stökki sem ég held að sé bara mjög óraunhæft. Þetta er nú svona bara mínir þankar, en að öðru leyti vildi ég nú bara lýsa því yfir að ég held að þessi fjárhagsáætlun sé svona þokkalega raunhæf, en það er hvergi verið að spreða, það get ég lofað ykkur, og það er náttúrulega tálkað alveg nánast inn að beini á sömu liðum, þannig að þetta er ekkert einfalt mál og ég bara vil þakka henni Sigurbjörgu fjármálastjóra fyrir hennar vinnu og að því ég veit hún var að vinna hér langt fram eftir kvöldi og ég veit ekki svo sem hvernig hún fór að sofa þá, sko það er ekki allir sem að vita svona hluti, þá held ég bara næstu þegar við ættum að klappa fyrir henni, það má kannski ekki samkvæmt þingsköpum, en ég veit það ekki.
Við bara tökum bara þetta, við bara hérna erum sammála þessu og bara tökum klappi síðar. En til máls tekur vígslubiskup Kristján Björnsson og svo Steindór Runeberg. Forseti, þakka fyrir þessa fjárhagsáætlun sem er byggð á einhvern veginn á trausti. Það kannski passar okkur ágætlega í kirkjunni að byggja á trausti og einhvern veginn er það þannig þegar Sigurbjörg hefur sett þetta upp og Gísli búin að fara yfir það þá segir maður eiginlega ekki orð sko, það er komið og það er gullfóturinn í þessari fjárhagsáætlun. Það sem að mér langaði að hafa orð á hérna bara örstutt í sambandi við þessa áætlun er að hún er sett fram sem sagt, með þessum heildartölum og nú er í fyrsta sinn sem sagt, verið að steypa saman þessum heildarframlögum frá ríkinu og það er ekki lengur tilgreint eins og búið er að fara yfir nákvæmlega hvað af þessu er gamla kirkjumálasjóðsframlagið og jöfnunarsjóðsframlagið og hvað er samkvæmt kirkjuverða samkomulagi það sem við kölluðum alltaf í gamla daga hérna potturinn. En þess vegna held ég að það væri bara mjög gagnlegt fyrir okkur að halda því til haga hér innanhús og á kirkjuþinginu hvernig þessi framlögur er samsett. Vegna þess að í fyrsta lagi þá ég ætla nú ekki að vera leiðilegur en það fyrsta lagi er það þannig að í raun og veru er þetta ekkert alveg óskaplega mikil velta. Þetta eru ekkert sko milljarðatugir, þetta eru bara örfái milljarðar miðað við það sem það stendur undir og miðað við verkefnið sem að þessum framlögum er ætlað að sinna eða bæta. Það er svolítið hætt á því að við hættum að greina á milli sko hvað er prímert hlutverk hvers framlags fyrir sig og ég vil sko einhvern veginn hafa þetta svolítið þannig auðvitað er það þannig að við getum öll skipt okkur af öllu en ég vil að við höfum svona innanhúsplagg hjá okkur það sem að er reiknan okkur neginn virði hvers sjóðsframlags inn í heildarframlaginu. Þannig að ég til dæmis geti ekki séð af þessum 2,23 milljörðum sko hvað þetta nákvæmlega mörg embætti presta í dag og svo hversu mörg stöðugildi akkurat á biskupsstofu. Þetta er á bakvið í gagnagrunninum og það væri mjög gott fyrir ekki bara kannski fjárhagsnefndina á þinginu heldur líka bara fyrir alla á kirkjuþinginu að hafa aðgang að einhver svoleiðis plaggi þannig að menn séu þá ekki að sé ekki hætta á því í framtíðin að einhver verkefni flæð á milli sjóða að óþörfu. Auðvitað brýtur neyðin lög en það er sem sagt að það sé á bakvið hvert framlag fyrir sig að við greinum þetta svolítið þannig að við höfum meira öryggi og traustara land undir fótum. En ég vil þakka þessa miklu vinnu. Ég held að þetta sé nauðsynlegt það kemur nú inn á þessi mál seinna í sambandi við samkomulagið sjálft, viðaukasamkomulagið. Við þurfum að ræða það vel og það kemur þá til kasta á næsta ári að ganga svo frá lagabreytingum sem viðaukasamkomulagið felur í sér og í raun og veru byggir á og við höfum ekki á þessu þingi til að fara yfir. Á þessu vegna er það enn meira áríðandi að við greinum á milli í hverju liggur þetta framlag, hver er þessi hlutur, hver er þessi hlutur og hver er þessi hlutur. Þannig að við áttum okkur á því í hvað við getum svo eitt úr hvaða hluta fyrir sig. Þetta bara, ég kalla bara eftir svona aðgreiningu og greiningu á þessu. En takk fyrir þetta. Til máls tekur Steindór Runeberg Haraldsson og næstur er svo Stefán Magnússon. Forseti, ég þakka framkomna skýrslu fjármál og þessu uppsetning hérna sem þetta fjárlög kirkjunnar 2020, þetta er svona lykiltölur sem gott er að hafa fyrir fram að sig.
ég tek undir með Gísla Jónasinni sér áðan að það þarf auðvitað að fylgja því stíft eftir að þessi loforðum 150 milljónar skili sér og það verður svo sem gert og því fylgt eftir. Mér er fullkunnugt stöðu sókna all land og við vitum það öll að hún er mjög slæm og auðvitað kemur það niður á sóknum að á síðustu 10 árum að þá er það tæpir 11 miljardar sem er búið að taka af þeim í sóknargjöld. Það hlýtur einhvers þar að koma fram. En þetta eru tölunar. Tæpir 11 miljardar frá 2008 reyndar. Og sóknarnar lifa þetta ekki af og við höfum verið að ræða það okkar í milli sem erum þarna inni að það verði að upphugsa málið. Þessar tekjur af sóknargjöldum sem við höfum í dag sem eru 925 krónur á mánuði pluss 60 kall kannski fyrir þessar 150 milljónir. Það duga bara alls ekki. Og það verður að finna nýtt tekjumódel og það verður að fara í það að skoða það með hvaða hætti sóknarnir geta fjármagnað sig. Og það er bara verkefni sem er framöndan. Það er engin patentlausn á því í sjálfum sér en þetta er eitthvað sem þarf að takast á við en ít ekki lengur undan sér. Ég veit það að setja sama fjárhagsáætlun fyrir 2020 hefur ekki verið létt verk og hér eru tölur sem að vonandi standast en oftast nær er það nú þannig að það hreyfist eitthvað til. Ég tek eftir því að sameining prestakalla hún kostar 36 milljónir. Og þetta er hagræðingin sem er í kirkjunni í dag. Ég ætla ekki að gagnrýna þetta eitt eða neitt, ég bara segja þetta hérna upphátt svo það liggi fyrir. Við þurfum að hugsa þessi mál alveg ofan í kjölinn, allt sem við gerum. Og annað sem að stungið var að mér í kaffinu og ég svo sem hef vitað að það gætu verið að kirkjan sé með eignir sem að er ekkert annað en kostnaðurinn af, ekki tekjur af eignum, en það þarf að greiða af þeim. Og það eru dýrar fyrir kirkjuna, það er dýrt að eiga eign sem ekki skila nokkrum sköpuðum hlut. Og það þarf að fara vel yfir eignasafn kirkjunar, mjög. Og það er betra að selja eignir á þeir verða verðlausar og það er alveg út mjög slæmt að láta allt grotna niður í höndunum á sér. Það er þá betra að losa sig við það meðan eitthvað fæst fyrir það. Vegna þess að það hefur verið þröngur hagurinn að fara í viðhaldsverkefni. En það getur verið mjög hættulegt að gera það ekki. Ég hef ekki svona á undanförnum árum þá hef ég ekki hugsað mikið eða fjallað mikið fjármál út af fyrir sig hér innan þjóðkirkjunnar. Þó ég hafi fylgst með þeim og allt það. Þegar ég kom hér inn á þingi 2010 þá hugsaði með mér að þegar ég er búin að vera fást við þetta í mínu daglega lífi nánast alla minna hunds og katta tíð, að það væri gott að komast í eitthvað annað. En ég er vinn við það að greina tölur daglega, þannig að þetta kemur mér í sjálfur ekkert spánstur í sjónin eitt. Ég veit að þetta er allstaðar sama sagan, það er vandi að láta hluti ganga upp og það er vandi og það er erfitt að veita aðhald. Það er ekki vandalaust. Og þeir sem þurfa að gera það hafa alla minna samúð. En við verðum að bakka þá upp vegna þess að við verðum að veita aðhald en aðhaldi má ekki vera of mikið. Við þurfum líka að vaksa, dafna og ég hef fulla trú á því að við gerum það. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Magnússon.
Forseti. Fjárhagsáætlun gerir skila með nokkra milljóna afgangi og hins vegar eru svo svona útgjaldaliði líka sem að á eftir að taka ákvörðun hreinlega og er ekki þarna inni eins og með laun framkvæmdastjóra kirkjuráðs sem ekki er gert ráð fyrir og síðan eigum við ágæta staði sem heitir Skálholt og þar er lengi hægt að bæta í. Ég fyrir mína parta vil að Skálholt hafi ráð á því að ráða sér framkvæmdastjóra. Jafnvel líka húsvörðu eða svona umsjónarmann fasteigna, hvort að hann er skráður inn á sem Skálholtsmaður eða sem inn á biskupsstofu í gegnum fasteignasvið, það er framkvæmdaratriði. Og einnig erum við með mjög mikla útgjaldaþörf í móttökuhús, það er við svo gert ráð fyrir dátlum upphæðum þar. Og við höfum það er mikil viðhaldsþörf í Skálholti, gríðarlega mikil. Og við þurfum að, svo sem stendur til, bara að funda með framkvæmdastjórn Skálholts og stilla saman strengi. Þannig að við séum á öll sömun á sömu blaðsíðunni og sömu leið. En ég tel óhjákvæmilegt að fara í nokkur fjárútlát í Skálholti, ef maður orðaði þannig. Leið og gerðar eru nokkra breytingar þar á staðnum sem snúa ekki síst að móttöku gesta. Til máls tekur séra Axel Árnason Jarðvík. Forseti. Ég sit í fjármálahópi kirkjuráðs og kirkjuráði eins og þið vitið og hefur verið aðili að þessum fjárlögum kirkjunar og vil alveg sérstaklega fá að nota tækifærið og þakka Sigurbjörgu fyrir frábær samstarf og glögga sýn og heilindi í hennar verkum. Mér langaði að vekja athygli á, ef þú fengir að skrolla hérna niður að Guðmundur Þór, ert þú ekki með þetta? Að það sem taflan er skiptingu sóknargjaldana, bláa myndin. Og þetta vil ég benda þingheimi á, aðeins neðar, aðeins neðar, nei, fyrir ekki ofar, já, að þessi tala 1412 milljónir. Ef þetta er svo tala sem sóknargjöldin eru skert á landsvísu eða fyrir þjóðkirkjuna, hvort sem er, ég veit ekki hvort talan þetta er, að þá sjáum við það að sóknargjöldin í heild sinni er sirka svo tala sem þjóðkirkjan ætti að fá, en er ekki að fá. Haldið í huga þessar 1412 milljónir og sýndu mér núna fjárhagsáætlun kirkjunar, sem er fylgiskjalið. Þetta segir ykkur til þess að vekja aðeins athygli ykkar á þeim tölum sem við erum eiga við. Hérna sjáum við að tekjurnar eru 3,7 milljarðar og launin 2,7, sem þýðir það að hérna er milljarður á milli. Sem þýðir það að hverja 10 milljónir er cirka 1%. Þannig ef við förum aðeins niður hérna, að þessi tala hérna er þá 4% af heildarsummunni, en ef við skoðum bara það sem við höfum til skiptana, þá er þetta miklu stærri hlutdeild. Og 152 milljónir hérna er eins og Skálholt fær sirka bát. Þannig að Skálholt kostar jafn mikið á biskupsstofa og ef við skoðum kirkjumálasjóð, þannig þið getið fengið betri sýn á hvaða tölu við erum að tala um. Vegna þess að það er svo flókið í raun og veru að reyna að glöggva sig á tölum, það er bara heilmikil vinna átt að sjá þessu. Og með því, það sem ég er að gera með þessu er það að segja ykkur frá því, aðeins neðar það sem kemur í jöfnunarsjóður,
að útlutanir til sóknar, þetta hluti af jöfnunarsjóði hérna, ef við speglum þetta í skerðingunni sem á sér stað í sóknunum, sem ábyggilega staðsti vandi sem við glímum við í dag, að fjárhagslegur rekstur sóknana brostinn. Það vantar hérna sirka milljarð minnstakosti á hverju ári og við erum að reyna að sækja hann að hluta til jöfnunarsjóð og það mun aldrei duga. Ef við fengjum hærri sóknargjöld, þá getum við tekið þessar umsóknir í jöfnunarsjóð sem voru réttu milljarður, 900 milljónir. Inn í sóknargjaldapúljuna, þá getum við notað þessar 392 milljónir í önnur störf þjóðkirkjunnar. Eins og til dæmis það að fræðslumálin fá einhverja 23 milljónir minnum mig, já, ef við myndum setja 250 milljónir í það. Eða getum nýtt þessa sjóði í því að viðhalda menningarverðmætunum sem kostum það með 200 milljónir ári. Þannig að þegar við erum að tala um það að reyna að reka kirkjuna á svo skertum framlögum, þá erum við alltaf að þreyta okkur sjálf á því sama. Það útilokað að reka þetta batteri á þeim tekjum sem stofnunin hefur á landsvísu. Og þetta búið að vera viðvarandi í mörg ár og þetta eitthvað það erfiðasta sem fólk gerir sem sinni fjármálum, það að reyna að þröngva rekstri í allt og lítið fjárhagslegt rými. Þetta það sem ég vil reyna að vekja máls hjá mér í þessu við ykkur, þannig að þið farið að skoða þessa hluti út frá því sem við höfum versus það sem við þurfum að hafa eða ættum að hafa. Og þetta hvatning mikil til sóknarsambandsins nýja að sækja peninga út í samfélagið sem gera verkum að grasrótin, sóknarkirkjan, heimakirkjan geti starfað í raun og veru. Það vitum það öll að sóknargjöldin eru skert 40%, eitthvað svoleiðis, sem því jöfnunarsjóður og kirkjumálasjóður líka skertir, en við höfum ekki verið að skerða starfsemin okkar þessi 40%. Þannig að næsta skref í þjóðkirkjunni í þessu tilviki að afla tekna, búa það til. Og ég alveg sammála Stefáni það að Skálholt þarf að fá peninga ef við viljum hafa Skálholt sem stað. Kannski 100-200 milljónir næstu árin til þess að byggja staðinu. Við höfum milljarð til þess að spila úr eins og Og eins og það gott að geta styrkt sóknirnar, þá dapurt raun og veru að reyna að setja upp í gat með þessum fjármunum sem við vitum samt og lítið. Svo við fara aftur út af skerðingu sóknargjalda. Og þetta ábyggilega það þyngsta sem við þurfum að fara í varðandi rekstur kirkjunar. Nema þá að við förum að sníða stakk eftir vexti sem miklu, miklu minna starfi við verum að gera. Takk. Það verður enginn gefið merki. Eitthvað sem vil taka til máls? Þá gef ég Svönu Helen Björnsdóttur orðið, framsögumanni. Forseti, ég þakka kærlega fyrir þá umræðu sem að farið hefur fram og ábendingar, allt sem að menn hafa sagt hér úr pontu, ég ætla aðeins að fara yfir það, hefur verið mjög gagnlegt. Ég vil nefna hérna strax, í skjalinu fjárlög þjóðkirkjunnar 2020 á að þetta standa bara fjárhagsáætlun. Þetta fjárhagsáætlun og hún hér til umræðu og verður áfram í vinnslu að minnsta kosti fram til desember. Gísli kom hér upp og hann talaði einmitt það að þetta væru ekki fjárlög heldur fjárhagsáætlun og hann myndi á sóknargjaldið að við vonum að það fari upp í 992 til 3 krónur á mánuði, mögulega verður það hækkunin og ég vona svo sannarlega að það verði
einhver hækkun og að minnsta kosti þessi hækkun. Kristján Björnsson kom upp og talaði mikilvægi þess að við héldum áfram að muna hvaðan tekjurnar hafa komið og við greindum, þegar við fáum bara tekjurnar í einni tölu, að við greindum svona hvernig þetta ætti að raðast inn á verk og verkefni og kostnaðarliði. Og það auðvitað verður gert og mikil vinna að gera og við munum auðvitað að gera og Sigurbjörg veit ég að það hefur verið hluti af umræðin okkar og það er kannski best að ég geti það hérna sko að þegar við erum að ræða svona fjárhagsáætlun þá gerum við það þannig að við horfum á fastan kostnað, við auðvitað erum með áætlaða tekjutölu, við erum með fastan kostnað og það er sá kostnaður sem við getum í raun og veru lítið breytt. Svo erum við með breytilegan kostnað. Og við höfum skipt honum í breytilegan kostnað A og B og breytilegu kostnaður A, það er þá þetta sem er eftir, eða breytilegu kostnaðurinn er það sem er þarna munar, við erum með tekjur og við erum með fastan kostnað og svo erum við allt sem við þurfum að liggur fyrir sem annarkvort umsóknir eða breytilegu kostnaður. Og það er það svigrúm sem við höfum og breytilegu kostnaður B er þá þessi mikilvægu verkefni sem við viljum helst ekki skera niður og við viljum helst ekki skerða sem varðar þá þjónustu og alls konar verkefni. Og breytilegu kostnaður B, já, breytilegu kostnaður A er það sem við viljum ekki skerða, breytilegu kostnaður B er það sem við mögulega getum skert. Þannig að við erum svona kerfisbundið, höfum við greint þessar tölur fram og aftur og við höfum reynt að finna balans. Og við höfum reynt að halda þeim balans að skerðingin kom ekki niður á jöfnunarsjóði. Eins og þið kannski áttið ykkur á að þar erum við með fjölmargar umsóknir upp á ykkur 900 milljónir og það væri óskum freistandi bara að taka inn alla kostnaðarliði og láta svo jafnast út í jöfnunarsjóði. Sko. Það verður bara minna afgangs fyrir þær umsóknir. En það viljum við ekki gera. Við viljum ekki að sóknirna líði. Þannig að ég vildi bara útskýra þetta aðeins. Því að bara svo þið skilji hugarfarið þegar við erum að vinna þetta, að við erum að reyna að ná þannig ákveðnu jafnvægi. Nú Steindór kom upp og hann myndi okkur á að það sem við höfum orðið að 11 miljardar frá árum 2008, þetta eru umtalsverði fjármunir sem að segja til sín auðvitað í starfsemi sóknana. Og hann myndist á það að það er dýrt að eiga eign og nú erum við komin hingað og það kostar að vera hér. Nú stendur húsið á Laugavegi 31 ónotað og það auðvitað liggur á að selja það eða koma því í leigu og koma því þannig í nothaft ástand að einhver vilji leigja það. Það er auðvitað næsta verkefni núna. Það er eina af þessum stóru dýru eignum sem að má ekki verða baggi á okkur. Stefán Magnússon, hann kom upp og myndi okkur á Skálholt að það er mikil þörf á að fjármagna betur Skálholt, reksturinn og byggja upp og við erum örugglega öll sammála því og það er verkefni sem við erum auðvitað að skoða í gerð fjárhagsáætlunar á þessu ári. Nú Axel kom upp og fór aðeins yfir tölurnar og glöggvaði okkur á þessum tölum. Hann hefur stundum talað það, hann myndist ekki á það núna en ég ætla bara að leyfa mér að minnast á það því að hann hefur svo oft talað að við verðum að skoða kannski aðra tekjumöguleika fyrir sóknirnar. Að ef að sóknargjöldin duga okkur ekki og eru of þröngu stakkur fyrir okkur, að hvað þá með aðrar tekjur og þetta er auðvitað það sem við erum að skoða flest sem erum að vinna í sóknarnefnd. Hvaða aðrar tekjur við getum haft. Á Seltjarnarnesi leigjum við kjallarann undir leikskóla, þannig að bara svo dæmis er tekið og ýmis félög leigja aðstöðu hjá okkur, kvenfélagi til dæmis er með aðstöðu, hefur flutt sér til okkar, þannig að við höfum reynt að vera útsjónasum. Ég þakka fyrir alla þessa umræðu, ég veit að þið eruð áfram að hugsa þetta, ég legg til að málið haldi áfram til annarra umræðu og fari í fjárhagsnefnd. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er fyrri umræðu lokið annað mál á þingskjali 2. Lagt er til að máli fari í aðra umræðu og þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða og það er lagt til að
Annað mál fari í fjárhagsnefnd, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Nú verður fyrirtekið 7., 7., 8. og 10. mál. Tillaga starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, númer 1026 frá 2007. Þessi mál eru flutt af biskup Íslands og framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Ég ætla kannski aðeins að bara fá að spyrja ykkur, sjá ekki allir á skjáin? Mjög vel með þessu. Já. Forseti, ég flyt hérna þessar 4 tillögur saman og það fjalla allar breytingu á skipulagi kirkjunnar í héraði sem sem sagt sameining sókna. Það 7. mál, reyndar ekki sameiningu sókna, heldur 1. málið heiti Garða og Hvalfjarðarstrandar prestakall í Vesturlandsprófastsdæmi. Það breytist í Garða og Saurbæjar prestakall og síðan 7. málið að Flateyjarsókn Breiðafjarðar og Stranda í Breiðafjarðar og Stranda prestakall í Vestfjarðarprófastsdæmi, að það Flateyjarsóknin sem hefur tilheyrt Reykjólum og hún tilheyri Stykkishólms prestakalli. Síðan tillaga númer 8 að Skarðsókn í sama prestakalli sem sett Breiðafjarðar og Stranda í Vestfjarðarprófastsdæmi sem hefur tilheyrt Reykjólum, að það tilheyri eftirleiðis Dalaprestakalli, enda það í Dölunum, hinum megin við Gilsfjarabrúna. Og svo 10. málið, það fjallar að Súðavíkursókn, Vatnsfjarðarsókn og Ögursókn sameinist í eina sókn og heiti hinna nýju sóknar verði Súðavíkursókn. Og síðan önnur grein allra þessara tillagna að starfsreglu þessar sem settar eru með heimild í 50. grein samanber 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar, nr. 78 frá 1997 með síðara breytingun, öðlist gildi við birtingu. Þetta sameiginlegt öllum 4 tillögunum. Það þannig að hvað þessar tillögur varðar að sameiningu og tilfærslu sókna milli prestakalla, þá eru allar þær tillögur settar fram á grundvelli vilja heimamanna sem hafa óskað eftir því að þetta verði lagt hér fram á kirkjuþinginu og kirkjulegra aðila í héraðinu sem þá héraðsnefnd og héraðsfundur og sóknarnefndir þessara sókna. Þannig að við erum í raun og veru að bregðast við vilja heimamanna í öllum þessum 4 tillögum. Og ég legg til að þetta mál fari til löggjafarnefndar og annar umræðu og löggjafarnefndar. Þá orðið gefið laust 7., 7., 8. og 10. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og það gjörðu svo vel, Steindór. Já. Forseti, aðeins ein spurning til biskups. Eiga öll þessi mál uppruna sinni héraði eða kom tillaga að einhverjum þeirra frá biskupafundi? Til máls tekur biskup Agnes M. Sigurðardóttir, gjör svo vel. Forseti, þau eiga öll uppruna sín heima í héraði og ég hef nú ekki gáð að því, en ég held að það sé inn í gagnaherbygginu það ekki sem sagt bréf það frá þessum sóknum. Þá þessari fyrirspurn svarað og þá lagt til að máli fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða og að þessi mál fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Ykkur á móti, það samþykkt samhljóða.
Þá eru fyrirteki nokkur mál önnur saman og það er 3. mál, 4., 5., 9., 11., 12., 13. og 14. Og það er sammenningu 3., 4. mál, 5. mál, 9. mál, 11. mál, 12., 13. og 14. Þessi mál eru öllu sammenningu prestakalla og eru því sjálfsagt að þau séu rædd öll saman. Og tekur framsögumaður til máls Agnes M. Sigurðardóttir biskup, gjör svo vel. Forseti, þessi mál fjalla eins og áður sagði öll sameiningu prestakalla og eru sett fram náttúrulega hvert fyrir sig í sér máli í 2 greinum og síðan er smá greinagerð á eftir. Og svo vil ég taka það fram að inn í gagnaherbyggi á að vera komið fylgiskjal með sameiningamálum þessara prestakalla sem er þá eitt fylgiskjal sem gildir fyrir öll þessi mál. Ég held að standi þar, það merkt undir almennt inn í gagnaherbygginu, fylgiskjalið. Fyrsta tillagans í 3. máli, þar er lagt til að Breiðholtsfella og Hólaprestakall í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra sameinist í eitt prestakall, Breiðholtsprestakall. Og eins og þið sjáið þarna í greinagerðinni að þá er talað þar prestþjónustuna og embætti sóknarprests og annað eftir því. Ég ætla ekki að lesa það yfir hérna því að þetta er stutt og auðlesið. En hérna ég vil taka það fram í þessu tiltekna máli sameiningu prestakalla að þá er hérna fullur vilji heimamanna fyrir því og ég legg það til að þetta verði samþykkt á þessum hluta kirkjuþingsins, ekki á síðara hlutanum sem verður hugsanlega í mars, heldur núna. Síðan kemur 4. málið og það er lagt til að Ás, Langholts og Laugarnesprestakall í Reykjavíkurprófastsdæmi vestra sameinist í eitt prestakall, Laugalands prestakall. Laugardals prestakall. Og í þessu máli sem og þeim sem ég les hér á eftir, þá legg ég til að það verði ekki samþykkt og endanlega afgreitt fyrir en á fundinum í mars. Næst er 5. málið og þar er lagt til að Digranes og Hjallaprestakall í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra sameinist í eitt prestakall, Digranes og Hjallaprestakall. 9. málið, þar er tillaga að Bolungarvíkur, Holts, Ísafjarðar og Þingeyjarprestakall í Vestfjarðaprófastsdæmi sameinist í eitt prestakall, Ísafjarðarprestakall. Sem sagt, öll Ísafjarðarsýslan sameinist í eitt prestakall. Í 11. máli er lagt til að Breiðabólstaðar, Melstaðar, Skagastrandar og Þingeyrar klaustursprestakall í Húnavars og Skagafjarðarprófastsdæmi sameinist í eitt prestakall, Húnavarsprestakall. Sem sagt öll Húnavarsýslan í eitt. Síðan er í 12. máli lagt til að Akureyrar og Laugalandsprestakall í Eyjafjarðar og Þingeyjarprófastsdæmi sameinist í eitt prestakall, Akureyrar og Laugalandsprestakall. Í 13. máli er lagt til að Breiðabólstaðar, Fellsmúla og Oddaprestakall í Suðurprófastsdæmi sameinist í eitt prestakall, Breiðabólstaðar og Oddaprestakall, sem sagt öll Rangárvallasýslan í eitt. Og í 14. máli er lagt til að Selfoss og Eyrarbakkaprestakall í Suðurprófastsdæmi sameinist í eitt prestakall, Árborgarprestakall. Og nú ætla ég að lesa fylgiskjalið með sameiningarmálunum sem að á að vera komið inn í gagnaherbyggið og merkt sem almennt. Biskupafundur hefur frá kirkjuþingi 2018 unnið að áframhaldandi tillögu gerð sameiningu prestakalli. Tillögur fundarins bæði fyrir árin 2019 og 2020 hafa verið til kynningar í opinni samráðsgátt á vef kirkjunar undanfarna mánuði fyrir sóknarnefndir, vígða þjóna og fleiri og kostur gefinn þar á veitingu umsagna. Er vísa til þess efnis hvað varðar nánari greinargerð og rökstuðning fyrir þessari tillögu.
Tekið skal fram að tillögur biskupafundar breyta í engu skipan pressetra landsins. Slíkar breytingar eru flutt sjálfstæð kirkjuþingsmál. Hvað varðar gildistöku sameiningar tillagna almennt yfirleitt miðað við lok skipunartíma fresta eða eftir nánara samkomulagi. Ef við á er tekið tillit til vígslualdurs, menntunar, annarra reynslu og jafnréttisáætlunar kirkjunar. Fyrir liggur fylgiskjal með upplýsingum kostnað við sameiningartillögurnar. Hvað varðar tillögur að sameining og tilfærslu sókna milli prestakalla, þá eru allar þær tillögur settar fram á grundvelli vilja heimamanna og kirkjulegra aðila í héraði eins og ég sagði áðan og ásó sem ekkert við þetta mál. En þá vil ég taka sem sagt fram í fyrsta lagi að þetta fylgiskjal er merkt almennt og er komin inn í gagnaherbyggið. Síðan vil ég ítreka það sem að framkom í því sem ég var að lesa síðast að kostnaðaráætlunin er komin fram og er þarna eins og við sáum á töflunni áðan aftast í fjárhagsáætlun ársins næsta og ítarlegri greinagerðir í samráðsgáttinni og hún var sett á fót í fyrra og hefur verið á netinu síðan í fyrra en á þessu ári sem sagt fyrir haustið að þá var sendt út ítrekunar bréf að þessi mál væru inni í samráðsgáttinni. Þannig að bæði prestar og sóknarnefndir hafa fengið þetta bréf og þar er hægt að finna ítarlegri rökstuðning og greinargerð öll þessi mál. Og ég tek það fram að Breiðholtssvæðið er það eina sem að lagt er til að verði samþykkt núna en restin af málunum hinn sem eftir eru að þau verði samþykkt á marsfundi þannig að það gefist meira ráðrum til þess að fjalla það betur og eins að þá heimamenn geti þá sagt meira til það hvað þeir vilja. Ef þeir hafa áhuga á því, vísa þessu til annar umræðu og löggjafarnefndar. Þá er gefið orðið 4., 5., 9., 11., 12., 13. og 14. og til máls tekur séra Arna Gretarsdóttir og síðan séra Gísli Jónasson og svo Forseti, já, við langar aðeins til þess að bjóða ykkur í ferðalaginu framtíðina og það er svo framtíð sem að er bara ekkert langt í hana, það er bara með áramótin. Skrifum undir viðbótarsamkomulag sem þýðir það að öll prestastéttin, hún fer undir allt aðra vinnulöggjöf heldur hún er í dag. Hún fer undir evrópska vinnulöggjöf sem þýðir það að prestar sem að vinna mest alla vinnuna sína í athöfnum og messum og sálgæslu, útköllum, á kvöldinu og nóttinu helgar, er komin á yfirvinnulaun eða vaktavinnu og hvað haldið að það kosti? Það er framsýni hjá biskupi að fara fram með þessar tillögur og þess að hún veit hvað er framundan. Prestar verða ekkert lengur embættismenn ríkisins áramótin sem þýðir það að við getum ekkert unnið endalaust allan sólarhringinn út á einhverja eina launaþóknun því að það er bara reynilega ekki löglegt. Og þetta er veruleiki sem blasir við okkur og þetta er dásamlegt fyrir presta að fara inn í það að geta bara verið eðlilegir launamenn með sína yfirvinnu og sínar vaktir og eins og aðrir launþegar. En við verðum að undirbúa okkur undir það að vera með skipulag á prestþjónustu, vera með skipulag þjónustum fólki í sóknunum með því að búa til teymi sem er á mismunandi vöktum. Bara svo vaktakerfi, af því við þjónustan okkar er þannig að við erum ekki 84 vinnandi stétt og getum aldrei orða. Það er einu og einn skýrt sem er kannski mögulega seinnipart á virkundum, en þetta er allt saman með helgar. Að jarðarferðnar, yfirleitt allar vegna þess að útfæra þjónustanar undir evrópsku vinnulöggjöf. Við getum þakkað útfærastofunni fyrir það að útfæraðnar eru klukkan 11, 1 og 3 á virkundum. Nema kannski á landsbyggðinni.
Og þannig að mér langar svo til þess að þið sjáu þetta í þessu ljósi, ekki bara það að þessar tillögur kosti 36 milljónir, núna, þegar við samþykjum þær eða í mars, heldur til miklu lengri tíma og þá erum við að byrja á næsta ári strax þurfum við að fara að skipuleggja það að við verðum að fara inn í miklu meira samstarf prestar varðandi störf okkar og boðunar hlutverk. Þannig að mér langar til að segja þetta og við höfum þetta í huga. Þetta þarf að vinnast mjög vel með Prestafélagi Íslands og við þurfum að sjálfsögðu að gera þetta bara saman, gera þetta bara í góðu svona samstarfsvilja og sátt, en við þurfum að gera okkur grein fyrir þessu mikilvæga atriði sem að ég fæ ekki nóg að ég ítreka þetta að við gerum okkur grein fyrir þessu. Við ætlum ekki að vera kirkjan næsta ári sem verður sökuð það að brjóta lög eða vinnurétta löggjöfuna. Það bara þannig. Samþykja það sem hægt að samþykja núna og restin í mars því að þetta framtíðin sem við sjálf samþyktum að fara inn í. Til máls tekur séra Gísli Jónasson og svo séra Guðrún Karls Helgadóttir og svo Steindór Runólfsson. Nei, Steindór Haraldsson. Forseti, ég vil bara örstutt fá að tjá mig þetta mál vegna þess að 2 tillögur þarna snerta nú mitt prófastdæmi og önnur tillagan mitt gamla prestakall og ég vil þá bara ítrekka það sem hér hefur komið fram að frumkvæðið að sameiningu prestakallana í Breiðholtinu heimamanna, ekki biskupafundar. Það eindregin vilji og þetta hefur verið fjallað þetta og verið umræður í 2 ár, búið að samþykja á aðalsafnaðarfundum og á héraðsfundi. Og því vil ég bara eindregið óska eftir því að þessi tillaga nái fram að ganga því að það allir að reikna með því og þessi söfnuður eru þegar farnir að reyna að samþætta starfið og vinna saman og það því mikið áfall í raun og veru fyrir þau ef að þetta ekki samþykkt núna því að það allir að gera ráð fyrir því. Hinn samvinningin í mínu prófastdæmi komin svona styttra á veg og ég alveg sammála því að það verði ekki afgreitt núna. Það búið að fjalla það í sóknarnefndunum og það reyndar líka búið að fjalla það á auka héraðsfundi og það hefur stuðning en það máli bara ekki svona alveg eins þroskað og þar kannski meir umræðu. Þannig að ég styð bara biskup í þessu hvoru tveggja sem að snýra mínu prófastdæmi og kannski að öðru leyti líka. Nú ég vil nú ekki hætta mér út í umræðunar sem hún Arna hóf hér framtíð prestana og starfsskilyrði og annað. Þetta nákvæmlega það sem við erum að fást við þessa dagana í framtíðarnefndinni og þurfum að fá niðurstöður í. Þetta tölvöld flókið lögfræðilega og þarf að hver nákvæmlega staða prestana verður og hvaða mótil verður sett upp. Og ég held að það sé bara ekki komið nógu langt til þess að maður geti farið að fantasera á mikið það hér. Þannig að ég ætla ekki að bæta neinu við það sem hún sagði. En það eru fleiri en ein hugmynd á lofti hvernig þetta yrði útfært. Til máls tekur séra Guðrún Karls Helgadóttir. Forseti, við erum á svolítið skrýtnum tímum núna því að við erum að fara inn í nýja tíma, bara eftir áramót, að mörguleiti. Sumir hlutir taka gildi strax þá að öllum líkindum, aðrir ekki og við höfum mislangan tíma til þess að vinna úr síðustu ákvörðunum kirkjuþings. Málin sem liggja fyrir kirkjuþingi, þau eru svolítið eins og, þau miða öll við gamla kerfið. Það bara þannig.
enda getum við ekki annað vegna þess að við erum ekki komin í nýtt kerfi og við erum í svona millibils ástandi og við verðum í svolítinn tíma held ég að svona hreinsa upp og tína upp sko einhvern veginn leifarnar og brotin og það sem fjall á milli einhvern veginn þegar við vorum að færa okkur yfir. Við getum heldur ekki sett allt á bið vegna þess að það eftir að ákveða fullt af hlutum í kirkjunni. En við erum að fara inn í nýja kirkjuskipan að mörgu leyti bara núna á allra næstu mánuðum og misserum. Ég ætla svo sannarlega ekki að draga úr neinum hugmyndum sameiningar en það er það framtíðin. Við eigum eftir að við þurfum að breyta kirkjun okkar þannig að við vinnum meira saman í teimum og hópum og enda er það náttúrulega eina leiðin líka til þess að ná utan vinnutíman okkar, að við skiptum á milli okkar vöktum og það svolítar. Ég hef aðeins unnið í þannig, ég hef bara verið prestur á þannig stöðum þar sem er samstarf margra presta. Þannig ég þekki ekki neitt annað. Og á svolítið erfitt með að ímynda mér hvernig er til dæmis að vinna alein. Og ég held að það sé eitt mesta álag sem hægt er að búa við. Það er að vinna alein sem prestur. Ég er með eina spurningu og svo er eitt sem bara vakti athygli mína. Fyrst er það vakti athygli mína í máli 5. Það er sameining Hjalla og Digranes prestakalls. Það er eini staðurinn þar sem er nefnt hver verður sóknaprestur. Ég hef svo sannarlega ekkert að móti því hver verður sóknaprestur þar og skipti mér ekki á því en það kemur mér það ekkert við. En mér finnst svolítið sérstætt að sé nefnt í einu máli og engu öðru og ég held að sé mikilvægt að við gætum samræmist þarna. Það sé bara eitt sem á við allar sameiningar og það sé bara farið eftir reynslu og jafnréttislögum og annað. Hitt, ég er bara með spurningu. Ég er búin að spyrja marga og það hefur enginn geta svara mér þessu, þannig ég ætla að spyrja þig hér. Og það er hvers vegna er Glerárkirkja eða lögmannslíða prestakall ekki inn í þessum sameiningum fyrir norðan. Ég spyr bara vegna þess að þetta er svipaða stærð og Grafavogurinn og ég skil ekki af hverju þetta er eitt skilið eftir. Eru hugmyndir að það fari inn í þá með Dalvík og Möðruvöllum eða er einhverjar aðrar hugmyndir þarna? Því ég get ekki ímyndað mér að það eitt og sér eigi að vera öðruvísi. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Runeberg Haraldsson og þar á eftir Dr. Hjalti Hugason. Forseti, hér erum við að fjalla aftur þetta sem við höfum verið að gera á undanförnum þingum að sameiningu eða stækkun á prestaköllum. Það er afar mismunandi aðstæður á landinu hvað varðar sameiningu eða stækkun prestakalla. Trúlega er það auðveldast hér á höfuðborgarsvæðinu, kannski Akureyri og nágrenni, svo það flóknar inn dreifðu byggðum landsins. Gert er ráð fyrir því að prestar verði bara áfram á sínum pósti, þannig að það er gert ráð fyrir því nema það sem að prestbústaðir hafa jafnvel verið lagðir niður og það hefur nú gerðist nú í Austurlands prestakalli að það eru engin prestar á 2 langstæðstu stöðunum en prestarnir allir langt í burtu og þetta erindi var einmitt forseti að lesa upp núna hér í upphafi þingfundar í dag. Og það er að mörg að hyggja. En það sem að skiptir kannski mestu máli er það að þegar svona mikil breyting á sér stað á kirkjuskipaninni að þó svo að upprunnin sé frá biskupafundi samkvæmt lögum og starfsreglum, þá er það svo að
að það þarf að vera nokkuð góð sátt heimafólks í þessum málum og ég ger aldrei greinamun á því hvort að þeir sem að, eins og í sóknunum hérna, eins og Gísli var að tala áðan, að sé hreinlega óskað eftir þessu. En ég veit það bara að í 11. máli sem er Húnaþing, ég vil þó að þessi samgátt hafi verið opnuð og spurði ég þegar ég sá þetta á framlegningu málsins á netinu núna í haust að þá spurði ég það sko, vitið eitthvað þetta? Það koma allir bara bit. Því að fólk fór þó ekkert, ég vissi ekkert þessa samráðsgátt. Ég sit þó hér á kirkjuþingi, ég hafði bara ekkert hugmynd það og það fór alveg fram hjá mér. En það bara sýnir að ég ekki nógu vakandi. Og ekkert annað, það er ekki sko, en svona samráðsgátt þarf náttúrulega að kynna vel og biskup sagði það reyndar, hún hefði sendt formönnum og prestum og svona þetta, en ég vissi það ekki. Og greinilega þetta fólk fer ekki inn á þessu samráðsgátt og veit ekki þetta. Að vísu á að taka þetta mál til umfjöllunar í mars, þannig að það er tækifæri til þess að eiga samræður við heimafólk ennþá og ég legg ekki stein í götu fyrir það að skipurleggja upp prestaköllun upp á nýtt. Ég tel að það sé í raunni nokkur rétt heildarstefna. En þetta þarf að gerast þannig að í sátt og samlyndi við það fólk sem að býr á þessum stöðum og myndar þessi prestaköll. Guðrún Karls kom aðeins inn á það að hún hefði aldrei unnið sem svona einyrki ef að morða þannig. Og ég þekki hins vegar mjög vel hvað að vera einn prestur í prestakall út á landi. Ég er búin að starfa með mörgum. Þetta er gríðarleg vinna og mikið álag. Og þess vegna held ég það að þessi kostnaður sem að verður við það að stækka prestaköllin, mér finnst það sko fáránlegt að við að stækka prestaköllin og auðvelda prestum vinnuna, að þá skulu þeir hækka í launum á sama tíma. Þeir eru að þjóna nákvæmlega sama fólki og á að vera léttara. Þetta finnst mér eiginlega, ég verð að segja það að ég skil þetta ekki. En þetta er vegna þess að það var gerður samningu við kjararáð það að svona skildi laun presta reiknuð út, að eftir því sem var fleiri í prestakallinu, þeim hærri laun fengiður. Og prestar út landið voru bara reiðir yfir þessu. Þeir voru bara reiðir yfir þessu. Þeim fannst þetta óréttlátt. Og þeim fannst þeirra starf ekki metið að verðleikum. Og að það sé ekki nánast átt að segja á því hvað er gríðarlega mikil vinna að þjóna kannski 6-8 sóknum. 6-8 sóknum nefndum. 6-8 sóknum nefnda formönnum. Mismunandi hverjir. Og þetta, ég veit ekki til þess að það hafi farið út neinn könnun á því, vísindalega könnun á því, hvaða álag er á prestum. Þetta er eitthvað sem mér finnst vera svona hálfgerður sleikjudómur. Að þetta sem eru fleiri í prestakallinu, þeim meira álag sig á prestinum. Mér finnst þetta ekki sjálfgefið. Það eru svo margir aðri hluti sem kom inn í. Þess vegna tel ég að það er rétt að skoða það. Það getur vel verið að það sé svo. Ég veit það ekki. En ég held að sé vanreiknað álag á prestum út á landið. Það sem Arna var að tala hérna að launin færi bara út víðan öll, og ég bara bendin á það að það ekki byrjað að semja við presta ennþá. Það er ekki farið að ræða kjarasamninga. Og þetta er bara spurning kjarasamninga. Og þegar við erum að tala að ræsa presta út í tíma og ótíma, þá erum við að tala akút tilfelli þar. Ég sé ekkert að því að prestar vinni á venjulegu vinnutími svo annað fólk. Og ef þú vilt fara að ræða við prestin og klukkan 10 að kvöldi til og ef það er ekki akút, þá getur bara að koma morgun. Og þannig er það allavega hjá læknum. Og að ég get ekkert farið inn til heimilislæknisins míns þegar mér sýnist
og auðvitað á að vera svoleiðis hjá prestum líka. En akút tilfelli, þá kemur læknir. Ef við fæ hjartaáfall, þá kemur hann, annars ekki. Og þetta á að vera eins með presta. Ég sé engan mun að það ná og ég held að þeir séu allt og viljur til þess að hlaupa eftir hvaða spurningu sem og hvenær sem og allt og tilbúnir til þess að gefa allt og mikið af sér en það brenna sögum hverjir út í starfi. Takk fyrir. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugarsson og síðan Guðlaugur Óskarsson. Forseti. Já, hér spennandi mál til umræðu af mörgum ástæðum. Ég geti til dæmis nálgast þetta sem sóknarbarn í einu af þeim prestaköllum sem eru til umræðu hér. Það er að segja á Laugadalssvæðinu í Reykjavík. Þar held ég þetta sé mjög frjót tillaga. Ég hef hort á það með dálítilli forundran hversu lengi þarna eru starfandi 3 lítil prestaköll í röð, Langholtsás og Laugarnes og sammenning af þessu tagi, hún hlýtur að koma eins og vítamínsbrauta inn í þennan ás í Reykjavík, austur-vestur ásinn síðan eins og hefur komið fram í umræðunni, þá þetta náttúrulega mál sem kallar fram framtíðarspekulasjónina, að því hvort sem að hægt að segja að við séum á leiðinni inn í nýja kirkjuskipan eða ekki, það fyrir eftir því hvað verður gert við löggjöfina og það sem henni tilheyrir, þá erum við allavega á leiðinni inn í nýtt fjárhagsumhverfi og algerlega nýtt fjárhagslegt sjálfstæði fyrir kirkjuna og ég held að þetta sé bara fyrsta smásporið sem að kirkjan þyrfti að fara að taka einmitt til þess að fóta sig í þessum nýja veruleika. Og þá mjög mikilvægt að horfast í augu við það að nú kirkjan sjálfráð starfsmannahald sitt og við megum passa okkur að segja að umræðan það hvernig við notum við nýja fjárhagslega umhverfi fari ekki bara út í það hversu margir prestar verða við störf og hvar þeir sitja og hvernig þeir starfi saman, heldur að það verði skapað svigrúm til að ráða miklu fjölbreyttara starfsfólk til starfa og mynda eiginleg teymi sem eru samansett af prestum, djáknum og jafnvel starfsfólki sem ekki með endilega guðfræðilega menntun, heldur menntun á ýmsum félagslegum vettvangi. Sem sagt að við skilgreinum íslensku kirkjuna ekki í framtíðinni sem prestakirkju, heldur sem kirkju sem býður upp á alhliða þjónustu með fjölbreytt starfslið á að skipa. Það held ég sé mjög mikilvægt. Nú síðan benti Steindór náttúrulega á algerlega nýjar áskoranir sem kirkjan stendur frammi fyrir. Það er að segja að semja við prestana kaup og kjör og ekki bara það, heldur smíða kerfið sem á að vera starfsæft samningakerfi. Hvernig semur kirkjan við starfsmenn sína? Hver samningsaðilinn og þar fram eftir göttunum. Sem sagt, sennilega kemur það á daginn að breytt fjárhagsleg tengsl ríkis og kirkju leiða til breytingar á kirkjuskipaninni. Þetta hangir sennilega saman. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson og síðan Stefán Magnússon. Forseti, ég tel rétt að minna á það að fyrir þinginu liggur í mál nr. 28 sem að reynt að vinna að nálgun, annarri nálgun, þar að segja, hér finnst mér prestakalla breytingin taka mið af starfi prestana og því að sameina þá í ákveðin teymi og gera þá bæði þannig hæfari til þess að sinna sínu starfi og
og jafnframt að eiga einhvern hvíldartíma. En samkvæmt máli nr. 28 þá gengið út frá því að það sé rætt raunverulega við safnaðar fólk það hvernig það getur séð starfhæfa kirkju í landinu. Það nefnilega þannig að það gerist ekkit heima í héraði þó að prestaköllin verði stækkuð, þó að prestarnir komist í einhvers konar klúbba til að ræða málefni safnaðana, þegar að það sem brennur á söfnuðunum það hvernig getum við staðið með sæmandi hætti til dæmis að kirkju kristnihaldi í mörgum litlum kirkjum vítt landið. Það ekki, mér finnst að engin ástæða að gleyma sér í því að það færður hérna einhver kostnaður vegna þess að hann sára lítill í stóra samhenginu. Það að segja 36 milljónur af 3,7 milljörðum og þannig að það ekki kannski til þess að hafa áhyggjur af. Hitt frekar að hafa áhyggjur af því að þegar búið að stækka prestaköllin og það orðinn einn prestur sem að tekur kannski yfir 2, 3, 4, 5 prestaköll út á landi sem áður voru, að þó að sé með einhverja meðreiðar sveina í því, þá held ég að það verði hægt þegar á næstu árum í nýju umhverfi, hvort sem við notum Evrópu samþykktir það hvenær við megum vinna og svo framvegis eða prestar, að þá muni við standa kannski frammi fyrir því að við getum ekki ráðið fleiri presta til starfa í landinu. Við tökum ekki prest úr Grafarvogi til þess að setjum hann ekki út á gattin til þess að eiga fyrir launum hinna, en víða út á landi þá meiri hætta á að verði færið rök fyrir því að sé svo sem allt í lagi að fækka einn og fækka svo annan. Og þess vegna óttast ég þessa stækkun. Ég held svo að við verðum að spyrja, ekki kannski Hjalta, heldur bara guðfræðideildina, hvernig stendur á því að þetta langa guðfræðinám þannig að prestar geta bara sinnt einhverjum litlu hluta af prestarfinu. Svo þurfa að koma alls konar sérfræðingar í sálgæslunni. En fyrst og fremst þetta, að þegar við förum að ræða þetta mál, þessi nýju mál eða hvað það sem til umræðu, verða til umræðu þarna og fara inn á sennilega löggjafa nefndina, að þá höfum við í huga mál nr. 28 og hvernig við getum fundið raunverulegan grundvöll til þess að gera fólk í landinu sem að tilheyrir kirkjunni sátt við að starfa í kirkjunni. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og þar á eftir vígslubiskupinn á Hólum, Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, nú vorum við að ræða býsna skemmtilegt mál. Svona framtíðarmúsík í kirkjunni. Og það allt í lagi að minnast á það að grundvöllurinn jú boðunin og þjónustan. Og aðrir hlutir koma þar á eftir. Við gerðum þannig hér gegnum tíðina og höfum gert lengi vel að flytja sveitakirkjuna í höfuðborgina, í þéttbýlið. Núna kannski erum við að fara að flytja þéttbýliskirkjuna út á land. Og þetta gengur nú svo sem alltaf í einhverja hringi
Og í grunninn þetta ágætis hugmynd, sko. En það eru hlutir þarna sem við þurfum að átta okkur á líka, sem að fylgja þessu. Ég tek undir með Stendur og hér fleirum Hjalta að sko, það er óhjákvæmilegt að taka upp samninga við presta kaup og kjör. Það bara segir sig sjálft, það þarf að gera það. Ég gerir til dæmis ekki ráð fyrir því að væntanleg yfirvinna verði greidd ofan á þau laun sem nú eru. Ég geng nú aldrei út frá því, sko. Og það er líka mjög sérstakt að í því kerfi sem fyrirkomulagi sem sett var á í desember 17 að það hefur svona verið að gefa dreifbýlisprestunum langt nef þar, enda voru þeir ekkert sérstaklega kátir. Það er ekkert hægt að horfa fram hjá því að þessu fylgir kostnaður. 36 milljónir eins og er í skjalinu er ekki stór upphæð, en það eru þó 36 milljónir. Við erum þá klárlega meðvitað að stefna í fækkun presta á landinu, bara svo því sér haldið til haga. Og það gerir svo sem ekki til í sjálfu sér, enda er grundvöllurinn ekki presturinn heldur boðunin á þjónustan og hvernig við getum haldið henni út þannig að vel sé. Og það kann að vera, og ég er ekki að segja að það verði svo, en það kann að vera að presturinn verði of dýr til að nýtast kirkjunni, sem orðið að þannig. Það sé hagstæðara að koma þjónustunni og boðuninni á framfæri eftir öðrum leiðum. Þetta er bara blákaldur veruleiki sem að blasir við. En við örugglega finnum einhvern flöt á því á næstu mánuðum og árum. En það breytir ekki því að þetta er hluti af því sem að blasir við og við er að eiga. Það er líka mjög líklegt að tengsl sóknarbarna við prestinn sinn muni dofna, einfallega vegna þess að það er verið að fara úr því kerfi þar sem er presturinn minn. Það eru prestarnir mínir, minni sókn, minni prestakalli. Og það er alltaf ella, sko. Það er náttúrulega þannig að sko, bara mannlegt eðli að maður nær betri kontakt við einn aðila heldur en annan og það er líka verulegur kostur, svo því sér haldið til haga fyrir sóknarbörnin, að hafa val, hafa fleiri presta til þess að sinna sínum málum og geta bara valið. Presturinn velur ekki sóknarbarnið, en sóknarbarnið getur valið prestinn. Það er líka jákvætt að starfsumhverfi mun klárlega breytast til betri vegar. Það getur ekki annað verið. Einyrkjar hafa alla tíð átt erfitt uppdráttar, hvað sem það er í prestastétti eða öðrum stéttum. Það þekki ég sem einyrki og fólki minni stétt. Og það er svolítið gaman að segja þá því svona í forbífartinu, af því ég er nú einyrki og vinn ekki nema þegar vel er 12 tíma á dag, 7 daga vikunar og finnst það bara fínt, sko. Ég ger mér algjörlega grein fyrir þessu þegar ég fór mitt starf. En til að fá svolítið tilbreytingu í lífið og hversdaginn,
þá ákvað ég að fara að starfa í kirkjunnar til að hafa hlutunum svolítið skemmtilega, komast upp úr hjólfarinu og opna sjóldeindarhringinn og ég er ekki frá því að hafa tekist. En skemmtilegt, jú, það er skemmtilegt, en sumum myndust ekki alltaf finnast það skemmtilegt að vera í því sem ég hef komið mér í, en það er nú önnur saga, ég hef býsna gaman að þessu. En þetta var nú svona útúrdúr. Og niðurstaðan er þá þessi að þetta snýst ekki bara sameiningu prestakarla. Það eru aðrir þættir sem koma að þessu sem verðum að hafa í huga líka. Það þýðir ekki að koma eftir árið að 2 eða einhvern tímann og segja bara úps, nú breytist þetta líka óvart. Eitt í lokin, að því var minnst á Glerárprestakall sem er nú svona ekki land frá mér og af hverju það ekki gerst neitt þar. Ég hef ekki hugmyndu það. Ég hef heldur ekki hugmyndum að hverju breytist ekki til Ólafsfjarðar Siglufirði. Ég hef heldur ekki hugmyndum að hverju breytist ekki til Skagafirði, sem er nú hrópandi dæmi. Það er kannski vegna þess að einhvern veginn búist við það í kirkjunni á grundvelli embættismennskunnar að það er ekki hægt að gera nokkuð skapa hlutinni kirkjunnar nema það standi þannig á að einhverjir að hætta einhvers stað þannig sé hægt að gera eitthvað sko. Akkur í veröldunni getur við ekki breytt einföldum hlut eins og hvar þú starfar, hvort þú starfar einn eða með einhverjum fleirum í kringu þig, öðru sem að gera einhverja kollvarpanir sko. Þetta var reynd með hvað var það nú kallað? Samstarfssvæðunum. Það floppaði algjörlega í langflestu svæðum. Menn komust upp með það eðlilega í krafti embættismennskunnar. Ef þau nenntu ekki að gera það sem að fyrir það var lagt, þá bara gerðu þau ekki. Ef þau vildi ekki fara í samstarf eða gera þetta í samstarfinu, þá bara gerðu þau ekki. Það gat ekki sagt neitt við því. Þannig að ég held að sé kannski, það hafi verið fyrsta stigið af því sem verður að gera svo núna sem er næsta stig, það er sameining prestakarla sko. Af því hitt gekk ekki upp. Til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup og síðan séra Hreinn Hákonarson. Forseti. Ég hef alltaf verið því marki brennd að vera mjög bjartsýn og ég horfi mjög bjartum augum fram til kirkjuna núna. Kirkjumálaráðherra sem ég leyfi mig svo að kalla og hún myndi okkur á það að það væri svolítið mikilvægt að vera stundu svolítið undan sjálfum sér, ekki alltaf á eftir. Og ég er alveg sannfærð það að með þessum tillögum sem hér liggja fyrir að þá erum við svolítið að horfa til framtíðar og vera svolítið undan sjálfum okkur og ég held að það sé afar jákvætt. Tilgangurinn með sameiningu prestakalla er tvíþættur og ekki flóknar en svo. Hann er til þess að auka samstarf og jafna þjónustubyrði. Það er bara svo einfalt. Það er engin annar tilgangur. Og við höfum oft verið að tala einmitt það hvað það sé náttúrulega fáránlegt að það sé einhverju prestar sem að þjóni 6.000 manns á meðan annar þjóna 300. Og við getum bara ekki starfað í þannig kirkju. Það er bara útilokað. Og ég hef trölla trú á þessari stefnu sem að kirkjan er að leggja hér en hún tekur tíma. Við Stefán Magnússon sem að tók sér nú hlé frá fundi á meðan ég er að tala, að hann og ég unnum að því mjög ötulega saman í nokkur ár að sameina sóknir í Möðruvalla prestakalli og við vorum alveg fullkomlega meðvituð það að það myndi taka svolítið tíma. Kynna þetta fyrir fólki, leyfa fólki lengi að velta vöngum yfir kostum og göllum og svo framvegis. Guðmundur Þór hjálpaði okkur mjög mikið á sínum tíma og þetta tókst afskaplega vel.
þarna náttúrulega, og nú ég ekki alls ekki að rugla saman sameiningu sókn og sameiningu prestakalli. Ég tek þetta bara sem dæmi. Því að auðvitað kemur sameining sókna frá fólkinu sjálfu en sameining prestakalla að öðru meiði og þó að við getum kannski Steindór verið svona svolítið að velta fyrir okkur hvort þetta að koma ofan eða neðan að þá hlýtur þetta alltaf að vera í samvinnu og þarna sé samvinna á milli fólksins sem við erum að þjóna og þeirra sem að veita þjónustuna. Og þess vegna höfum við gert okkur mjög ríka grein fyrir því að það gildir ekki það sama alls staðar á landinu. Aðstæður eru mjög misjafnar. Sums staðar eru samgöngur góðar, sums staðar eru þær slæmar og svo framvegis. Sums staðar eru samfélögin blönduð af sveit og þorpum og svo framvegis og ég þarf ekki að lýsa þessu fyrir ykkur. Þannig að þess vegna höfum við, ef við hugsið ykkur nú, ef við höfum tekið þá ákvörðun að við saminum bara allt landið á einu bretti og bara gjöru þið svo vel. Það kom aldrei til greina. Verður að gera þetta með hugafarsbreytingu, rólega og í sátt við allt heimafólk. Mér langar aðeins til þess að koma inn á aðstæður í þessum 3 prófastæmum sem að tilheyra Hólastifti, vegna þess að það var nefnt dæmi úr öllum þessum prófastæmum. Og þið sem að voru hér, og það eru nokkrir hér inni, sem voru á kirkjuþinginu 2010, þegar héraðsmódelið var samþykkt, það kom frá grassrótinni, það var fólkið sjálft sem kom óskaði eftir því að þessi prestaköll þarna fyrir austan og héraði eruðu saminuð og þar að leiðandi höfum við kallað þessa stefnu okkar héraðsmódelið. Núna búið að samþykja á Austfjörðum, þar að segja gamla Austurlands prófastæmi, hitt var Múla prófastæmi hér áður, nú allt eitt prófastæmi, en núna eru þessar 11 sóknir á fjörðunum, orðið 1 prestakall og mjög spennandi tíma framundan. Ég var bara í hádeginu einmitt að tala við sóknarprestin í því sameinaða prestakalli og hún afskaplega ánægð og glöð að takast á við þessar nýju breytingar, að koma nýtt fólk til starfa og það verið að setja saman plan og vinna þetta allt í sameiningu. Þannig það mjög mikill hugur í fólki fyrir austan og ég að fara einmitt að vísitera, bara strax og kirkjuþingi líkur, ég að fara að vísitera þetta nýja prestakall. Það var hins vegar undrun hér áðan, býtu af hverju búa 2 af þessum prestum á Djúpavogi og Heydölum. Svona spurningu þarf ekki að koma með einmitt í þennan hóp, vegna þess að einmitt kirkjuþing sem hefur ákveðið sölu á prestbústöðunum á Norðfirði og Eskifirði og víðar um land og það eru ábyrgð kirkjuþing hvar eru ennþá fasteignir á vegum kirkjunar. Þess vegna, og af því það ekki búið að selja pressetri á Djúpavogi og ekki búið að selja Heydali sem kannski verður aldrei gert, að þá eru 2 af þessum 4 nýju prestum þar búsettir. Auðvitað þetta allt breytingum undir orpið ef að kirkjuþing, þar að segja þið, takið ákvörðun að selja þessi pressetur sem kemur mér alls ekki óvart allavega á Djúpavogi. Varðandi Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastæmið að þá auðvitað undra alla á því býtu það búið að sameina Hrísey og Dalvík og Möðruvelli í 1 prestakall og það gekk náttúrulega bara mjög vel og af hverju Glerá þarna sem eins og eyja í miðju hafinu og við verðum bara aðeins að anda rólega. Öndum bara aðeins rólega. Þetta bara framtíðarmúsík. Við erum ekki að rugga bátnum á óþörfu. Það ákveðnar efasemdir í þessu prestakalli og við skulum bara bíða 1 ár og slaka þess á. Þetta framtíðarmúsík. Og eins það í Húnavars og Skagafjarðar prófastæmi. Ég meina, ég var á prestafundi með öllum prestunum í Húnavars og Skagafjarðar prófastæmi bara núna í vikunni og við ræddum þetta svona fram og tilbaka og ég meina sumir eru með efasemdir, aðrir ekki og ég meina þó að við séum að segja Húnavars prófastæmi núna í 1 prestakall
að þá býður Skagafjörðin líka og það á teikniborðinu að hann verði líka sameinaður í eitt prestakall. Þannig að við þurfum ekki að vera með neinar áhyggjur eða óþarfa svona hnútakast út af svona hlutum. Því að þetta, stefnan á borðinu, hún liggur alveg fyrir hvað stefnan með allt landið. Þannig að við skulum bara andarólega og horfa á framtíðarstefnuna, horfa til framtíðar, björtum augum og hafa trú á því sem við erum að gera. Trú á kirkjunni og trú á hinum uppreisna frelsara sem við byggjum kirkjuna á. Gleymum því ekki. Og svo má náttúrulega aldrei gleyma heilugum anda. Til máls tekur sér Hreinn Hákonarson og þar á eftir verður Árný Herbertsdóttir. Forseti, þetta mjög athyglisverð umræða og brýn. Því þegar við erum að sameina prestaköll og sóknir þá eru við svo sem líf fólks í höndunum og þetta eru viðkvæm mál og erfið. Og það skildi þó aldrei vera að við séum komin að því að þurfa að framkvæma nýtt brauðamat. Nú eru ný prestaköll að vera til við sameiningar og ólík hinum fyrri og það þarf að vega og meta hlutina, vega og meta hvað hefst upp úr sameiningunni, það ekki einhvers konar tegund af hagræðingu fyrir sóknarbörn og hvernig best að nýta starfskrafta prestana. Þar til dæmis að skoða starfsálagsmat presta í prestaköllum, hinu nýju prestaköllum. Það skildi þó aldrei vera. Brauðamat, nýtt og svona starfsálagsmat. Við vitum mörg hver að á sumum prestum mikið álag og við þekkjum þá umræðu til að mynda þeim prestum sem eru sýnt og heilagt að jarðsyngja fólk. Með breyttu fyrirkomulagi á greiðslum sem hugsanlega í farvatninu, þá mun hugsanlega draga úr álagi á einstak presta og þessi þjónustu byrði dreifast meira og með eðlilegri hætti. Að sóknarprestar sjá að jarðsyngja sín sóknarbörn. En sem sé það spurning hvort að það eigi að huga að nýju brauðamati, skoða þessi nýju prestaköll sem verða til, bara reiknaðu út hvert starfsálagi nákvæmlega og hvað þarf marga presta, hvað þarf marga héraðspresta og þar fram til götunum. Þetta held ég að myndi vera gert í öllum fyrirtækjum þegar miklar sameiningar eru framundan. Að skoða nýtingu starfskraftsins. Til máls tekur Árný Herbertsdóttir og þar á eftir séra Bryndís Malla Elídóttir. Forseti. Þar sem ég náttúrulega í Ísafjarðar prestakalli og hef verið að vinna svolítið þétt með séra Magnúsi sem þar sóknarprestur og hann nálgaðist þetta þannig að hann kallaði á fund, þannig að koma á fund sóknarnefnda fólk og eitthvað starfsfólki og prestarnir sem eru að ræða þessi samningamál hérna fyrir vestan. Og þá kom ljós að fólkið í sóknarnefndunum sem var pildur hrætt við að missa prestin sinn og hann myndi bara fara því að Ísafjörður sogar alltaf allt til sín, að þá myndi bara prestarnir vera þar og mesta þjónustan bara akkurat þar í miðunni en ekki á Þingeyri eða Flateyri eða Bolungarvík. Og
þeir óttuðust líka einmitt þetta að missa sinn prest, þeir ætti ekki einhvern ákveðin prest, en við vorum hann að báðar við Hildur Inga og Hildur Inga er hérna á Þingeyri og hún var að tala að það væri í þessum yfirleitt útskýrt þannig að það væri svona útjaðarsprestur einnig allavega að hafa þannig að hann yrði að hafa stöð í einhverjum presta eða einhverju sókninni sem væri útjaðri. Það er kannski allavega var þetta rætt á sem fundi og það var eins og það róaði nú aðeins fólki að það væri ekki alveg að missa sinn mann svona og en það sem ég fannst svona róa fólki það var kannski að hvað vilja prestarnir sjálfir, hvernig líta þeir á þetta. Þarna er erfið til dæmis Heiði fyrir Hildi að fara, sem hún þarf að fara þarna yfir Gemilfallsheiði og gæti kannski ekki verið að mæta alltaf í vinnu á Ísafjörð en það er þetta ekki, minn skilningur sá að þetta sé alls ekki meint þannig, heldur að fólk sé einmitt með samstarf. Og prestarnir voru frekar spenntir fyrir þessu og sérstaklega séra Magnús, nú segi ég bara nöfnin því við hvort ekkert að ræða þetta neitt nefnum hér, jú, þetta út allt, já, ok, nei, ok, það skiptir ekki máli að vita allir hverjir eru prestar, að ég sé stundum að hann kemur alveg, þú opbóðslega mikið að gera mikið að jarðaförum, þetta alltaf á lögadögum, endalaus vinna, sé ég sem bara starfsmaður kirkjunar, og hinni prestarnir eru með eina jarðaför og hafa miklu minna að gera en þeir voru allir svo jákvæðir fyrir þessu og ekki hvað síst þessi sem prestur sem undir mesta álaginu. Hann var mjög ánægður með þetta að það væri hægt að fara að deila álagi á milli manna. Nei, ég vildi bara aðeins standa upp og ræða þetta því mér fannst þetta svo góðum grunni gert fyrir vestan, skiljiði, að það voru allir, fólki kom saman og síðan var send ályktun hingað það að menn væru sáttir, en það var svolítið mál fyrir fólki að þetta væri, hafiður einhver í útjaðri, að það væri ekki allir sogaðir að miðstaðnum. Þannig að ég get alveg skilið áhyggjur fólksins á Neskupstað Eskifirði að kannski vill að fá einhvern prest á þessa þéttbýlisstaði. Ég hef alveg þurft að bíða í 5 mínútur í messu og full kirkja og engin prestur og alveg bara, oh my god, hvað á ég að gera? Ekki ætla ég að fara að predika, ég er ekki eins góð og þið að tala, sko. En prestarnir, en hann kom, en þá hefði verið svona mjög erfitt dauðsfall og hann kallaður út á ögurstund, vondri stund og þetta er líka það sem að prestar horfa augu við, að þeir eru búnir að ætla að gera eitthvað en geta það ekki vegna svona einhverja mjög nauðsynlegra verka og útúr, og það var sem ég hugsaði því ég hef verið í þar sem prestur kemur og tilkynnir andlát, mjög sviplegt andlát og hver tekur það þegar prestarnir er ekki lengur starfsmenn eða embættismenn, er það þá sálfræðingar sem fá aukavinnu greidda, þetta er bara eitthvað sem ég fór að hugsa, það er útúr. En ég þekki einyrkja sem er eiginlega búin að brenna út af vinnu og það er á Vestfjörðum, ég þarf ekki að segja, en segi ekki hver það er, en við samt komið í fjölmiðla, að það er dýralæknarnir út all land. Þeir eiga mjög vök að verjast gagnvart einmitt þessu að vera svona einyrkjar. Og prestar hafa örugglega, ég þekki engan sem hefur brunnið út, en það er alveg auðsjáanlega mikið álag á mörgum og takk fyrir. Til máls tekur séra Bryndís Malla Elídóttir og síðan er það séra Guðrún Karls Helgudóttir í annarsinn. Já, forseti, við horfum sannlega fram til nýrra og spennandi tíma og það eru mörg tækifæri sem að þessi sameiningatillögur geta borið með sér. Og það hefur verið mjög skemmtilegt að fylgjast með því eins og í Breiðholtinu hvað fólki þar er spennt fyrir sameiningu og eins og sér Gísli kom inn á áðan í rauninni farið að vinna eftir þessari tillögu sem nú liggur fyrir að Prestagöllin 2 þar verði sameinuð. Nú Breiðholtið er gott dæmi samstarfssvæði sem hefur virkað því að nefnt hérna það hefur ekkert allstað kannski virkað eins vel þessi samstarfssvæði en Breiðholt hefur sannlega gert það og við höfum unnið þar að mörgum sameiginlegum verkefnum sem hefur verið gaman að taka þátt í. Þannig að það verður mjög gaman ef við getum tilkynnt það í Breiðholtinu að þessi tillaga sameiningu 2 prestakalla verði sameinuð. Nú þegar að sameining verður að þá
breytist að sjálfsögðu eins og hér hefur komið fram líka vinnu álægið. Það verður öðruvísi í teymi heldur en að vera einn. Það er sannarlega mikið álag að vera með margar sóknir, einn með margar sóknir eins og víða er prestum út á landi og sem betur fer að þá var tekið tillit til þess upp á ákveðnu marki í síðasta úrskurði kjararáðs. Eins og hann gerði einnig með því að gera ráð fyrir því að í stærra samhengi að þá komi til launahækkun sem hér hefur verið nefnd og það er kannski einmitt út af því að það á ýmislegt eftir að breytast í þessu sem við eigum síðan eftir að bara gefa okkur svolítið tíma til að sjá hvernig komið til með að þróast, hvernig verða til dæmis aflýsingar inn í stærri prestaköll, verður það með sama hættu áður eða er gert ráð fyrir því að prestar leysi þá meira hvern annan að þetta á allt bara eftir að ræða og skoða en það er mjög eðlilegt að í stærri prestaköllum að þá sé þetta skilgreint mjög vel og einnig út frá þjónustu byrðinni og alltaf skiptir þetta mestu máli að við hugum að því að þetta sé kirkjustarfinu til eflingar. Það er náttúrulega það sem þetta gengur allt saman út á. Nú aukið samstarf að getur tvímælalaust líka sporna gegn kulnun í starfi og dregið úr álagstengdri streitu. Við væntum þess að þetta auki starfsgleði og það hlýtur ávallt að vera metnaður mál okkar sem kirkja að búa prestum og öllu starfsfólki kirkjuna sem best vinnu umhverfi og sameining prestakallana það felur það líka í sér að við erum að stækka líka það teymi sem starfsfólki okkar vinnur í. Varandi organistan okkar og djákna og allt þetta starfsfólk sem er í hverri sókn. Það er líka mikilvægt að við erum að gleyma því ekki að við erum að tala sameiningu prestakalla en ekki sameiningu sókna. Nú ég kannast hins vegar ekki alveg við það sem Guðlaugur kom inn á áðan að prestar geta ansengt hluti af þjónustu sinni. Ég held að prestar séu nú frekar að taka að sér fleiri og fleiri þætti inn í þjónustu sína og sinni því öllu saman mikil aðlút. En það er svolítið sérstætt að kannski vera að ræða hér mikið kaup og kjör og að það þurfi að semja við presta en bara vil nefna það hér að Prestafélag Íslands er ávallt tilbúið til samtals. Nú það er svo gott að minna sig á það þegar við erum að ræða þessar sameiningatillögur eins og Stefán kom inn á áðan að þetta er boðunin og þjónustan sem öllu máli skiptir og það er það sem að þessar tillögur eiga líka að efla. Og það held ég að við gerum í kirkjuframtíðarina með því að starfa meira saman í stærri einingum að þannig verður við enn öflugri og það verður bara spennandi tímar framundan hjá okkur í þessu en vissulega líka finnst manni svo litið svona já við erum á svo miklum tímamótum líka, við vitum ekki alveg hvernig við sjáum þetta leiðast inn í framtíðina með breytingunum sem eiga eftir að verða en núna verður við náttúrulega að taka bara hlutin eins og þeir eru út frá aðstæðum okkar í dag og vinna sem best út frá því. Takk fyrir. Til máls tekur sér að Guðrún Karls Helgudóttir og talar í annað sinn og hefur þá til þess 5 mínútur. Forseti. Okkar hlutverk allra hér inni og þjóðkirkjunar er að veita þjónustu. Veita þjónustu og boða fagnaðarerindið og það er okkar allra markmið og þá skiptir engu máli hvort að við erum vígð eða ekki. Við höfum öll sama markmið og þessar tillögur ganga allar út á það að veita betri þjónustu og að jafna þjónustubyrði eins og Sólveig Lára kom inn á hér áðan og að bæta starfsumhverfi. Ég trúi ekki öðru en að þau sem að hér hafa valist á kirkjuþing, ég trúi ekki öðru en að við öll berum umhyggju fyrir okkar starfsfólki og við vitum líka að þjónustan verður betri ef að fólk vinnur í góðu starfsumhverfi
og þetta má ekki fara að verða keppni á milli landsbyggðar og borgar eða leikfólks eða vigðra, vegna þess að við erum öll hér að vinna að því sama. En það vill svo til að þegar síðustu samninga, þessi samningu var undirritað við ríkið, þá liggur kaup og kjör einnar stéttar og 18 starfsmanna biskupsstofu undir. Og það má ekki verða þannig að það sé notað hér reglulega til að svona hálfpartinn hóta fólki að nú þurfi bara að breyta öllu og nú sé nú hægt að fara að gera hitt og þetta. Það má ekki vera til þess. Við gerum þetta í trausti þess að við öll hér sem eru valin á kirkjuþing gætum unnið þetta saman. Það er ekki verið að leggja til sameiningar svo prestar komist í klúbba. Það er verið að leggja til sameiningar svo hægt sé að veita góðu þjónustu til þess að starfsfólkið okkar hafi gott starfsumhverfi og geti þess vegna veitt þessa góðu þjónustu. Og það er afar mikilvægt að við séum öll með þetta í huga og við séum ekki að fara í einhverja keppni hérna. Heldur vinnum þetta saman og kærleika. Og já, er ég búin með tíma? Já, ok, þá ætlum ég ekki að segja mér. Takk. Þá er síðastur á mælendaskrá nema ykkur gefið merki. Það er Steindór Haraldsson og hann tala líka í annarsinn og hefur til þess 5 mínútur. Forseti, ég tek undir orð síðasta ræðumanns algjörlega og tel að þessi stefna sé í raun rétt. Hún muni auka gæði þjónustunnar og hún muni jafna það. Það er eins og var alveg ljóst að það munu koma agnúar í ljós sem við sjáum kannski ekki núna. Ég hef búin að reka mig á því gegnum tíðina að það verður að setja starfsögnum þetta og þetta og þetta og það verður að gera þetta og þetta og svo bara kemur eitthvað í ljós þegar til framkvæmdana kemur, þá þarf að taka á því. Og það gerum við þetta. Við þurfum samt sem áður að mínu viti, eins og ég sagði áðan, að gera þetta í eins mikilli samvinnu við fólk til þess að ná markmiðum okkar. Það er mjög mikilvægt. Ég tek undir mér Heini Hákonarsyni að nýtt brauðamat er algjörlega nauðsynlegt. Þetta er bara gamalt og gott orð, brauðamat, og best að hafa það í hávegum. En það er alveg ljóst, svo ég komi því að og þess vegna kem ég hingað upp, að hræðsla fólks á landsbyggðinni við stækkun prestakalla er ósköp einfaldlega svo að það muni fækka presta hjá þeim. Það verður bara að segja hlutinu eins og þeir eru. Í Húnavers og Skagafjarðarprófastsdæmi eru núna annars vegar í Húnavarsýslu 4 prestar og hins vegar í Skagafirði 4. Nú verður sameining í Skagafirði og svo í Húnavathingi. Það eru 4 prestar og svo kemst einhver á aldur og þá er tekin ákvörðum að ráða ekki annan í staðinn. Og þá eru 3 eftir að 4. Þetta er bara nákvæmlega það sem að fólk óttast og svo er annað sem ég ætla að segja. Þegar þetta er orðið svona stórt, sem að er kannski ekkert stórt í nútíma samfélagi, það er bara ekkert stórt, þá er sóknarpresturinn í raun orðin prófastur og prestarnir allir orðin héraðsprestar. Takk fyrir. Þá tekur til máls vígslubiskup Sólveig Lára Guðmundsdóttir og talar í annað sinn og hefur til þess 5 mínútur. Forseti, ég efast mér taki 5 mínútur. Ég ætla bara aðeins að svona fara onni þetta orðalega, það munu agnúar koma í ljós. Sko, formaður löggjafarnefndar veit alveg upp á sína 10 fingur hvar þetta hefur verið sett í framkvæmd. Það er bara fullt af stöðum á landinu. Það sem er búið að sameina prestaköll.
það búið að samin á Héraði, það búið að samin á Austfjörðum, það búið að samin á utanverðan Eyjafjörð, það búið að samin Fossvogs prestakall og ég ætla ekki að telja alla staðina sem búið að samin á og hefur gengið ofbóðslega vel, þrátt fyrir það að fólk hefði rosalega miklar efasemdir. Ég veit ekki um að einum stað hafi verið fækkað og þetta veit líka formaður löggjafarnefndar mjög vel. Varðandi minn prestur, það ég ætla bara aðeins að minna á það að einu sinni var minn læknir. Er einhver hér inni sem er með einn lækni? Já, örfáir sveitamenn. En ég allavega hef ekki verið með einn lækni bara held ég ever sko. Þannig að það bara einu sinni hringdi ég á heilsugæsluna að læknirinn er hættur. Þá bara næsti læknir og mátti ég velja hann? Nei, ég mátti ekki velja hann. Þannig að við skulum passa okkur að vera ekki með hræðsluáráður og ekki að hugsa býtu úlfur allstaðar í hverju horni. Við erum bjartsýn og við erum jákvæð og gerum þetta saman, takk. Varst þú að gefa merki, Guðlaugur? Vildið þú taka til máls? Já, þá tekur til máls framsögumaður, það Margrét, já, ég tók ekki eftir þér, gjörðu svo vel. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir. Forseti, mér langar bara að segja að mér hefur fundist þessi umræða bráð skemmtileg og það var einu svona mætur prestur sem sagði mig því ég var að töðu yfir því hvað þjóðkirkjan væri svifasein, þú voru aðtúa það Margrét mín, að hún er eins og stórt skip, flutningaskip, hún beygir hægt. En ég er sjálf í prestakalli þar sem eru 3 prestar sem starfi í góðu samstarfi og ég hef alveg séð hvernig þetta léttir undir störfin hjá hverjum og einum. Og svo langaði mig bara að minna á að Jesús sagði, hann sendið á 2. Hann sendi aldrei 1, hann sendið á 2. Þá tekur til máls framsögumaður, það biskupinn yfir Íslandi, Agnes M. Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil þakka ykkur fyrir þessa frábæru umræður, þið eru alveg frábær og það hefur verið gaman að hlusta á okkur. Og ég get tekið nánast undir allt sem sagt hefur verið hér, svona nánast. Og það nú ekki endur taka mikið af því kannski, en ég ætla nú samt að eyða orðum mínum hérna í nokkur atriði. Það var sko talað það að varðandi launpresta, þá var mynd á þetta að þetta er kjararáðs ákvörðun og þess vegna er þetta svona svo það er. Mér finnst sjálfri skrítið að þegar að þjónustu byrði jöfnu að þá skuli menn fá hærri laun en þó að mér finnst það skrítið að þá er það bara svona og það er margt sem það bara er þannig og við verum að fara eftir því ef að lög og reglur segja svo og þannig er það og þess vegna er verið að miða við þessi laun, það er ekkert að neinu öðru, það vitum við náttúrulega, ég þarf svo sem ekki að taka þetta fram en ég vil samt gera það. Það var lagt upp með það þegar var farið í þetta ferðalag að sameina prestaköllin. Ég vil nú meina að það hafi komið vegna þess að ég var einyrki í Bolungarvík, síðan fór ég að vinna á biskupsstofu hér árið. Þegar ég kom þar inn, þá sagði ég góðan daginn. Það voru margir sem sagði góðan daginn á móti. Það fann ég aldrei þegar ég fór í safnarheimili í Bolungarvík, því það var enginn til að segja góðan daginn. Og þetta er bara, sko, eins og þið sjáið á mér, það er svo gaman að vinna með öðru fólki sem er að vinna að sömu hlutum. Og maður fær hérna bæði stuðning og líka önnur sjónamið inn í umræðuna. Maður verður ekki eins svona einstrengislegur í skoðunum sem að mér finnst bara frábært. Eins og það hafi nú séð hérna með þetta frábæra kirkjur að hvað okkur gengur vel að vinna saman og samstarfsandinn góður eins og kom fram í skýrslunni. Og það var lagt upp með það í þessari vegferð að leggja ekki niður presetur og fækka ekki prestum. Og það bara var þannig. Í þessari umferð, ég líti á þetta sem þróunarverkefni. Þetta þróast smám saman og kannski endar það eins og Hjalti Hugason nefndi hér áðan að það verði margar starfsstéttir að vinna saman. Það kann vel að vera verið þannig. En þetta er þróun, hún byrjar á sammenningunni, hún byrjar nánast inn í sama kerfi og að það séu presetur á ákveðnum stöðum og að það séu
prestarnir vinni saman, síðan þróast það á einhvern máta. Það kann að fækka prestum einhvers staðar, það kann jafnvel að fjölga prestum einhvers staðar. Það kann að vera að það verði núna hægt af því það er ekki bundið í samningum lengur, að það verði hægt að ráða inn á það sem við kallum pottin áður, einhverja aðra starfsmenn, djákna, sálfræðinga eða hvað sem er, lögfræðinga, viðskiptafræðinga eða hvað sem er. Ég vil minna á það að kirkjuþing hefur sjálft sett viðmiðunarreglur það hvar prestur skuli vera á landinu. Það er þar sem 1500 íbúar eða fleiri er í prestakalli. Og þess vegna er þessi sölulisti að megninu til miðaður við það sem lagður er fram að kirkjuþingi annað hvert ár. Já, og svo varðandi brauðamatið, ég held sér að hreinn að brauðamatið koma sjálfu sér. Þegar menn fara að vinna saman, þá fara þeir smám saman að gera sér grein fyrir því hvað er nöðsilegt og þarft inn í prestakalli til að það virki sem best og þjónustan verði sem best. Því allt snýst þetta hana eins og marg hefur komið fram. Og svo hefur líka Sólveig Lára svarað vel með glerana og það eru heildar tillögur fyrir all landi, þær liggja allar fyrir. En við ákveðum sem sagt að setja það inn í skömmtum inn á kirkjuþing, ekki allt í einu, ekki allt landið í einu. Og það var einmitt til þess að reyna að ná meira samtali við heimamenn þetta mál. Og ég vil nú að segja það að séra Magnús á Ísafirði hefur gert þetta mjög vel, að kalla bara alla borðinu og þetta kunnum við náttúrulega Vestfirðingar svo vel. Og svo vil ég líka taka það fram að niðurstöður starfsánægjukönnunar sem var unnin meðal presta var ekki 2016, hún styður þetta fyrirkomulag, að prestaköllum verði saminuð og menn fara að vinna meira saman. Hún styður þetta. Og það er líka ástæðan fyrir því að við erum svona keik að setja þetta fram og gerum það bara í fullu trausti og ég sjálf er sannfærð það. eins og systir mín segir oft þegar hún leggur áherslu á hlutina, ég er sannfærð það að þetta er það besta fyrir kirkjuna núna. Og ég var líka svo glöð að heyra það að Stefán hefur ánægði að starfa fyrir kirkjuna. Því það skiptir svo miklu máli að maður hafi gleði af því sem maður er að gera. Og vegna þess að gleðin að hún fylgir okkur áfram og því miður er gleðinemndin ekki tekið til starfa sem að samþýtta yrði á prestastefninni. Og það minnir mig á það að það verður að fara að starta henni. Já. En ég ætla ekki að segja meira held ég, en ég ætla að bæta henni við og það er þetta, að nú þegar er það þannig að þar sem að fleiri en einn prestur starfa saman í prestakalli, að þar er gerður samstarfssamningur milli prestana og ég ger ráð fyrir því að það verði hið sama í hinu saminuðu nýju prestakallum. Takk fyrir. Þá er fyrri umræðu lokið þessi mál. Það er 3., 4. og 5. mál og 9. til og með 14. mál. Málinni vísa til annarra umræðu. Er þingið sammála því að vísa málinn til annarra umræðu? Einhver á móti, það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli verði vísað í löggjafarnefnd. Þeir sem eru samþykkt því gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti, það er samþykkt samhljóða. Þá er tekið fyrir 15. mál. Á þingskjali 15 tillaga til þingsályktunar mótun stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum fólks á flótta, hælisleitenda og innflytjenda. Flutt af Agnesi M. Sigurðardóttur, Sólveigu Láru Guðmundsdóttur og Kristjáni Björnssyni. Framsögumaður er Sólveig Lára Guðmundsdóttur og tekur hún nú til máls. Forseti, það bara nú svo brátt að ég var ekki alveg tilbúin með þetta. Já, það er semst tillaga til þingsályktunar mótun stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum fólks á flótta, hælisleitenda og innflytjenda.
Og hún hljóða þannig: Kirkjuþing 2019 samþykkir að skipaður verði 5 manna starfshópur til að móta stefnu og verklagsreglur þjóðkirkjunar í málefnum hælisleitenda, fólks á flótta og innflytjenda. Biskup Íslands skipi starfshópinn. Nefndin skili tillögum sínum á framhaldsþinginu í mars næstkomandi. Það er greinagerðin sem ég langar til að lesa fyrir ykkur, hún er svo upplýsandi. Prestur innflytjanda hóf störf hjá þjóðkirkjunni, eins og vil þakka forseta fyrir hvað hún gerði vel grein fyrir þessu í setningaræðu sinni í dag, en ég ætla að lesa samt greinagerðina. Prestur innflytjanda hóf störf hjá þjóðkirkjunni í nóvember árið 1996. Síðustu ár hefur starf hans aukist í takt við fjölgun hælisleitenda á Íslandi. Er nú svo komið að hann þjónar hælisleitendum í 3 kirkjum, Háteiskirkju, Breiðholtskirkju og Keflavíkurkirkju. Frá haustdögum 2018 hefur hann haft skrifstofa aðstöð í Breiðholtskirkju og alþjóðlegu söfnuður er að myndast með reglulegu helgihaldi og auknu safnaðarstarfi, svo sem skírnarfræðslu og safnaðarkvöldum. Árið 2015 fór prestur innflytjanda af stað með reglulegt helgihald og móttöku hælisleitenda í 4 kirkjum undir nafninu Seekers. 4 prestar á höfuðborgarsvæðinu vinna nú náið með presti innflytjanda. Frá 2015 hefur prestur innflytjanda skýrt 60 flóttamenn. Af þeim voru 19 sendir utan en 28 fengu hæli á Íslandi. Þessir 28 ásamt tugum annara kristinna flóttamanna eru kjarni þess safnaðar sem er að vaxa í Breiðholtskirkju. Nefnd á vegum þjóðkirkjunar fór utan og kynnti sér málefni fólks á flótta hjá Alkirkjuráðinu og Lúterska heimsambandinu. Þá voru mynduð tengsl við CCME sem eru The Church Commission for Migrants in Europe, sem eru samtök kirkna í Evrópu sem sinna málefnum innflytjenda og fólks á flótta. Mikilvægt er að þessi starfshópur svari þeirri spurningu hvernig best sé að kirkjan taki á móti hælisleitendum og flóttafólki og hvernig kirkjan vill búa að þeim sem koma til landsins ásamt þeim sem snúist hafa til kristinnar trúar og láti skýrast. Einnig kanni hópurinn hvernig megi skipuleggja starf stuðningsaðila og stuðningsfjölskyldna sem aðstoða flóttafólk ásamt annarri aðstoð. Takk fyrir. Ég legg til að þessu máli verði vísað til allsherjarnefndar og til annar umræðu. Takk. Til máls tekur Dr. Skúli Ólafsson og þar á eftir Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ég ætla nú bara að fagna þessari tillögu og var nú bara svona hlusta á þessar ágætu umræðu sem voru áðan þegar vorum að ræða þetta nýja fyrirkomulag kirkjunar og það er miklu breytingar sem eru framundan og það er grundvallar spurningar sem bíða okkar og í mínum huga er svona tvennt sem að mun líklega skipta mestu máli fyrir kirkjuna. Hvað varðar farsæld hennar á komandi tímum. Annars vegar er það starfið í héraði, hvernig sem héraðið verður skipulagt. Starfið í kirkjunum er held ég grundvallaratriði og þegar fólk, eins og Agnes minntist á hér í morgun, lýsir kannski annarkvort skeytingaleysi í garð þjóðkirkjunar eða vantrausti, þriðjungur lýsir trausti, þá sjáum við það sem að erum í söfnuðunum, starfa þar, að það svona er margt sem bendir til þess að hlutfallið sé miklu hagstæðara þegar að kemur að því hverjir treysta sinni sóknarkirkju eða sóknarkirkjum eins og verður kannski í framtíðin. Og það sjáum við til dæmis í fjölda fermingabarna. Fólk treystir okkur fyrir þessum ungmennum og auðvitað þekkja prestarnir þetta og sóknarnefndafólkið í samskiptum við söfnuðinn. Þannig að ég held að þetta sé annað atriði sem skiptir alveg grundvallarmáli og þetta er eitthvað sem við þurfum að leggja mjög mikla rækt við. Hitt er það sem að tengist þessari tillögu og það er mannúðarstarf kirkjunar og frumkvæði hennar að því að sýna í verki það sem hún predikar og boðar. Og þar held ég að þessi vinna sem hér er að fara af stað varðandi hælisleitendur og okkar
minnstu systur og bræður sé algjört lykilatriði. Og þegar menn eru að forgangsraða verðmætum og tíma í starfi okkar sem að þjónum á akrinum, þá tel ég að þessi mál eigi að vera í algjörum forgangi. Og þannig að ég lýsi mjög mikil ánægju með þá vinnu sem hér er framundan og við sjáum það einmitt hvað prestur innflytjenda hefur lagt mikið að mörkum og verið okkur frábær fulltrúi fyrir þessa þjóðkirkju. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og þá séra Guðrún Karls Helgudóttir þar á eftir. Forseti, kæru félagar og kirkjuþingi. Já, mér langar líka að fagna þessu og þannig nú komið inn á mitt svið, þannig að mér er það ljúft og skylt að ég fæ að segja nokkur orð hvernig ég svona sæi þetta fyrir mér að hálfu kirkjunar. Það er náttúrulega mjög mikilvægt að móta heildstæða stefnu í þessu málum. Við erum orðið fjölmenningar samfélag og það fyrir nokkru og erum náttúrulega bara ótrúlega, held ég, öll sátt með það og fólk að erlendu bergi, innflytjendur, hælisleitundur, þetta er flókin hópur. Þetta er ekki bara einsleitur hópur, við erum líka auðvitað með kvótaflóttamenn og síðan er það umsækjendur alþjóðlega vernd og þetta er gríðarlega auðlind fyrir okkur Íslendinga, það er að segja þeir sem fá síðan dvalarleyfi. Ég hef starfað í þessum geira í nokkur ár núna sem á göng til sóttvarna og til mín koma hælisleitundur. Það er að segja þeir sem hafa ekki fengið stöðu og er að bíða eftir svari og þar er óvissan stæðsti þátturinn. Það er fólk sem er að koma úr gríðarlega erfiðum aðstæðum og miklar hörmungar að baki. En allra verst er óvissan hvort að þið fá að vera hér og svarið kannski tekur alltaf ár og meira að koma og það er auðvitað löggjafans að sinna því og setja í það fjármagn að flýta þessu málum því að þetta er náttúrulega bara til þess að gera æra óstöðan að bíða og veit ekki hvort þú sendur tilbaka og það gerist sko í mjög mörgum tilfellum eins og þið vitið. En ég vil leggja áherslu á að þessi hópur þegar hann fer að vinna að hann hugi að samstarfi við aðra sem eru að sinna þessu málum. Það eru þetta Rauði krossinn og fleiri. Að við horfum aldrei á okkur sem eitthvað eiland í þessu málum. Heldur tengjum okkur við aðra og eigum samstarf og samráð og samvinnu við aðra hópa og hagsmunasamtök sem eru að hjálpa til í þessu málum og sinna þessu fólki. Síðan er það auðvitað bara, ég veit ekki, mannréttindamál og svona við þurfum að tengja okkur við alla samninga, alþjóðasamninga og samninga Sameinuðu þjóðanar í mannréttindamálum og líka skoða rannsóknir í þessum málum. Svona skoða kannski hvað nágrannaþjóðir okkar, hvernig þeim hefur gengið. Það er svo mikið til í þessu málaflokki sem er bara bætast við með hverju mánuðinu. Þannig að mér finnst mikilvægt að við fylgjum því vel eftir. Eins og ég segi, þetta er gríðarlega auðlind og þetta fólk á þetta að hafa nákvæmlega sömu stöðu hér í okkar samfélagi eins og við sjálf. Og mér finnst líka kirkjan, auðvitað veit ég það að hún mun aldrei vísa nokkur manni frá. Hér erum við að tala hópa sem eru að koma með ekki bara ólíkan litarhátt eða kynþátt eða hvað, heldur líka allt annar menningarlegu bakgrunnur og allt önnur trúarbrögð. Og við hljótum að taka öllu þessu fólki með opnum örmum án tillits til nokkurs. Þannig að ég sé það svona fyrir mér bara nákvæmlega eins og var sagt, presturinn okkar góði í Háteigskirkju sagði, hér er engum vísa frá, allir eru velkomnir. Og mér finnst við þurfum að taka þátt í að vinna gegn fordómum og hatursumræðu, gagnvart fólki af erlendu bergi sem kemur hér til Íslands, það er mikið það, bæði bara svona milli manna en einnig líka á netinu eins og þið vitið.
og kirkjan þarf að berjast harkalega gegn öllu slíku og það mun vonandi þessi hópur líka skoða með hvað hætti það er hægt. Nú það er svo margt annað, ég sé fyrir mér til dæmis þeir sem sinna barnastarfinu að þeir komi inn í svona vinnu og fá ég fræðslu og fjölskylduþjónusta kirkjunar meðtaki fjölskyldur sem eru annars vegar þá hælisleitendur eða innflytjendur og það er hugsanlega fræðsla þar og síðan er það auðvitað túlkunin og það gæti komið til fljótlega myndi ég halda að kirkjan fái sér túlkasíma, það er það sem núna við erum að nota, mikið túlkasíma, gerum samning við erlend túlkafyrirtæki, þannig að túlkurinn er mjög oft í London sem dæmi og þetta er auðvitað bara spurning líka peningamál, að túlkaþjónustu gríðarlega dýr, svo kemur fyrir að viðkomandi mætir kannski ekki í tíman túlkurinn býður og svona getur það gengið, en túlkasíminn er alveg frábært tæki og bara þegar maður er svona komin upp á lag með að hafa síman á milli og þá gengur þetta mjög vel og þetta er eitthvað, þetta er svo margir hlutir sem hægt er að skoða í sambandi við þessa tillögu og það mun auðvitað þá hópurinn væntanlega kíkja á. En mér langar bara að segja að ef einhver vill tala við mig, ég er semst búin að vera í 5 ár að sinna þessum hópi, þá er ég til taks og hérna ég get komið með einhverja punta. Þetta er eitt af því starfi sem ég gat bara ekki látið frá mér þó ég færi nú í harkið í borginni, þó ég þurfti að láta flest allt fara, en maður yfirgefur ekki þennan hóp svo glatt því að þetta er dásamlegt að vinna með hælisleitendum og innflytjendum. Bara þakklætið og ef maður getur, þá mér finnst ég oft ekki vera að gera neitt að þá finnst heim að við séum að sinna þeim vel og Reykjavíkborg er að standa sig vel og ég held að önnur sveitarfélög líka en það er alltaf spurning fjármagn og þar kemur það að löggjafanum að sinna því en ég fagna þessu og bara vonast til að sjá þetta þróast og vaxa og dafna innan kirkjunar. Takk. Til máls tekur séra Guðrún Karls Helgudóttir og eftir henni er séra Gísli Jónasson. Forseti, mér langar að þakka biskup Íslands og vígslubiskupum fyrir þetta mál og ég held að þetta sé eitt af mikilvægastu málunum á þessu kirkjuþingi, eitt af þeim og styðja heilsugar og fagna því og ég er svo ánægð með að biskup Íslands, já og vígslubiskuparna, það hefur verið áberandi að biskup Íslands hefur alltaf staðið með hælisleitendum undanfarin ár og jafnvel þó hún hafi fengið gagnrýni fyrir að þá hefur hún aldrei kvikað frá því og þetta er gríðarlega mikilvægt af svo mörgum ástæðum sem við þekkjum öll og síðasta ræðmannskja kom svo vel inn á ástæðurnar fyrir því hvers vegna þetta er mikilvægt. Og ég held að væri einmitt mjög gott að hluti af því sem síðan verður gert er að fræða söfnuði, veita söfnuðum ráðgjöf hvernig best er að hjálpa, koma fólki til hjálpar og hérna hvort sem það eru kristin eða ekki vegna þess að til dæmis þegar fólk er komið með kennitölu og við fengið hæli á Íslandi eða fengið að vera hér og vinna og starfa að þá flytur það út í hverfin og fer jafnvel að birtast í kirkjunum og það þekkjum við í Grafarvogi og sjálfsagt mjög margir söfnuðir. Þess vegna væri mitt gott að veita fræðslu og ráðgjöf og komast í gott samstarf með þetta. Takk fyrir enn og aftur. Til máls tekur séra Gísli Jónasson og eftir honum með Stefán Magnússon. Forseti, ég er nú að vera eins og jójó hérna í ræðustólinu en ég get ekki setið undir þessu máli því að ég fagnaði svo mjög að það skuli koma hér fram.
Ég hef notið þeirra ánægju að fylgjast með störfum séra Tósiki, sérstaklega núna auðvitað eftir að skrifstofan hans flutti nú í sama húsnæði og ég starfa í. Og við höfum rætt oft saman og þarna hefur myndast svona ákveðin samstæða sem að kannski fer svolítið hljótt. Þetta nú þannig hópur og viðkvæmur, það má ekki einu sinni taka myndir og birta af þessu fólki vegna þess að margir þessir aðilar eru þá bara í hættu og fjölskyldur þeirra ef að myndir eru byggðar og þeir takir kannski eftir því að þegar Tósiki birtir myndir þá eru andlitin oft skyggð og það er ekki bara út af einhverjum reglum frá Evrópusambandinu. En það er kannski fleira, bara mér datt nú í hug bara þegar loka orðin hérna áðan, sko, menn átta sig ekki alltaf á stöðu þessa hóps, það því að hér var nefnt kennitala. Svona eitt lítið atriði eins og hælisleitandi hér sem ekki er með kennitölu, þið getur lent á svo mörgum skerum, það er bara ekkert langt síðan kom kona til mín frá Afríku og leitaði ásjár, að því að vinkonunnar í Hollandi var að senda henni pakka og hún gæti ekki skráð sig inn sko til þess að fá afgreiddan pakkan í póstunum að því hún var ekki með kennitölu. Og kerfið okkar er svo ferkanta að ég varð að skrá mig inn til þess, eins og ég var að fá pakkan til þess að hún geti leyst hann út. Það er svo margt svona í kerfin okkar sem að menn hugsa ekki út í. En þetta var nú ekki það sem ég ætlaði að segja, ég ætlaði nú bara að fagna þessari tillögu og það hefur verið svo yndislegt að fylgjast með hvernig þessi hópur er að vaksa, þessi sem hér er nú nefndur í greinargerðinni og þessi vísir að alþjóðlegum söfnuði sem er að myndast og það var eiginlega nýr áfangi núna í haust og bara síðustu vikurnar sem að opnaði sem kannski svolítið þegar það var vígður djákni í Breiðholtskirkju sem að kemur þarna að starfinu líka að nú er komið barnastarf og það bara eykst frá viku til viku fjöldi barnana og þá allt í einu er að opnast ný hlið, svona hliðaverkun að því að þetta er nú í Breiðholtinu og í Breiðholtinu er nú staðan þannig að sennilega hvergi hærra hlutfall innflytjenda. Ég veit ekki hvort þið vitið það en í Fellaskóla byrjuðu 3 íslensk börn í 6 ára bekk í haust. Öll hinn er á Erlendubergi brotinu. Og þessi, auðvitað í litlum vísi ennþá, en þessi börn að einhverju leyti eru farin að sækja barnastarfið í alþjóðlega söfnun og þá koma foreldrarnir með. Þannig að ég sé ekki annað en að þarna verði bara vöxtur og þetta er eitt af því sem að menn hafa verið að tala í svo víkinu á málunum sem var hér á undan, að verði eitt af aðal samstarfsverkefnunum sem að þessar 2 sóknir í nýju prestakalli komið til að vinna saman með, að það er svo mikill vilji að vinna með Tósiki einmitt að því að reyna að ná til þessa útlendingahóps sem er svo fjölmennur í þessu hverfi. Og í Breiðholtskirkju er það þannig í dag að það er straumur af útlendingum að koma inn í kirkjuna hverjum einasta degi í alls konar erindagjörðum. Og sumt þetta fólk virðist upplifa þetta svona svolítið sem sitt heimili og söfnuðin hefur jafnvel fengið gjafir frá þakklátu fólki. Þannig að þarna ég held að þetta sé bara einn af mestu vaxtabrotum kirkjunar og eitt af þeim tækifærum sem við höfum til þess að efla okkar þjónustu og starf og vil hvetja til þess að þessi tillaga verði samþykkt og þetta þessi þarna hópur verði settur á stað og vona að komi mikið út úr honum og að við fylgjum því svo líka eftir. Við erum að reyna að gera það í smáum mæli í fjárhagsáætluninni að leggja til að það verði lagði peningar svona til þess að styðja þetta starf en við þurfum kannski að gera það bara miklu myndarlegar því að þessi söfnuður hefur ju engin sóknargjöld. Takk.
Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan séra Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég styð efnislega þetta mál algjörlega og ég efast ekki að hann fái fullan stuðning. En svona aðeins með praktískar vangaveltur skulum við kalla það. Þarna eru biskupar að leggja til að skipa hafa verið starfshópur. 5 manna starfshópur og það sé biskup sem skipa starfshópinn. Og þá velti maður fyrir sér, hefði ekki mátt vera búið að skipa hann starfshópur löngu síðan. Þurfti þetta mál sjálfur sér að fara fyrir kirkjuþing. Það er aðeins verið að fara að skipa starfshóp til þess að móta stefnu. Hefði ekki mátt koma bara með tillögu að stefnu fyrir þingið og spara þennan legg, skulum við kalla það. Auðvitað málið komið fram og við breytum því ekki, afgröðum það, en svona, þetta er samt svona vangavelta minni hálfu að því biskup og biskupar eru fullburðugir til þess að hóa saman mannskap til að vinna þetta mál. Ég hef engar efasemdir um það. Annað sem ég get þá velt fyrir mér líka í þessu máli sem kannski reyndar fleirum er það að þarna á að skipa 5 manna hóp og það eru örugglega einhverjar ástæða fyrir því að þetta sé 5 manna hópur en ekki 3 manna. Og ég ætla ekki að blanda mér í það í sjálfu sér en annað en þó það að ég geri líka ráð fyrir, nú erum við fara að spá í eyðunar að nefndin verði skipuð starfsfólki kirkjunnar, prestum og eða starfsfólki á biskupsstofu. Þá er hinpunturinn sá þarf að borga nefndarvinnu fólki sem er í fullu starfi innan kirkjunnar til að vinna tiltekið viðvik. Kannski þarf það, en ég er bara hreint ekkert viss við það. Þeim peningum, litlu, skulum við segja, þetta er ekki nema örfá 100.000 eða svo, hefðu hugsanlega mátt þá nota það eða eitthvað annað. Þarna er ég að tala um þá í þeim tilfellum þegar nefndin er skipuð starfsfólki kirkjunnar. En þið með ekki miskilið þetta, ég er algjörlega sammála efnislega tillögunum en það hefði mátt fara aðra leiðir að því. Til máls tekur séra Arna Gretarsdóttir og eftir henni Steindór Haraldsson. Forseti, ég er hérna einn af, held ég öllum bara, sem ætla að koma hér upp og fagna þessu máli og ég fagnaði að við séum að tala um þetta hér á kirkjuþingi. Þetta er vettvangurinn þar sem við erum að tala um mikilvæga málun okkar og þetta er eitt af því. Þetta er kærleiksþjónustan algjörlega í hnotskurn, algjörlega. Og mér þætti voðalega gaman að sjá, það væri bara ráðin djákna, það væri bara ráðið fólk í þetta. Því að þetta er líklega sá erfiðasti hópur að þjóna sem að til er. Og ég ætla að segja ykkur hvers vegna. Ég á tengdason sem er flóttamannabarn og hefur fengið dágóða innsýn og djúpa innsýn í það hvað það er að vera flótta manneskja og lifa þannig. Þú ert bara stöðugt á flótta. Þú ert líka undan flótta, þú ert líka á flótta undan góðu fólki sem vill þér vel. Að þú heldur að allir vilji þér illt. Þú vantreystir öllum og þess vegna er erfitt að koma þjónustu til þessara fólks. Og þetta er það sem að Tósiki hefur verið í stafni fyrir og einn
og ég kalla eftir því að verði bara manneskja ráðum við hliðina á honum í fullt starf. Við sjáum Mjóddina fyrir okkur, það sem strætó, miðstöðin. Það fullt hjá hjálpræðishernum í Mjóddinni og hjálpræðishernum að flytja það í mat í hádeginu. Sjáu þið tækifærin. Það á eftir að koma, sko, þetta eru svona 50-60 manns af innflytjendum og flóttamönnum sem komið mat hjá hjálpræðishernum í Mjóddinni, kirkjan við hliðina. Og það dásalegt að koma þar inn í hádeginu í heimsókn og sjá bara, það líf þarna og gleði en fólk kemur samt með sitt. Og það treystir, alveg sama hverra trúar, þetta eru flesti múslimar, það treystir trúarbrögðum. Og það kannski eitthvað nýtt fyrir okkur í íslensku samfélagi. Það treystir kannski ekkit endilega freka kristinni trú heldur en múslimum. Líklega myndi margt þetta fólk frekar vilja vera í sínum trúarbrögðum, en það kemur úr heimi þar sem þú samþykir það sem þar sem að þú býrð. Og það ætlar að samþykja þá kristnu trú sem í þessu landi. Það afstaðan. Og þannig að við eigum óbúslega fallega möguleika á að yfirfæra þetta traust sem þó þetta fólk hefur á trúarbröð eða á trúna á Guð, Allah, yfir á kirkjuna. Og ég vara við allt og sterkri boðun þarna öðruvísin í gegnum verk og kærleiksþjónustuna að mæta fólki með mat og opinn faðminn. Ég hreinlega vara við því að það sé allt of mikið af skýrnum þarna. Og það sem prestur á ég náttúrulega ekki að segja það, ég á bara að skýra alla hérna eins og ég get bara. En það vegna þessa viðkvæmu stöðu sem hluti af þessu fólki í. Þetta nú svona, brennur svolítið á mér og eins og ég er búin að segja ykkur bæði já, það sem að ég ætla að bæta við það að það var bæði að setja fram stefnu og verklagsreglur og þetta ofboðslega stór pakki og það bara gert ráð fyrir 4 fundum þannig að ég ætla að fara aðra leið og segja að það búið að setja ykkur að tæpa 250.000 í þetta, það allt og lítill peningur fyrir svona stóran pakka, nema ef þetta hugsað þannig að einhver vinni þetta í sinni vinnu. Þannig að, og það má svo sem segja með mörg mál hér, að auðvitað væru margir sem gæti henst að stað og unnið þetta í ákveðni sjálfbólusvinnu, því að ég held að málin sem við erum með hérna fyrir kirkjuþingi, við getum ekki gert ráð fyrir að allt í einu sé hægt að henda því inn á starfslýsingu einhverja starfsmanna. Það virkar bara ekki þannig. Nema fólk sé bara með velvild og góðvild og tilbúið að hlaupa fullt að skrefum og brenna út. Það nú líka þannig. En mér langar til þess að svo nefnd sem færi þetta til skoðunar, skoði hvað litlir peningasettir í þetta. Auðvitað eru biskuparnir að passa það að eða ekki á miklu og svona, en 4 fundir leyfi ég mér að efast að dugi til þess að bæði móta stefnu og verklagsreglur. Þannig að við þyrftum þá að skoða allavega að þessi hópur, þessi vinnuhópur eða starfshópur, hann hafi þá allavega eitthvað úr að móða til þess að kaupa vinnu ef hann gerir hann ekki sjálfur. Ef vinnur ekki vinna sjálf. Ég ætla að láta þessu loki en bara fagna þessum máli og ég ætla að ítreka það, ég ætla bara rétt að vona að þetta sé fyrsta skrefið í þessi ráðið fleira fólk inn innan málaflokk sem hefur komið hérna fram vaxandi málaflokkur innan kærleiksþjónustu kirkjunnar. Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan vígslubiskupinn Hólum Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti. Kirkjan á að vera talsmaður þeirra sem minna megast. Hún á að vera miskunnsami samveri. Þetta rétt stefna. Ég tek undir samt orð Stefáns áðan að mörgu leyti. Gæti trúa því að 3 kæmust yfir meir en 5, en það annað mál. Það segir ykkur það að ég þekki þetta svolítið vel, eins og Arna var að segja. Ég að vinna, ég bjó til hóp
fólks frá Afríku fyrir 2 árum. Í honum eru cirka bát helmingurinn, rúmlega það þó, sem ekki flóttafólk en býr hérna. Hitt eru hælisleitendur. Þetta fólk sem að hjálpa mér og kenna mér svo kallar venjur inn í miðri Afríku að því ég að þróa sem kallaði neyðarfæði fyrir mið-Afríku, Nígeríu og þar. Og ég með þetta fólk til að kenna mér þeirra bakland svo ég geti haft ráðgjöf. Ég er búin að vinna með þessu í nokkur ár, þessu fólki. Og það hefur orðið svolítið breyting og það er alltaf óbáslega sárt þegar maður eignast vini af þessu fólki sem að koma hingað sem að ber með sér gríðarlega mikla þekkingu og nýja sýn inn í landið. Þetta er dýrmætt fólk. Við hugsum alltaf það á hinn kantinn. Þetta er dýrmætt fólk fyrir okkur. Og það er skelfilega erfitt að sjá á eftir því þegar það er ekki úr landi. Ég er búin að horfa á fólk tekið með valdi og flutt í burtu og það er þyngri en tárum taki. Og ég fagna þessu innilega og ég óska kirkjunni til hamingju með að taka þetta mál upp. Til máls tekur vígslubiskup Sólveig Lára Guðmundsdóttir Gjörsvel. Forseti, takk fyrir dásamlegar umræður. Mér finnst ég fara mjög ríkari af ykkar fundi og sérstaklega nota þetta tækifæri. Ég vona Kolbrún sé ekki farin. Hún labbaði hérna fram á ganginn, hún er hérna. Þakka henni sérstaklega fyrir alla þessa innihaldsríku punta. Heyrðu hún í mér? Nei. Já, sem að hún kom með hérna, þar að segja samstarfi Rauða krossinu, hagsmunasamtök, huga alþjóðlegri samvinnu og svo framvegis, skoða rannsóknir og hérna hugsa fræðslu í barnastarfi og fjölskylduþjónustu og svo framvegis. Sko, mér finnst að við þurfum að eiga hana að og hún býður fram þjónustu sína þannig að það er mjög gott að vita af henni sem ráðgjafa í þessu máli. En mér langar samt til að ítreka að know-howið, svo ég noti nú góða íslensku, hjá okkur sjálfum og reynslan hjá okkur sjálfum er einmitt mjög sterk akkurat á þessu sviði. Teymið sem hefur verið að vinna þessu málum með honum Tossiki er einmitt í þessu samstarfi. Mjög miklu samstarfi við Kolbrún mín. Heyrðurðu það sem ég sagði? Heyrðurðu það sem ég sagði? Nei, fyrirgefðu. Ég var að þakka þig fyrir þína punta sem þú komst með inn í þetta mál og það er mjög gott að eiga þig að og þína reynslu. Og ég er alveg sannfærð það starfshópurinn sem að skipaðu verði muni leita til þína einhverju leiti. Nú, sko, eins og ég gat í greinagerðinni að þá fór nýlega út til Genfar sá hópur sem hefur verið að vinna með hælisleitendur hér á Íslandi til þess að kynna sér verklagsreglur einmitt hjá Lúterska heimssambandinu, Alkirkjuráðinu og Acta Alliance og það, sko, ég fór út með þessum hópi og bara ég ætla að segja ykkur það við vorum á 17 fundum á 2 dögum. Og það var bara endalaust sko, punktar og fróðleikur sem við fengum í því hvernig er þetta byggja upp einmitt, eins og þú segir svo vel hérna, Arna, stefna og verklagsreglur sem að hérna, lítur út kannski á yfirborðinu að sé eitthvað ofsalega mikil vinna, en það er kannski ekki endilega að vera mikil vinna þar sem að búið er að safna svo miklum gögnum. Nú, auðvitað hefði það verið alveg möguleiki að hérna, stofna þennan starfshóp án þess að þetta væri lagt fyrir kirkjuþing að sjálfsögðu. En þá hefðu við ekki átt þessar umræði sem við erum búin að eiga hér í dag í æðstu valda stofnun kirkjuna sem er kirkjuþing. Og þess vegna kom þessi hugmynd fram að eftir að þessa ferð, það sem var mjög mikil vítamínsbrauta inn í þetta starf og mér langar til að segja í sambandi við það, þeir sem hafa stungið upp á því að það þurfa að ráða djákna inn í þetta starf og auðvitað styðja það að heils hugar,
En það var algjör bylting í starfi hjá hann að séra Tossiki þegar hann fekk teymi með sér sem að vinna með honum. Séra Eva Björk Valdimarsdóttir, séra Ása Laufi Valdimarsdóttir, séra Hjalti Jón Sverrisson og séra Magnús Björnsson. Þau eru öll að vinna með séra Tossiki að þessum málefnum og það bara breyttist algjörlega allt í hans starfi. Og við vígslubiskuparnir og biskup Íslands höfum verið bakhjarlar í því að vinna þegar að þau hafa verið komin og endahnút með það að berjast fyrir hæli, að þá höfum við komið inn í mál, mjög mörg mál, stundum hafa þau borið árangur en stundum ekki því miður. Þannig að við fengum mjög góða punkta þannig út í Genf hvernig einmitt advokasíð þarf að vera í vestrænu löndum til þess að það beri árangur. Þannig að ég hef mjög mikla trú að því að starfshópurinn, hann þarf að vera 5 manna vegna þess að við þurfum að hafa á starfskröftun þeirri halda, hvort sem að verður launaður eða ekki, það verður bara komið ljós, en allavega að þá treysti ég því að því að við megum ekkert verið í heilt ár, þið vitið, að fara að bíða eftir þessari stefnu og þessum verklagsreglum. Og við getum í raun og vera alveg sest niður á morgun og fara að skrifa þetta niður eftir öllum þeim gögnum sem til eru. Ég bara þakka fyrir, við komum fram með klukkan 6, forseti lofa okkur að hætta klukkan 6, en við þakka kærlega fyrir þessa ofsalega góðu umræðu. Takk. Þá fyrri umræðu 15. mál lokið og lagt til að málið fari í aðra umræðu. Þeir sem getur samþykkt það gjöru svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Og lagt til að máli farið í allsherjarnefnd, þessi geta samþykkt það. Takk fyrir, einhverja móti, það ekki, svo það samþykkt. Ég ætla bara að segja ykkur frá því að á morgun okkur boðið í kirkju, í Háteigskirkju. Það okkar sóknarkirkja hérna þegar við erum hér. Og það messa klukkan 11 og það sér að Eiríkur Jóhannsson sem prestur og kór Hamrahlíðarskóla mun vera með tónlistina. En þá komið að lokum þessa fundar. Ég vil bara þakka ykkur fyrir þennan góða dag og þessar frábæru umræður sem hafa verið. Ég að koma að því. Fundur boðaður klukkan 9 í fyrramálið og við munum gera hlé klukkan 10:30. Síðan hádegismatur bara upp úr 12 og hann í Happ, hérna niðri og í Happ, það heitir Happ, já, veitingastað, eða það mötuneyti hér sem heitir Happ og förum þangað í hádegismat, en fundur verður boðaður með dagskrá klukkan 9 fyrramálið, þessum fundi slitið.